about how they view themselves. I think this first matchup is already going to be a banger. You had the Teo pick with the Neon over on the side, or was it the Raze that they played on Danby on Fracture last time? No, it was the Neon. I think it was the Neon, yeah, and we're playing a mirror up against the side of DRX last time. This time they're playing a different style. It's going to be the Sova pick from RRQ, so let's see if they both stuck to what worked for them over on the side of RRQ. The Raze is back. They are sticking it, and then, yeah, you're getting the Raze on Danby instead of the Neon on Monyet. So a change-up of that duelist. It was a agent that Danby did underwhelm on Bind, but let's see if we can pick it up here on Fracture. Yeah, RRQ sticking with the tried and trusted that they've been running with. We have Cushy staying on that Sova and Xfero and the Killjoy, which might be tough against this Teo. Well, it's looking like both of these teams have something or have rather polished these compositions up for this very match. We are about to step into Fracture, and it looks as though, you know, a lot of people favoring always surprises so far. I'm prepared to be surprised once again because I want that three-mapper coming in actually for this series. So we're going to toss it over to your casters, Paperthin and Achilles, to take us to Fracture. มาแล้วครับคู่แรก Thank you very much. Yes, surprise. Thank you, abound. We get Jemkin coming out on Brim. Monyet back over onto that Neon. Some changes here and there, but I think at the end of the day, we're just going to get round after round of average APAC play. It is going to be crazy. I'm also hoping for 3-map sets, not just in this series, but in both, because we have elimination on the line. So we want to maximize the exposure and screen time for all 4 of the teams here today. Yeah, no, สวัสดีครับ definitely. พี่ชายใหญ่สวัสดีครับผมสวัส Absolutely, ดีครับ the 3-mapper สวัสดีทุกคน is the most likely สวัสดีทุกคน outcome นะ based ครับผม on สวัสดีครับ the สวัสดีครับ maps that we're seeing being predicted. Like, this is a great map for RRQ in Fracture, not so good for the side of Nongshim. And then we go to our second map where it's been Lotus. ไม่ไหวกับหนองชิมแน่นอนคอนเฟิร์ม RQ ไม่ไหวแน่น Then อน we go to ครับ Pearl where they have both 2-0 been ครับวัน absolute นี้ world beaters on that map. So this is going to be a really awesome battle. But a big change up for Nongshim here. We do have Dambi on that race, and the desk was talking about it. You know, on Bind, we saw it didn't look so impactful compared to his Neon. So now we got to see, all right, what have they dialed up? What do they think they can do against this RRQ sort of high-tempo play based off of like Monyet's Neon, the ability to gather information with that Sova, use a lot of that against you, stall a lot with the Killjoy. They're going to have to find ways to break through. And they're already setting up for this 4-man push towards B. Jemkin, throw down the smoke and get backed off by the util. เราใช้เนตทำไมอ่ะ Little shots getting เฮ้ยมันมีไอ้นั่นไล่ใช้เนตทำไม but plenty of damage. ชิบหายและเกาหลีไม่คุยกันแล้ว Jemkin worked down to 45 health. ไอ้บอยมึงเป็นดาบแล้วมึงจะเอาแต้มไปทำเหี้ยอะไรวะ ฮะ Something that we typically see him on whatsoever. Pretty much on this map. And ไอ้ตาลไปเล่นยึดจุดอยู่เดี๋ยวมันเข้ามา for sure. Seems pretty ไอ้คุ calm ย and confident, waiting again for some of that contact. Xfero's going to find it. Smoke should come down. กิดจังกิดขอบคุณเรา14 เดือนเพื่อนไอ้กิดหลีแต้มให้บอยเลย Setting into the corner of the cage to try to go ahead and obfuscate a little bit more. Dambi moves back in, recovering fire. He's able to find one. Monyet going to be taken down. Cushy here. The box is going to be good for one. The lineup coming through is straight. Not quite able to confirm more than just the 1 kill. Xfero though fast on the pivot, but it's Dambi repositioned down by the rope. เรียบร้อยครับคอนเฟิร์มครับว่ามาหลังแล้ว An opportunity here in the round. 2 วาง goes เปิด to the แน่นอน opposite ครับ side. Low HP เขาวางเปิดแน่นอน maybe reading that they were going to double back across, or at least wants to wrap through the spawn. Either way, Spike gets planted on the A site. Nongshim in control. And no util to speak of here for Jemkin. So it's just going to come down to this ก็คือ ghost. มาการเล็ตตายฟรี Everybody's ปะ feet เนี่ย up. So Jemkin can isolate a fight to เฮ้ย get the Finds the first ดูยี่ one. มาการเล็ตดิเฮ้ยเกาหลีแม่งลวนเว้ย Separating the two. Smoke coming down. Persia. นี่พี่เพิ่งตื่นหรือเปล่าพี่โอ้ยพี่ตื่นตั้งแต่ Drop. 8 โมงครึ่งอ่ะพี่ไปฟิตเนสตั้งแต่ 9 โมงอ่ะ Jemkin not looking to make any noise. พี่ฟิตปะ No mollies available, but now footsteps going to be heard, going to be made. Tap of the spike coming through. Jemkin's sights turned over towards main. Persia with a peek, knows that he's not on it, knows that he hasn't held at the half, and he knows that time is working against him. Jemkin will be able to get the shot, going for the defuse, but as you can see here, it's not quite going to have it. A knowing little sigh at the end of that round. Pistol goes the way of Nongshim, but already a very bloody brawl on that south side of the map. This is just really good anticipation from Nongshim. They're seeing that, you know, there's kind of an antsiness behind RRQ, and this is really good stuff from Margaret. The way that he's able to use that smoke to cover himself while RRQ is pushing out of A main and set up his teammates while they're wrapping back through after
two Fit setจัด of contact นี่เดี๋ยวดูแข่ง over towards จบ B. 2 คู่ก็ว่าจะไป It's คา a ร์ดิ really โอ good ต่อ kind of สัก patience 40 นาที play from Nongshim to start here. Really utilizing some of that aggressiveness that RRQ wants to set that ดีครับสวัสดีครับสวัสดี neon ทุกคนครับ play, ผมสวัสดีครับ behind that A main control that you can establish. Bro. Oh no, I don't believe it. I don't believe it bro If it's a It's timeout. ticking. Haha. Okay. All right. Good. เฮ้ยขอบคุณ Quick little, บูมเมอร์น้อง you know, make ขอบคุณ sure- มาก pay ไอ้บูม attention, make sure we're all still awake here. จะผอมหุ่นดีแล้วดิ Pause, it would seem. ต้องเอากล้ามเลยว่ะเอาไปล่อสาว Checking my pulse. Yep, we're good. For the age. Yeah. ขอบคุณสิทธิชัยควย48ด้วยน้อง That's all that matters. ดูชื่อแม่งเลย Jemkin อย่าหักผมเด้อครับ 3 charges in the last round to try to get towards that orbital. Dambi, however, over halfway towards the showstopper. Buy up Thank- all to speak of. แตงยูคูครับ On to Cushy. ไอ้บัสกูซับมึงมา20 เดือนละยังไม่รู้จักชื่อมึงเลยว่ะปัญญาอ่อน A little exploring. Should have a free kill and a headshot on X Sparrow. Just twisted back and forth every which way, but as he pivots around, catches a glimpse of that scope before the bullet connects across. Why? No, swooping down in towards Dish. It looks like Francis. Man, he's good. ไอ้บัสซับกูหมดซับเพิ่มสิครับน้องชายพี่ As Estrella, I think a lot of eyes on แล้ว this สาว player ส right ถา here. ปัตย์คนนั้นล่ะ IGL นั่นแหละเอาไป RRQ ล่อสาวสถาปัตย์ had a hell ค of น a เดิมครับไม่มี performance คนอื่น in ครับ their ผม last series. สวัสดีเตชาครับผมดีครับพี่บัสสวัสดี More that MKV firepower can be delivered. XMTII จากน้ำแดงนั่นนะครับผม They're not clearing out tower at all. เจนกับ DIX This is a little bit of confidence DIX from ชนะ Nongshim. They 2-0 can ครับ get น้องดิม through and just deal with it on the other side. Quick bounces forward, swing out. Estrella will get cut down. Dambi able to find one. Jimkin looking for the trade out, but Dambi quick on the pivot. Persia ready for the lurk. Cleans up the other two. Fairly clean Yup. here. Just Francis taken down. ผมชื่อ Nongshim ตา moving 2-0. ไม่ใช่เต Yeah, ชา that's- โอเค that's ตา really น้อง nice ชาย stuff พี่ from Nongshim. Doing a great job of cutting their sound, getting underneath the noses of RRQ, not really giving them much in the way of opportunity to do any more damage outside of Cushy's solo kill. So now let's see what RRQ ให้เวิร์มกัน can dial up. Some rifles in hand, keeping 4 guns over as well for Nongshim. That's a really nice setup for them. So far, so good. A map that's given them some grief. They have a showstopper already too. And having that going into the bonus to try to get a conversion. อยู่ใน Something that RQ are อ going ยู่ to be ใน very cognizant ความ of. สัมพันธ์ที่อธิบายยากตอนนี้ Playing against it. Can prove to มัน be มี very ขึ้นอยู่ใน difficult. Looks like Nongshim though for the most part, death balling up over through Dish towards drop. 2 players from RQ over on this side of the map. Very much disconnected forward in towards A main. Margaret trying to hold the line. And with that Guardian in hand, just managed to find one. Gets a shot across onto Cushy. Just trying to soften up the health pit. Oh boy, health bars, what I was going to say, but now it doesn't exist anymore. Dambi with a showstopper will find it. And RQ, they just have to make a very difficult decision here. พี่เชียร์ทีมอะไร Kind of opening pick in the next few seconds. พี่เชียร์ทีมที่มัน All the safety ชนะ might just have 2-0 to นะ be made. ก็คือหนองชิมอ่ะ I แค่ think นั้นเอง that's เพราะว่าพี่จะรีบไป wiser ฟิตเนส decision here for RRQ at พี่จะไป this ทำ point. กล้ามต่อ Try to regroup and figure out. พี่บัสดูช่องไทยไม่ได้หรอครับ หรือต้องดูช่องต่างชาติอย่างเดียว Get a ช่อง little ไท more ยมัน pressure, ช้า get a ครับผ little ม bit more information. You have the Sova. Shots are going to ring out from Donby. And RRQ trying to punish. They are going to get that kill. Able to find a Jimkin taking a minor amount of damage. Aftershock now, as well as the Molly. Coming through, yep, makes it completely unassailable. So, โคตรแพ้รั Rest team ว will rotate out. ๆยาก Yeah, ตรงไหน Persia ก็ taking เขาไม่ the เอา ropes ครั as บ well. ผม I've just got a Bulldog. I'm going to look for a little bit more ไม่เป็นไรครับ value เอา here. And he's managing to find one. Xparrow getting taken down is catastrophic. พี่ไม่กดแรงเหรอวันนี้ And Estrella carrying เออ forward พี่อยาก the กดแรงเหมื rifles อนกัน as นะแต่ Nongshim แข่งมัน get มา the เยอะเลย bonus เดี๋ยวรอ conversion. วันที่ไม่มีแข่งก่อนจะกดแรง I mean, Nongshim is... It's a lot of different looks you're ใช่ seeing ช่อง every ฝรั่ง single เสียง round. ภาพ The ดี first กว่าครับผ round, ม it's a lot of push and pull on the pistol. Kind of just working from their default side, from the attack side. And then the next round, they slow it up. They go to the other side of the map. They go over to the bridge side, and they kind of they work that side a little bit. This time, it's a quick hit through Ditch. They receive 0 resistance. There was nobody from RRQ there, so they just keep pushing forward, make their execute, get that showstopper in a position where it can find value because of that space that was given up by RRQ. They're allowed to get deep enough that they can force the issue with Margaret still holding มา outside แล้ว of นะ A หา main. ดันอีกแล้ว RQ Really nice stuff from Nongshim so far. RQ โดนนำปุ๊บคือหาดันเลยเนี่ยแล้วเขาโฮ This looks รอ like เลย Maybe, well... Starting to drift back away from this position. Nongshim not liking the silence ของ on the ญี่ปุ่น opposite เสีย side ง of ดี the นะ dish. สู้ฝรั่งได้ไอ้เหี้ยกิจปัญญาอ่อน Lingering here in บัต heaven. รีบง้อเดี๋ยวไม่ทันวาเลนไทน์ครับผม Shots ringing out though. Jemkin going to be taken down on the corner. Now be able to find one. Swing out. โอ้เรียบร้อยครับขาดครับแบบนี้ขาดแน่นอน
แล้ว RRQ เลือกมาด้วยแฟกเจอร์ไอ้เหี้ย Wire set up ยับ here หมาหนอน from Yet. Jump over it. Well, either way has been spotted. So yeah, can hop the rope, but either way has been noted. On Yet. Tough. Work cut out for him, and just the stinger in hand here at the range. But Demby on the jig hasn't actually spotted him out. We'll hear that he's coming his way now. Forced back by the relay bolt, and Ivy's unscouted. Well, shots to the rear. Monyet taken down. In this site, absolutely choked out here from Nongshim RQ. No real access points whatsoever. Estrella trying to take the duel here at range. Cushy going to be flushed out of Canteen. Flash will connect, but Estrella only able to find one target as Dambi will get yet another multi-frag round. Already halfway to that next showstopper. As Nongshim start things off. คิดเซอร์ไพรส์ยังวันท้ายคิด So ไว้แล้ว far for me for Nongshim, I know Dambi's ผม having คิดไว้แล้วครับผม a hot start on น้อง this บี race, ม but เย้ really, I น้อง am บีมสุ super ดๆของพี่ impressed ขอบคุณ with สำหรับ play 16 calling เดือน right ครับ now. น้อง So สาว has to be given a lot น่า of รั credit ก because he is keeping RRQ completely off balance, and he is pushing and pulling them in ไอ้ตาลไปไหน very ไอ้ตาลไป different เข้าร่วม ways. กิจ Like กรรม last ใน time, ไฟ or เอ็ม 2 อยู่ครับ rounds ago, เดี๋ยว they กลับ go มา through dish, nobody's there, they get the free plant, they get deep where they can get value out of the ultimate. Then this round, they go towards dish, they don't receive any resistance, and he says, I bet they're setting up something here this time because they didn't last time. บัลแล้วถ้าเขาเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์คือเราเซอร์ไพรส์ยังไงอะ So far, Ewok gonna trust that Estrella is gonna be able to find the right read here. And once again, gonna send breaching the neon out. มาสองเลย Francis. เซอร์ไพรส์จ้า It's like slow triple. ไอ้ยูเอาของทุ่มพื้นเลยอะไม่ใช่ของกูนะ ของมันอะ A little bit more on a cushy. He's solo trying to hold down ผม A-main. ซ้ำมา23 เดือนชื่อยังไม่อ่านรักเรามันเก่าแล้วแฮชแท็ก Such a บ้าน good โมง job ไม่มี of ความหมาย dissecting this. I ดู mean, ดิ kind of expecting that it's gonna be the killjoy over towards ZXCVSWF B. ดูชื่อมึงสิสัตว์ Nobody's pushed out yet. It's มัน just แปลว่าอะไรวะบอกกูทีดิ of Nongshim. Send out the stealth drone to clear. It's gonna give a little bit of info there now once it pops. But Not found, no suppression coming through, but given the position here, Hunter's Fury from Cushy, not to be likely in this round. อุ๊ยดูดิดูดิดูดิ Fast lane coming through, Monyet going down off the drop jump, able to find one market. He's Ui. gonna hit the floor. Estrella Ui. able to Ui. find another, but Ivy cleans up two. Swing down around the bottom of the stairs. Cushy the kill now. Fall on Francis as they pressure him มา out. แล้วครับ He will 4-1 ครับ fall. ตีไข่แตกแล้วตอนนี้ On the board, that RQ coach intervention ความมั่นใจเริ่มมาเขาเสียอันติไปด้วยนะ Three players ตอนนี้ survive. They find their first round win. yeah, really like the response here from RRQ. This is really smart stuff where they say, okay, ไอ้ตาล you จิ know, we've been trying to kind of cut GTA them จัด off before they can really even set up their executes. เอาจริง Let's นะ this แค่ time เกม play a ที่มั little น bit สุด further ผม back. ว่า Let's get a little bit more info. Let's make sure we know where they're committing to. เกม and then 5-5 we มัน can ชิบ use หายแล้วจริงๆนะ our util. We can use this neon to kind of dissect their attack. เคาน์เตอร์ก็มัน Let นะเว้ยทำ Monyet ไปเล่นนะ run เคาน์เตอร์ through. กูชอบมาก Jemkin swings in, gets 3 big kills. It's more of a ขอแบบ timing thing this 2-1 time overtime for ทุก RQ. คู่ They นะ do พี่ a เนาะ really nice job of setting that up. And อย่า now, บ้า what Might the have been world? Might have- Okay, off the rip, just sending out ดู the มาเล่น orbital here is ดูมาเล่น Persia just trying to clear out rope. Monyet in the meantime, going Hey! Market just not ดูมาเล่นเล่นดิ get the adjustment. Monyet does well to come away with that kill. Hunter's Fury now going to come to play as a rolling thunder crash cross tag in, looking for the Oh. follow-up, and Persia, yep, slowed up, does get Ui. taken down. RQ now, very much just adding to the chaos of this round. โอ้โห And they are coming out on top in a major way. A flawless, nearly on point for them, but Francis will be able to steal that away. โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะฟันซิส Bullets does manage to get a wallbang shot across onto Xfero. อย่าบอกนะฟันซิสคัดอะ Play it out from here. ไอ้เหี้ยทรงแม่งมาจัดเลยเชฟ Noise here alongside the door. Fault line at the ready from Estrella. Oh, that's so annoying. Yeah. Thing reveal. They know his position. As Salvo, one towards rope, one top sight. Francis looking to try to play here within this angle. A couple shots coming through. Oh. Fault line not connecting. นั่นไงนั่น Finds ไง a headshot ontoนั่น one. ไง If he can get Jemkin. ไอ้เหี้ยจิม And ชิน all เอา of ไว้ a ใจ sudden ได้อ this ยู่ is จิม on. ชิ I น mean, Estrella down to 21 HP. They both มัน stacked รู้ up. มันรู้มันรู้ Risky. Ui! The first. อู้ยแม่เกือบ Quite get that ace clutch. A damn good effort บ้านแดง from ลูก Francis to เมีย get ไหน four, but ไม่รู้ Jemkin รู้แค่บัต will ไม่ be สน able ใจ to keep RQ ขออนุ afloat ญาต in the ถามนะ round. พี่หน้าพี่ลงมา Get เท่า them ไหร่ up แล้ว to ล่ะครับ two. Yeah, this was quite an interesting round from Nongshim. Just it felt like a very ล่าสุดที่พี่ช่าง set มาตอนเอาบอล execute ลู right นอ off อก the rip. Monyet able to find Margaret and take him down on เอ his อ own เดี๋ยว this พี่ time. ไปช่าง But ให้ then it's เดี๋ยวมารายงาน the combination there with แต่ลดลงไปน่าจะแบบ kind of 40 โล RQ แล้ว playing a bit further back than I think Nongshim Di was Bad, di expecting. Bad. They're able to put their ults to great use. Use that rolling thunder
into the Hunter's Fury. I'm pretty sure the Hunter's Fury hit one of the stunned up players as well from the Rolling Thunder. So they're able to combo that really nicely for RRQ. Now they're able to grab an เคเลนซี่ขอบคุณสำหรับ3 เดือนครับผมขอบคุณมากครับ Kind of try to dissuade Nongshim from forward. This is absolutely aggressive. Swing coming through up the back of the flash, and Tommy able to collect. Not sure what the play call was here from the side of RRQ, but either way, Cushy is dead. Sands is wide open. Now there's a neural depth revealing all. Estrella noted here back sight, swings onto the corner, a smattering of damage, gonna be down, snaps onto the headshot, finding Tommy, but Francis and Ivy get one apiece as Jemkin and Estrella get taken out of the equation. Monyet, he's got an op in hand. Taking this site, going to be nigh impossible. เซฟเลยครับจังหวะนี้เซฟเลย5-2คอนเฟิร์มครับเรานี้ This time ไอ้ตันไปไหนเดี๋ยวไอ้ตันมาครับผม a misstep here from RRQ's Cushy, who's generally been very, very good this year at kind of not giving ถ้า up ไม่ his บอล life ลูนจะ easily, ลด but ได้ข this นาด time นี้ไหม around he's just caught in a position where he ล has ดได้ no ขนาดนี้ backup, ดิ an ฟิน easy นงฟิตเนส flash เว้ย from Ivy. เชี่ยตอนนี้กล้ามเกินก็เริ่มมานะรู้ Smothers สึก him ได้ out of the round, and then it's just an acceleration from the side of Nongshim. You know, a nice attempt by Estrella underneath the bridge, but with all that information from the neural theft and เฮ้ย everything, กิดเอาดี just throw bodies at the problem there. โอ้โห Underneath A, กิ take ด him เนี่ย down. ขอบคุณอีก Really 50 good กิฟต์ start ครับ for ผม Nongshim. จาก I mean, I don't คุณ know กิตนะ how much of this is down to เป็น having บุญ Dombi on เป็น the บุญ range. ช่อง He's กูจ been ริง great. ๆนะ He's been เป็นบุญช่องกูจริงๆปกติคือ ผมจะเห็นแบบว่าคุณกิตมาแบบกิฟต์ซับแบบว่าช่องผู้หญิงเนี่ยคือผมน่าจะเป็นผู้ชายคนแรกนะแสดงว่าผมต้องมีอะไรดีใช่ไหม คนที่2ใครคนแรกวะคุณกิ่งใครคนแรกขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากดีครับพี่บัสสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากๆเลย2 วัน150กิฟต์ขอบคุณมากครับดีบัสสวัสดีครับเมอร์ลินพี่บ๊อบแต่เล่น POE 2 POE นี่มันขนาดนั้นเลยเหรอ POE เนี่ยพี่บ๊อบ Wise still carry over that operator. You have that in the hands of Monyet. You have an extra rifle. We'll see what the money looks like when we get back into it. But ดีไอสัตว์เดนรกอ่ะดูยี่ทองแดงเลย decent weaponry here. จินเจอร์แฮร์บ๊อบ I'd like to see more of the kind of delayed defense ไม่เหมาะกับมึงหรอก that we saw in some of the rounds that worked. มึงตัดสินคนอื่นอย่างเงี้ย Kind of get a little bit of contact. มึงตัดสินคนอื่นเว้ย Ball back. You know, maybe setting up a pick for the op would be fine. Well, they're gonna pass it over to Jemkin's hands. ทำงานไปด้วยดูบัตรไปด้วยปวดหัวกว่าเดิมแล้วลุงลงกูยี่คอเข็ดแล้วมั้งไอ้สัตว์อันเนี่ย Based on the south side approach. No, nothing noted. Margaret Persian. กูตั้งการรอแบบท่าแบบลุงลง Back to spawn. Jemkin on a line staring in towards Dish. เฮียเข้าฟิตเนสมันเลยกี่รอบ2 รอบครับผมตอนนี้ By though. คือเช้าจะไปเล่นเวทครับแล้วก็ตอนเย็นจะเป็นคาร์ดิโอ Now it's gonna be Armageddon. Jemkin gets enough of a glimpse. Snapping with a shot. ทำไมไม่ดูฝั่ง EMEA That's great. คือถ้าเกิดดู EU อีกก็คือจะไม่มีเวลาชีวิตเป็นของตัวเองแล้วครับตอนนี้ Set up a pinch or anything. Francis clearing out a little bit more util, trying to get a little bit more information for his team. Doesn't really like what he sees. ไอ้ยังลงสายหน้าไม่หยุดตอนนี้ No, the op and Estrella are over on เมื่อก่อนยังทำได้ J likely on B. the change up. เมื่อก่อนยัง Exactly ทำได้ what อีก Markets have at the ดู door. ดู Shot. ดูบินพูด Oh, เลย the opening. Jemkin. ดูบิน Very ทำเลย much on point at the moment. Another snappy shot. จ้างเทรนเนอร์ด้วยครับผมจ้างเทรนเนอร์ Two big player advantage out here in the เมื่อก่อนดูยันอเมริกาไม่คือผมจะบอกว่าคือเมื่อก่อนผมไม่ได้แบบว่าแบบออกออกกำลังกายไงใช้ชีวิตแบบผู้ชายอ่ะไม่แบบไม่ดูรถแดกแบบไม่ได้ดูแลตัวเองเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะ swings back out, finds the headshot, spike now drop. Persia wanted to try push through, but he is not ready for Cushy. Still lingering here outside of tower. Francis now on his lonesome just doesn't. คือเอาบอลลูนออกไปแล้วครับตอนนี้ผมเอาบอลลูนออกไปแล้ว Just gonna go down to the op. 3 kills in the round for Jemkin with that operator. So a nice change up again out of the timeout for RRQ. ตอนนี้อายุมากแล้วทำไม่ไหวบอลลูนคืออะไรครับพี่บัสไปอยู่ในกระเพาะของเราครับผมทำให้เรากินได้น้อยลง With that operator, he's able to find huge value. You know, like you were saying, they've got the breach there, but you know, a lot of times you'll see teams
stun up in the drop there, right? When they're trying to make that push forward, but usually the combos had been right around the corner, not where Jenkins was all the way up and drop for the side of RRQ. So he's able to take a position that isn't expected by Nongshim. They're able to capitalize on it. ถ้าไฟตรงหำจะพองครับผม on the brim. The battle brim coming in big right now. Do have that rolling thunder again. จะทำให้พุงยวบเหรองั้นเอาใส่ตูดได้ไหมจะได้ตูดเล็ก ไอ้ทองแดง มึงรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมน้องบีมเขากลัวมึงดูความคิดมึงดูความคิดมึงแต่ละอย่าง Showstopper drawn out. Dampy catches a glimpse. Sparrow gets taken down, but he does fall down to 5 HP. Easy cleanup there for a stray up, but the counter swing comes through, and Ivy takes him down as Persia finds Jemkin at the same time. The raid boss effectively dealt with. Mania just now makes his way over, but still only has that op in hand. กูถามตั้งใจจริงนะถามใจจริงๆเลยพี่ใต้ก้นบึ้งหัวใจมึงคือการหลอกง้อหญิงบ้านหรือกลับมารักตัวเองเฉยๆกลับมารักตัวเองครับแค่นั้นเองดูแลสุขภาพ Wanting to have to reinvest for another operator here. As much cash as they can. Margaret's down the Stewart, so a chance of him pushing forward. So 3 players surviving here from Nongshim, just not allowing for RRQ to string together another 2 rounds in a row. ขอบคุณครับผมอเล็กซานเดอร์อาโน This time around, Nongshim's able to find some space by quietly pushing up towards that แล้ว tower. รักคุณนัดกับรักตัวเองเลือกอะไรครับรักนัดครับ Util that Xparrow has down is really set up to give อีก them คู่ an ใครแข่ง early lead. Instead, it's more to just, let them mentally prepare by the time that Nongshim is going to be on site. The issue with that this round was, of course, is that the showstopper is there. Xparrow tried to play up close to it to see if maybe he could at least trade it. Could not do so. That actually is a อี big ก deal คู่ because that means that เปเปอร์เล็ก your เจอ raid DMM ครับผม break out and give you some info of เรา what's รัก going ตัวเอง on ไปพร้อม around กับ those พีนัท smokes. ได้ที่ Great จริงครับผม anticipation of Persia for Jemkin to step out when he did. When the contact was made, he was holding that smoke, holding that angle. So ready. ถ้าบอกว่ารักนัดแปลว่าขนาดตัวเองยังไม่รักเลยจะรักใครได้จริงครับผม And of course, there's a Tejo, so the lockdown is kind of meh. อันนี้ but จริงครับ Sure. แสดงว่าไอ้เหี้ยนี่ไม่เคยมีความรักอ่านคำคมตามIG เอาขนาดตัวเองยังไม่รักเลยจะไปรักใครได้พ่อมึงนั้นไอ้เหี้ย Presence here on the same side of the map from RQ. Francis looks like he wants to call forward. they're trying to play a trap play here with the turret info to use the breach util, set up Xparrow. โดนตันเช็คไหมโอ้โหมาเช็คจะเทรดไปได้โดยเอสเตล่าครับ Anador is able to trade it back. ให้ลุงลองเลยเฮีย Off the rest of the team. ไอ้สัตว์กีตาร์ดีดนิ้วเปื่อยแล้วไอ้ตอนเนี้ย One with the strand trying to hold the corner spotting one. Francis. It's an immense amount of damage now down to 32. Could save the fault line there. ถ้าพี่ไม่ได้คบกับพี่นัทแล้วผมพี่นัทได้ไหม Rolling ครับ thunder. ไม่ได้ครับ Cross, but it's not going to connect on the เพราะว่าพี่คงจะกลับไปคบกันครับน้อง Successfully tucked back as Margaret comes out of drop. Jemkin guns down 2. Now all of a sudden, just Ivy here at main. Spike stranded just in front of the defender side spawn. Ivy เดี๋ยวให้ลุงลงพักก่อน having realistic ใน hope. หินดูแข่งเลยมันก้าวราวเลยเฮียเน่ Gives away the It's that. positioning. She Khó khiến một lắm. quite wide enough there from Cushy. There's just no time. Would have to kill them all. They can scatter the wins. In fact, you see Jemkin already tucking back just in case that push comes through. Pulls off the angle. Up shot not going to come through. Ivy will just go ahead, stay put. Maybe get some plant money here for the squad, but will not be finding another round win. RQ up to 4, a chance at a 6-6 half. It's just so many kind of minor adjustments that both teams are making round to round. รักแกงกะหรี่ได้ไหม Really good, and it's keeping this so close. This time around, it's กินเอา RQ's ดี Estrella with a แกงกะหรี่ great แบบไหน dialogue play call. หมายถึงร้านอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมครับ หรือว่ายังไง Who gets that fault line to land to set up Dambi for the kill, but Estrella's there for the trade, and then he gets all the info. He knows how many players there are at A, and he's able to use that information against them to get his forces แกงบวกกะหรี่ from drop, from link. I was expecting something war. I should have known better. กินข้าวไปเอาไปอย่างนี้เหรอ Just as a quick cough. Jemkin is one of the least flappable human beings I've เมื่อ ever ต seen. อนยุครุ่งเรืองได้มากสุดกี่ซับ Clear นะ my throat. Yeah. Now ตอนนั้น player push up. 8,000 Set on this side here from 8,600 Cushy. Drawn กว่า up ซับ over the มั้ง top ตอนนั้ out น of นะ Sands. Will get the spot onto the entry, but cannot prevent it.
Right now coming through, shock dart up and over the top, looking for some contact, but the bullet is what's going to find him. Wow, right into the side of the skull. Danby going to be taken down. Rolling Thunder now used to try to push them back here from Dish. As RQ swarm forward, get themselves into the site. Jemkin continues to press onward, taking more and more space. Fuse held a half, Zelda will not stave them off long enough, and Margaret, I think, is going to be far too late on this arrival. Yep, I know exactly where he's at. Jemkin will find 4K here from the beast himself. 17. มึงคิดดูดิไอ้เหี้ยไปแอปเขียวอ่ะแอปเขียวตอนนั้นทำไปเท่าไหร่วะ1,000 ซับมั้ง1,000 ซับอ่ะไอ้ยี่แบบกรีดเลือดตัวเองมั้งตอนนั้นอ่ะนี่ทำชาเลนจ์ไปเลยทำชาเลนจ์ยังไงล่ะไอ้สัส We're going to give up that space again, but this time we're going to play for the retake. We've got our ults, we've got Jemkin. They understand that they pushed back to Dish to play a deeper post plant, and RQ isn't hesitating. There's no weight in that decision to make sure that they're clearing that space where they know that it's very likely, because of the map info they had on the rest of the map, where Nongshim is going to be. They could push in there and clear them out, and Jemkin leads the charge and is absolutely destructive. ไอ้ที่เรามาบอมตัวหลังเลย God, Jemkin's 2 away from another show. แล้วยุคแอฟริกา Smokes coming down. ยุคนั้นนี่ถือว่าโหดสุด Widely they do get slowed up, and now that lockdown ไอ้ going เหี้ย to ค่ be อนข้างโห infested. ดอะยุคนั้น Still want to try to hit the go button here. The sun connecting with Sparrow with that judge around the corner. It's going to be so damn difficult. This place, and he's got another one in the back pocket. Draws out the shorty. Gets the collapse for the 4K. And RRQ tie it up 6-6, brushing aside the attack from Nongshim. Yeah, I don't know what to tell you about that one, folks. That was just แอปนั้นมันอ่อนอ่ะ just ดู one แค่ of 5 นาที those shotgun moments. He's out here playing Reaper. คือแบบว่า He throws the shotgun to the กู floor ก็ and ไม่ he's รู้ got ว่ากู another ทำส one. ตรีมไปได้ยังไงจริงๆนะที่มันค่อนข้างแบบว่าพูดแบบเหี้ยขึ้นบ้านได้เลยอ่ะ It's like something you'd see in a Fallout game where you're just like recycling guns and oh my goodness. Still, you know, it do be like that sometimes, but I think a 6-round defender side for RRQ, you're probably feeling pretty comfortable with that after Nongshim came out hot, had 4 in a row, looked like they were reading the map really well. But credit to both IGLs. This is such a tough เคยใช้สมัยก่อนมีวาโลอีกเอาดีมึงใช้ไปดูผู้หญิงเกาหลีเต้นไหนบ่อย the info you want that you need because of the nature of this map, and they both did, I frankly think, a great job countering each other, throwing some different looks, trying different strats and stuff, and all of ดู it. ฮาสโตนในสัตว์ really เก good. มการ์ดบอย Coming onto this attacker side, ทวิตก็มีฮาสโตนนะ that's where I'm really gonna ไอ้เหี้ย look to see him on yet now. Start to accelerate. It's where he's really annoying. ไอ้เหี้ยจะบอกไปดูเกมการ์ดเลยบอย Really uncomfortable to deal with. อย่าดีกว่าบอย Can be, but right now we're not seeing that Neon come online. I believe just the 1 kill to his name at the moment. Not สตรีมเมอร์ไทยเป็นสตรีมนี่ลูก even on that defense. อยู่ตรง YouTube อะไรก็มี Able to pivot around the map so quickly. แต่ก่อนฮาสโตนดังนะเกมการ์ดอ่ะยอมเมื่อบอยจริง You still do manage to make it ไปดูเกม 6-6 after losing the pistol, after having a bonus ไอ้เหี้ยหลอกเด็ก conversion. บอย The จริ rest ง of the team, especially Jemkin, that is a โซ very good พิม sign พ์ด่า for ประโยค them. เดียวแบนบัญชี Monyet มันคงเป็น starts กฎ coming ของเขาแหละ online ครับผม here. And RQ are going to be บั in ต a กูสง very สัย good ทำไม spot คน to อี try สาน to ต้อง take เก็บ this สตรอเบอรี่ที่เกาหลี Something that has been so scary. Clear the turret for มันก็ Dami ทุก about ภาค this เลยเหี้ย RQ team. Xfero ปัญ right ญา now อ่อน effectively stranded. คนเขาทำงาน Pitching อ่ะ in from behind. He doesn't necessarily know that though, so just goes ahead, tucks back down the stairs in towards ที่ได้ sewer. ตังค์เยอะนะเว้ย There's not a ton of info for Nongshim to work off of, other than they've cleared แล้ว the เป็นห bridge. ยังมาอีกแล้ว So now they go back to A. They're like, well, we don't know about A นี่พวก main. เหี้ย We นี่ have เขา to ประสาท clear แดก that. And that gives the timing here for RQ to make their move. Well, อุ้ยเซฟโล going to be sent across. แล้ว Xfero ดูมา taking กาเลส down. ครับมาการเลส2 ตาย 8นะ2 ตาย 8นะมาการเลสนะ แล้วมาการเลสแตกกูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยเด้งมึงเชื่อกูเหอะมาการเลสเด้งแน่นอนจริงๆกูรู้สึกได้ 3-man fan out. Double push through Canteen, it would seem here, as Dambi tries to lead the charge. Sheriff in hand, swinging on the corner. Reads the position, but cannot get that headshot lined up. Dambi will peel off one more kill to stop แล้ว the ทำไม big บัส flawless, ต้อง but เก็บยอดใน RQ ทวิต tie things เก็บ up ยอด with คือ pistol ยังไงครับ count, ผม and เก็ they บยอด take the lead here. And they're setting the pace in terms of how they're using their information and how they're understanding the map. And Nongshim is just having to re-clear so much space with this 3-man push. And the only player that ever got revealed was Xfero. ยอดตีนชั่วโมง Tuck into sewers, and that doesn't give you much as Nongshim
ไม่ต้องเก็บแล้วนะ We're starting to clear A main. That's when RRQ was กี่ making คู่ their อ่ะวันนี้ hay. 2 คู่ครับผม There just wasn't much outside of ไม่ต้องเก็บแล้วครับผม คือแค่ผมมาสตรีมเฉยๆแค่นั้นเองคือที่เห็นนี่คือไม่ได้มีใครแบบบังคับหรือไม่มีสัญญาแล้วคือแบบอิสระสุดๆจะสตรีมตอนไหนก็สตรีมครับอันนี้ ลั่นไหม อันนี้คือเรื่องจริงอะไรนะ ลั่นไหม มึงใช้ไม้เหี้ย ไม่เป็นไรวะมันนึงดูก่อน ทำไมไม้มึงกล้อง find a little bit more info. Just on yet. With just a ghost. And he baits out a lot of util. And he does. Albo sent. กูไปลบที่แอปเขียวกูได้ซับมึง3 แอก1 เดือนน่ะนักลบแบบกูไม่ชอบ Now starting to come through as Margaret's going to be taken back over in Canteen, waiting for the rest of the team to join in here on this B side. But บัสจะทำ24 ชั่วโมงอีกไหมอยากดูตอนหำโด halfway ตอนนอนอ่ะ Hunter's Fury here as Maniac finding another with that. ไม่เคยนะ24 ชั่วโมงกูคือกูนั่งเล่นเกมอย่างเดียวนะ ไม่มีนอนหำโดนะ Ends up falling. RQ. Very clean, flawless take here in the anti-eco. Yeah, they're looking really solid right now. Just understanding where the positions of the players could be. They get a couple pieces of util to come out. They know the breach and the Tejo are on the other side of the map. That's both พี่อ๋อง initiators. อยู่ไหม Those ครับ are กลับ kind ไป of หรือยังผมเห็นพี่มาล generally ง some อ่า of ง the ด้วยกัน danger เมื่อวานผม pieces เป็น in พนักงานที่อ่าง going ครับ against ecos where you get ปัญญา flashed, อ่อน you get stunned, and all of a sudden that gun ไอ้เหี้ยนั่ง advantage you had gets, let's say, minimized ผม compared เป็น to พ what นัก it งาน would ที่ be. อ่าง And they were able to dodge that, and that's just an instant go button pushed for Australia Company. Go to the other side of แล้ว the คน map. งานบ้านมึงส่วนมากภาคไหน Take ภาค over มิง B. กะลาบา Great stuff หมู่ปาโป้อะ so far. Dambi now 12-12. After such a hot start, hasn't been able to maintain that impact. Triple push out of dish though. It's starting to up the pace. Looking to try to crunch in behind over at Arcade. Estrella lingering behind a bit. As push with the smoke and push up the cyber cage. Margaret's able to find one. Persia, however, อุ้ย breaking things open a ด้าน little หลัง bit ไว more. มาก Dambi แล้วมาร์กาเร็ต team เซฟโล arriving. มาร์กาเร็ตกับเซฟโลยังไง Solid amount of kills. โอ้ยมาร์กาเร็ต Not anticipating the crouch clearly. เฮียอะไรวะ Is up on top of the rope here. ที่มาร์กาเร็ตมันหนักไปเว้ย They're จ trying to ริง shove ๆนะ back with that pain shell. Thrown down. Cushion is not going to get that spray to connect. And now, once again, the Salvos are trying to force them forward. Xpero cannot get it done. 3 players surviving. Not too bad here on the bonus denial. Dongshim keep things pretty tight-knit. พี่บาสสตรีมมีดีเลยไหมอะไม่มีครับผมวันนี้ไม่มีครับ Except this time they just ตอน fully ทัวร์บรา commit. ซิลเห็นน้องกระจายโอ้โหดูเวลาแม่งเด็ก Bridge ไอ้เหี้ยโคตรเมกาใต้อะ completely collapse. They get a little bit further forward out of tower as well to try to delay this as long as they can for the reinforcements to arrive. And they arrive just as Margaret thwarts that initial attack. A really important kill for Margaret in that moment to make sure that RRQ can't break out onto the site and set up their มาร์กาเร็ตจะโดนเด้งเหมือนตาลไหมบัสดูทรงแล้วโดน ไอ้เหี้ยติดอย่างเดียวแม่งเล่นเกมเยอะไอ้เหี้ยแม่งไม่เมา ไอ้สัตว์ถ้าเกิดแม่งเมานะแม่งโดนแม่งซวยจริง There's the stun. Beautiful trap play set up here from the side of Dongshim. พี่บัสให้ใครครับให้หนองชิมชนะ 2-0 ครับ And Cushy pays the iron 2-0 price. เลยดีวะ Spike still ushered forward. Francis เต็ม whittled ที่ away มัน at ลั่น him อ่ะ on the corner. อุ้ยดูเซฟโลดิ Close. Big Sparrow on the wraparound goes in on the strike, and Monyet อุ้ยแม่ง swinging เล่นกันดี forward. นะคิวทำไม่เล่นนะ Francis as well. A main completelyชนะ cleared ได้ out. นะเนี่ย Looking for คิว timing opens the door, but nothing there to greet him. At least not yet. Second peak could be a very different story. Flash through ไอ้ the เหี้ย turret. ตั้งแต่หนองชิมไม่เล่นนีออนก็เหมือนทีมทั่วๆไปเลยว่ะเอาจริงๆป่ะดูมาร์กาเร็ตนะ See if he can. ว้าว Quick turn. Flicks on for the headshot. Shuts him down. Now Ivy is completely surrounded. A 4K for Xpero once again brings the lead to 2 rounds. in favor. Xpero just the king of A main. Just turreting ไอ้ there. มาร์กาเร็ตหลังจาก Ascension มันก็เหมือนคนเล่นไม่เป็นเลยวะ Great start for Nongshim. A combo play with the util, so effective. They've done that a couple times in this map where they set up either with the Tejo or with the breach. God, Xpero, nasty stuff. But the setup with either the breach or the Tejo อีเดียแบบมันได้อีเดียแบบ position where they expect RRQ to be, and they've done a pretty good job of getting through and getting those initial first kills. But then after that, the plans just kind of start to fall apart. ทำไมไม่ตั้งดีเลย์วะไม่กลัวนักแข่งสไนป์เหรอแล้วออดโมทำอะไรอยู่ปล่อยผ่านได้ไงถ้าเกิดมันจะอยู่ในงานแล้วมันสไนป์อีกไอ้เหี้ยก็พอมันตายแล้วน้องเอ้ย So far, so good for RRQ on this attack side, and this is where things get เหี้ยเล่นแรงธรรมดาเจอแน่ It's hard to defend. There's พวก just ตัว so much เหี้ยมัน going เยอะ on. You have to be so จริง aware of the map. ตัวเหี้ย And that's why, with, for example, RRQ's comp going back to the old days of
the EG team that started to run the Sova on this map and really show you why it's so valuable is because you have that extra layer of info gathering. Now the Taeho does offer a little bit of that as well, not as much, but you know, obviously with the stealth drone, but you don't have the owl drone, you don't have the recon darts, so the space and the information is able to be understood a little bit better. เล่นได้ครับผมเสื้อส่งหมดแล้วนะใครขโมยไปแล้วเปล่า So Team has to จริง sometimes ครับผม just make เสื้อส่งหมดแล้ว gambles. They have to make hard reads. They have to go ตัว for เหี้ย these ผิด trap ไร plays to try to give themselves ตัวหนัง advantages. หีอ่ะ Even with that cipher there, สัตว์ still a little bit ผู้ tricky. ทำสังคมเกมเสื่อมทราม Arku อ่ะ has been really fantastic about mostly avoiding some of that, or at least minimizing the damage to just one player. Omanyet straight through. Fire here does get the catch, but they're not in a position to actually try to punish. That smoke comes down, cuts him off. Opportunity still to do some damage, have that Guardian, have a Stinger. Sheriff's on the rest of the players here for Nongshim, but for now, Spike going to be planted. Spike planted. Already one nanoswarm set up here for the post plant as well as that lockdown. Invested immediately, just looking for that timing to shove them back. Go button's going to have to be pressed here, but still just springs away. And then Margaret's just What Magaleta? Swing onto the corner. Jemkin just catching him unawares, not knowing where he was at. He's going to look for that โอ้ third จบ final. ว่ะเฮียหนอง Take ชิม it มาโดน away. ว่ะ2-0ว่ะหนองชิมโดน Not 2-0 going เว้ย to allow for the Thrifty ไอ้ attempt เหี้ย at แผน the ที่ purchase. ไอ้เหี้ยแผนที่มันเล่นนีออนแม่งหลอก The กู ideas here แค่นั้น from แหละ Nongshim. จริง There's some good ๆกู thought วิเคราะห์มาแล้ว process into แท็บที่มันเล่น how นีออน that มันหลอกกู tripwire set up into the cyber cage, but to slow this up to โดนแล้ว allow you to ที่เลยออกอยากให้มันเข้า these ลีด retakes, ไม่ใช่ good ว่าละ flash to get that one กลับไปแล้ว kill, and then they use the Taeho ult to clear out A main so they เหี้ย can แม่งโหดเพราะนีออน from drop to get into the site. กลับไปแล้ว Nobody checks on the site itself. And as หล you อกไป say, they pay the 13-0 iron price. You know, iron's not that เฮียทีม expensive. กากเลยตอนนั้นมันเจอทีมกากก็เปล่า Just saying. I make the sayings. I know. I just use them. I know. The platinum price. There you go. Platinum is very expensive. You could say like the tritium price if you wanted to go like real nerdy. The diamond price. It's ดูมากันเล่นดิ inflated and แม่งโดนกูว่าแม่งโดนชัวร์ you know ชัวร์เว้ย it's all just แม่งหมดมุกเลยเว้ยมากันเล่นอะตอนเนี้ย ตันโดนแบบโดนตันครับ Alright, โดนเรียบร้อย play off the stun, Monyet. Doing well to find Persia flushes him out, and that is going to be this B site broken open completely. Only Ivy hovering nearby, over by Jen. In the meantime, tuck away from Cushy, but seems like has been พูดอะไรเกรงใจเสื้อที่ใส่เตียงที่นอนด้วยพี่บัต does get taken down. Downbeat planting his feet. ไม่ใช่ทีมไก่ Cushy. นักแข่งอ่อนเฮียประมาณนั้น There's a เล่น player เจอนักแข่ง advantage อ่อน here มั้ง for Nongshim. They have a showstopper online, but Xfera once again is ไอ้ going เหี้ยยุ on ค a ที่ little ทีม time. นั้นเขา Swings นักแข่ง around the เก่ง back. ๆไอ้พวกเหี้ยนี่อยู่ไหน Showstopper อะ sent his way. The damage not quite going to be found. Francis does manage to find the headshot. The defuse now being held. All down to Estrella. But he's just going to stick it. A chance maybe to take some weapons away from their hands here, and will be able to do so. But that round gets away from RRQ, where Estrella maybe had a very solid chance to clutch it out. สวัสดีครับสวัสดีเจ้าก๊อฟด้วยครับผมสวัสดี An ครับ aggressive push from ถ้านีออนไม่บัฟตอนนั้น Respawn. ฟูเซนกูไปตบ RQ ในลีก Catches แล้ว RQ off guard. Now, this is a ไอ้ great เหี้ยโดนบูมอยู่ entry. เดียวจริงๆป่ะตอนนั้น Monyet has a player right there with him to make sure that even if he dies, เหี้ย he's เสียเซฟ traded. ไอ้เหี้ยพวกแพ้บูม Sliding through off the back of that stun really nicely. You can just hold that defuse. แพ้บูม As I'm not sure if they had the read on where Australia was or not, but regardless, Nongshim there, full confidence in that round. Something this team has shown us in spades in their entry into Pacific. Even though they are an Ascension team, they look very unfazed from a lot of the difficulties they have faced so far. ไอ้บัตแมนยูเมื่อไหร่จะกลับมาเก่ง Want วะ this orb for Australia. มันก็นานแล้ว Want to นะ get that rolling thunder. Ivy does ตั้ง have แต่หลุย his ส์ฟัน as เฮา well. อ่ะ He's waiting right outside of Canteen. So ตอนนี้ไอ้ I'm มาการ์เล็ต curious เอา if they're ทาวเวอ gonna ร์ try มา to อยู่เลยเรียกเปอร์เซีย send ขึ้นมา this ช่วย rolling เปอร์เซีย thunder บอกกู off ก็ of ไม่ไหวตอนนี้ Cypher utility towards B, if that's the plan there, or if it's more of a just wait for the retake. Stealth drone. Oh, about to get the ping out there. Two players actually going to be spotted and suppressed. They're so deep. Doesn't necessarily tell much to Nongshim. But had they not been detected, they might have anticipated that it was going to be a full send on B. Now they're switching sides. Is this all just a play for this rolling thunder, maybe to set up Dombi? He's Oh! got initial contact. เฮียมาดิ It's Monyet. ดัมบี้เว้ย Sprint. โอ้แล้วจริงจริง Not ยี่ ready สิ for บ that ตายเจ็ด whatsoever, แอสซิส and ต์ it's สอง getting shut down. ไอ้เฮียสโมองที่ดีที่สุดในยุคนี้อะ Looks like Arku's gonna set up for a crunch. จับออฟบ้างเฮียอะไรบ้างคุยวุ่นวายหมดเฮียบิมโตน Just have to get through Dombi and company. แฟนหนูมีพี่เป็นไอดอลแต่ไม่เล่นสโมกเลย Back to try to แฟนหนูชื่ออะไรครับ Light swings out, finds Cushy, looks for a little bit more. Another blast. Hey! Dead. Estrella Oh. dead. Paint shells built back up, sent Jemkin's way. Yeah, Dombi, huh? Salvo to try to push him forward into it.
decent amount of damage. Now the aftershock going to be coming through, but Dambi does not need assistance. He's looking for an ace, but Xfero will steal it away from him, but he ทิ้งแต่ไม่ cannot ตาย get RRQ back into this round at Ui. all. Does manage to make it a little bit more costly as Francis will fall. But he himself at 1 เรื่องเหลือ HP 1 will just try to stay tucked here at backside. ไอ้เหี้ยเอาขี้มูกปลาแม่งตายแล้วมั้งไอ้เหี้ยเซฟโฟโล Make it a little bit more expensive, but eventually will fall, and Nongshim now เล่น bring ส the โม gap ก down ยังไง to ให้เก่ง just ครับ one round. These are ถามคนอื่นเลยครับ fantastic น้อง timing swings from Dambi. จริง Just understanding เล่นยังไงให้เก่ง where the acceleration point for Monyet would be, shuts it down. Gets แต่ a little bit of help ถามพี่ here อะเล่นยังไงให้เข้ากับทีมมา from ถาม the พี่แค่นั้น breach. Great setup from Ivy. ไม่สามารถสอนให้คน Dambi อื่น can เก่งได้ just ครับ keep knocking him down, and then they have a great combination with all those mollies. But all that util there that they can use at the end to smother the players out. The whole round อย่าง there, แรกไม่ I เลิก like the ต้องเลิก way ครับ อย่างแรกต้องเลิก Ivy's playing that. Or excuse me, ครับ Francis is playing that. He's doing a great job of just with that breach. ใครวะที่นี่ใครวะ ฮีโร่ Sides คือใคร that อะ RRQ is going to, and he was there one way or another to use that util to stop them, either when they're trying to get up the ramp at B main or come across that door at A hall. เลิกเล่นใช่ไหมใช่ครับผมเลิกเล่น And he was spot on with that breach util. Making it relatively easy for Dambi to collect those 4. Still some เข้า frustrations, but เข้าเฮียเพื่อนสู้ในเอ วิ่ง every Korean วิ่ง player, เดิน I think, บี at this ดาว point, 5 ดวง they ไม่ come ใช้ up into ตั้ง tier 1 or they look forward to trying to compete. Says like, Yeah. I really want to play. เกียรติเฉลี่ยแรงโกไอ้พวกนี้ แฮชแท็กดูไม่จริง ถ้าเพื่อนเข้า A แล้วกูอยู่ B แล้วถ้าเกิดดาวกูยังเหลือ5 ดวงอยู่ก็ เอางี้ไหมไปดูย้อนหลังไหมทองแดงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ดูไหม They try to overtake, to try to tie things up once again. And get this map pick out from underneath Nụ our chọc. feet. Jemkin holding out พี่ wide. ตอน Does ก a ดดูเอ decent ลแรง amount โก of damage. Yeah, and never mind. It's not that great. ตอนกดดูเอลแรงโก Does end up getting picked apart. ว่า Salvo's now sent ว่า on yet. เมียไอ้ที่มีกูเป็นไอดอลนี่เริ่มมีปัญหากูแล้วตอนนั้น Towards the spawn, but look at his HP. Down to 12. Safely wraps around in towards the back of sight. โอ้โหตีสี่กลับมาได้นะเนี่ยหนองชิมอ่ะ There's that neural These, theft available, but คู่นี้ให้ใคร use it, so ตอนแรกให้หน่องชิมครับ Rolling Thunder, 2-0 lot of ดู util. ทรงตอนนี้น่าจะโดน RQ ครับ แต่ก็ยังไม่คืนคำครับยังให้หน่อง Gonna ชิม be อยู่ sent. Hits onto one. Cushy, however, covering fires. แต่น่าจะโดน Gonna be RQ good for จริ two. งครับตอน Dambi, นั้น Ivy both could be eliminated. Player advantage. ดูจากสไตล์การเล่นของมันแล้วแล้ว Able to find another. ตอนนี้พวกมันไกลได้มันบิมบับแล้วมั้งตอนเนี้ย Margaret creeping ที่ดู forward. เล่นดิ remaining. Will end up falling. Persia. ดูแม่งเล่นกันดิ away with โอ้ two. เสีย Narrow ตีหมดเลย margins แต่ there, ไม่ given ได้ละตัวเลย that she was so very ไม่ได้ low. ว่ะ But เกิดอะไร RQ ขึ้น will กับมัน keep วะ them นะ at arm's ชิมเลย length. 2 อัน rounds นี้ up จริง once นะ again. ภา 2 พ rounds ติด to go ตา to close ตาย out the คา map. ประ What I ตู really กา like ลาด about ฮา that เว่น from RRQ is understanding the ตาย ult คาประตู situation, กาลาดฮาเว่น and instead of grouping up and going like super deep Tái back khá towards their một cái là spawn Hào or Vinh. back towards dish or something like that, you know, you might see teams try to do that to avoid the Rolling Thunder, the Showstopper. Instead, they just fan out, and they just give so many different options that, okay, even if your Showstopper connects Anh onto one Ninh player, the à, trade là should be there. If the Rolling Thunder connects, it's only likely going to แร hit ง one. โกแล้วมันเป็นหยัง Another early push out from Nongshim. ตัวแรกมอบให้ด้วยใจรัก He's able to เลิ find ฟ the ประ first จัก shot. ษ์รัก Ivy แน่น will ไม่ be able แปร to answer ผัน one back, but อยู่ does ตัว take ท้ายมอบด้วย considerable ชีวัน damage ไอ alongside เลิฟอยู่ Francis. รวมกัน Help ผม between the รัก two of คุณ them. บัตจังก็นี่คือมึงว่างใช่ไหม Be a weaker buy this time to make sure they had enough ไอ้เหี้ย for the next ผมรัก round. ผม So รักคุณบัตจัง For the win, not for the draw. look at them tucked in on the site. Haven't seen this look from Nongshim yet on their defender side. Relay Oh. bolts Ui, sent. có thấyแบบ The นี้ slide through. Ooh, pops the ultimate. Almost a dangerous timing. Persia just so very Oh, stunned chọc up. đâu à? Cannot line it up. ไปแล้วอ่ะ จบแล้วว่ะ Margaret suffers a similar หน่อง fate ซิม now. The two ตั้งแต่แพ้ remaining players. DRX ไปก็รวนเลย ไม่ Francis มั่นใจ splits ที่จะเล่น across นี over ออน towards อีก Dish, เลย but they have that early alert system. They have that alarm bot ready, waiting to go for Xfero to try to play off of. Never mind. He was swung out. Trying to hold the กู angle. จำได้แต่ Francis แอต snapping ตา defensive บัต on the shot, but now 52 ได้ up เอท between ที่ these กา two ลาด players. ฮาเว่นไอ้ที่นี่ดูจริงนะไอ้นี่ดูจ กั ริ บ ง บู นะ มด้วยกับบูมด้วย ดูจริงนะอย่างเงี้ยคือเป็นด่านที่กูเรียกโมเมนตัมของทีมกลับมานะ Good Salvo clear. Port push หลังจาก back. ที่แพ้ด่านแอสเซนต์ไปตอนนั้น Shots onto the angle. Cushy ends up getting taken down. Additional damage suffered, but they line up off the back of the fault line. Send and Monyet will collect 4 to get RQ up to map point. Match point. That one got a little bit dicey there at the end. Nongshim was able to isolate some fights, win some battles. หลอดจ้าบ It's early hold. This time it's like, all right, you guys want to come at me? I'll be ready for you.
Just going to ADS. Monyet, though, the timing there. Great util from RRQ. You know, you're seeing a different look there from Nongshim. หนูก็ดูจริงตอนที่พี่เล่นเจ็ตแรงโก They haven't really tried to just tuck in on the A site and just turtle. แล้วหนูอยู่แรงอะไรหนูอยู่แรงอะไรไม่พี่จะได้ไปเล่นด้วยหนูอยู่แรงอะไรแรงโกไงพี่โอเคเดี๋ยวพี่จะไปเล่นแรงโกแต่ไม่ใช่เล่นเจ็ตนะ Couldn't go through, but this attacker side looking pretty good for RRQ. Nongshim going to use their last time out to see if they can find a way to do what Gen G did yesterday. Yeah. They're able to string a bunch of rounds together in a row to force overtime. But they want to win it off the back of that. คิดถึงสมัยบัสไหลสโมกยิงหลังตอนแข่งแบบ The แอ thing ส that เซ we น were talking about, at the half was Monyet. Yeah. Does he มึง come พูด online? ไม่หมด Yes, he has. เก็บ5อีโคเล่นเสียงถ้าตายโง่ปืนตก Long แอ story ทแทก short, เรเดียนเพราะเราใช้แอทแทก Since ทรชนแรง gained เขียว 12 kills here in the half. ไอ้ And เหี้ย now ทอง he's แดง positive in the KD. Yes. So a มึง big นี่ swing มัน back. นะ Jemkin, though, still kind of the ไอ้ lobby. เหี้ยวงการ Right วาโลเนี่ยนะถ้าเกิดหมดมึง there ไป on the นะ side คง of สูง Dami ส่ง on กว่า the นี้ opposite side, of course, keeping things very competitive. Can they get those 3 in a row? Let's find out. You would love to bait out some of these salvos if Would possible. love to bait out. Try to get a window for that lockdown. Still, though, you would have to then, at least you could trade the orbital strike. That would be the ideal outcome, essentially, for the side of RRQ. And then you have your own orbital strike to clear some space, and they're all over the map. Push up. Monyet not ready for the angle. Dambi finding one. Margaret making some noise. Push up. ดูมากันเล็ดกล้วยเอาอีกแล้วเนี่ย Barrel stops managed to find it, but Man, Xpero's man. going to take it down at the same time. เดินออกมาไอ้เหี้ยกะเอาควยเสียบหน้าเต็ม Hands ทิ่ of มมั้งไอ้สัตว์เนี่ย because she tries to save the ไม่ ball. หันเช็คลงมาเหี้ยอะไรเลยสัตว์ Spike still not ushered forward onto the อ่าน side เมน either. พวกกูไว้ในใจใช่ไหมล่ะ Sat here, right outside arcade. Readjusted the เฮ้ angle, ย couldn't บาง get ที the ก็โฟ spray กัส under แข่ง control นู่น in นี่นั่นหัน time. มาเจอ A นู่ nice นนี่ sneaky นั่นก็ push by อ่าน Jemkin, but everybody else was losing on the map. Estrella down as well. Francis finding the headshot. Just on to Jemkin, who's had tremendous rounds so far, but this one maybe bridge too far for him. He's considering trying his luck going for the fight 30 there against seconds Francis, but I'll have to back away. Question is, does he actually go for the plant on the ไม่ opposite มี side น of ม the ไม่ map? อ่านเลยใช่ไหม Slowly drifting back. 22 seconds remaining. If he starts running, he should know, but looks like he's แม่งกูเหนื่อย wide. ใจ They're just ว่ะ going to end up going for a save here. Yep, we'll just check things out. Get tucked in behind the box on north side. So we 10 go seconds onward. left. Nongshim will get themselves to double digits. Yeah, this makes sense because, I mean, RRQ has plenty of money to buy for him, even if he were to ไอ้ die. นี่รู้จริง But he's already got his ult. No reason to go for. มีห้ามเหมือนกันก็อ่านกันหน่อยดิเฮ้ย Another orb over to Nongshim. Might as well just save it at this point. แล้วที่กูนั่งอ่านอยู่นี่กูอ่านแชทพ่อมึงพิมพ์มาเหรอฮะกูอ่านแชทแม่มึงใช่ไหมอีนั่นก็มีนมนะแม่มึงอะนมเหี่ยวนะอีเหี้ย Winning them quite cleanly. พูดไม่อ่ะ So now you get a couple more rounds. RRQ. Seen this story before. Don't want a repeat of history again. Certainly not. Orbital lockdown versus the Armageddon, the Neural, the Orbital on the opposite side here in the hands of Nongshim. There's already a little bit of pressure over at A main. This is your window to maybe try to put that lockdown into play. You just saw the มูทำไม salvos เหม็น come through. But Xpharaoh not really in a position where he could. ปิ้ง มาแล้วครับจังหวะนี้คุณไอ้เหี้ยคุชนี่โหดนะเอาจริงเล่นดีนะ Hello, คุช เสียว Persia. เลยอ่ะตัวใหม่เสียวเลย Tripwire's going to be set, and there's the reveal. Monyet taking down the Lemon middle. ก็จัดให้อีกแล้ว Going to be invested here ได้อยู่ as Persia เอา sprays โอ across ที and ครับ finds เรีย Jim บร้อ get the ย boot. แล้วทำไมถึงไม่เคลียร์เคลียร์แท็บก่อนนะมอน Sparrow was able to find just that one, but then ends up falling. คือมอนจะวิ่งเข้าอย่างเดียวเลยติ Situation to the previous round. Two players from RRQ scratching their heads, wondering how do we get to his site. Nongshim's telling them the answer is you ตึง can't. เฉยคู่แรก They're just looking to save again. Just great placement of the util. It's been a while since RQ has explored that B เล่น main เป็นให้ ramp. ตาเลยมอนติดตามตั้งแต่ยุคโน้นดีครับ Just พี่ not ชาย expecting the trap wires ไอ้ to be ที่ where ปอน they มึงยังไม่ were. ตายเหรอ He gets stopped up. Then that 30 is the seconds neural left. theft in play. Makes it so easy there for Nongshim to just start spraying through smokes, finding kills. โดนโอเวอ It's ร์ไทม์ really about the biggest piece of this round.
ยังไงก็โอเวอร์ไทม์ Sparrow แล้วหน not ง really ชิม able ก็ to กลับ find มา the ชนะ space he wanted. เพราะว่า Getting RQ the โย sewer น potentially just was never comfortable โยนเลยเหรอ pushing through arcade. ใช่ RQ โยน 10 ไม่ไหว seconds. เหรอ Really ดู could ทรง not แล้วนี่ find รู้แล้วไอ้เหี้ยเล่นอย่างเงี้ยไอ้สัตว์ชัดละ anything in that round that they were looking for. So Them Nongshim foul. doing a great job here, starting to hold the line, and they're going to be one round away from sending this to overtime. พี่เคยเห็นปีศาจอ้วนตัวสีฟ้าก็ทำชำเราชายใส่แว่นริม Still สระ has ไหม decent amount of money of Persia. Purse string's a little bit tight. พี่บัสดิ But, พี่บัส just saying, been keeping it kind, haven't been giving it a mention, but at this ล่าง point, I think that ล่าง it's worth mentioning. ล้างไปแล้วเหรอ Somebody ไม่พี่ give me a pulse check พี่ไม่ on ค่อยได้ show ใช้ up. ดิสคอร์ดอะครับผมส่วนใหญ่พี่ใช้ทีม Streaming ส at the ปีก moment. ครับอันนั้นสร้างมาเพื่อให้มันคน Make sure คุย he's กัน doing all right. เล่นๆนู่นนี่นั่นนะครับ Don't choke แล้วก็ on the แจ้งเตือน ramen. สตรีมในดิสคอร์ดอะไรเงี้ย I mean, unfortunately, it's been a problem for RRQ this year, last year. เรื่องนานแล้วครับ losing ผ out ม maps, having that confidence. มีแต่คนแก่ใช้ TS Kind of B-roll where you could hear Ewok talking to his team and just saying แต่ confidence, ไม่ guys, มี you แล้วนะ need ไม่มีคน confidence. คุยไม่มีแจ้งเตือน They haven't been มัน able ไปอยู่ to ดิสคอร์ดหนังโป้หมด over มั้ the ง line. Now, frankly, in some of these rounds, it's been reads. That's a great shot dart. That's a great read to eliminate that. But now you got to work the map a little bit ว่าโด more. นโอเวอร์ไทม์อะผมรู้สึก That's ว่า way too easy. เจอ เจอยังไงเรายังไงมาดี Francis just going to be taking the angle here with that operator. ฟรานซิส Let's look at Sparrow backing off as all of our Q just going to be cutting noise, sending the drone forward here. กูเมนติเลสเมนติ บีมอันติฟรานซิส actually off the back of that final ยาก death. อยู่ว่ะ อย่าบอกมึงก็อยู่ กูไม่อยู่ แต่กูรู้ใจที โอ้ โอ้ ไหวจัง เรียบร้อยครับ The strike comes in though on the opposite Wait! side. And Margaret Oh, unscouted right. ends up gunning down one. Orbital now going to be invested, but doesn't clear either player. โอ้โห The จีเ Armageddon just looks to try to flush out anybody over a tower, but as we can tell, it's right here Oh. at main. Slow creep across from Kush. He tries to get Oh, himself yeah, towards that Jim arcade Kin, side. yeah,ยิง But ไม่รู้ how are you ยิงไง meant แล้ว to อะ take the site? Notเอา still เอา watching เอา for any kind of back. เอา He's เอา gonna เอา go แขนหัก is into the โอ้ shoulder. ไอวีมึงก็เดินแบบไปแง้มยิงมันหน่อยก็ได้มั้ง One by one ไม่ they ได้เลย fall. แงนยิงไว้ This Jemkin ไอ้เหี้ย cannot keep them afloat here. Cannot get them over that line. 12 to 12. We go into overtime. What a comeback here for Nongshim. Overtime. Just starting to find their ดิ groove. พี่บัสหาคน Starting เล่น to ด้วยได้ไหม understand ได้ the way ครับ that ผมจะเล่น RRQ กับ was พี่ไหม trying ล่ะ to work the map. They started fanning out, getting a little bitจะ more เล่นกับพี่ไหม information. เราอะ Francis with the operator just holding the line at Dish. That allows them to really put their attention towards B main and A main a lot more. คันยงนมาซิตะ RQ's just smothered again. Tremendous ไม่ stuff. มีนม but บัตไม่อ่านมีแต่หำบัตก็ไม่อ่าน it's heartbreaking for RRQ. ไอ้เหี้ยอ่านแชทก็มีปัญหา Just ปะ Nongshim. ไม่อ่านก็มี So ปัญ much หา resilience built into this team อ่าน already. แชทมากไปก็มีปัญหา Saw the Ascension Grand โถ่ไอ้ Finals. เหี้ย We're สั seeing ง it คม again ไทย here today. I mean, you mentioned, the Gen G run back, getting that into overtime. Nongshim, they've gotten that first step, but can they go beyond? เว้ยน้องชิม Take them out มาขนา from ดนี้ here. แล้ว เหี้ยเอาเวลาไปฟิตเนสดีกว่าวะ On the defense, looking to try to stave them off. Thrown up over the top, quickly cleared here by Xfero, the Nano. Stopping any further presence from pushing forward. Fault line going to be going บัต up. กูอยากยอมผมว่ามียี่ห้อไหนแนะนำไหมครับคานะเลยครับผม But Francis otherwise flushes him out. Jemkin, the attention being paid away from main. He's going to get for one, but then Margaret forms his way forward. Intel with Ivy. They will be able to get this Wait, plant coming Mafia. down. Persia. เฮ้ย Tag เฮ้ย push Oi. the money at open arms. เฮ้ยเฮ้ย Margaret Player standing. trucks off the stun, finds the headshot, but can do no more. ไอ้เหี้ยโดน Two สตัน players left เต็ม standing. ๆเข้าหั RQ ว take the opening round here at OT. And Game- once again, game get แม่งโคตร themselves หนัง up หี to เลย match point. What a victory there for RRQ. Everybody แม่ง getting ไกลที่ผ่าน involved. ไม่ยิงเข้าหัว ชุดออกกำลังกายสาวๆเด็ดๆทั้งนั้นในฟิตเนสมึงชอบเราสินั่น You know, the ว่า tower แล้วไอ้ push. เหี้ย Xfero there with ไอ้ the เหี้ยเนี่ย shorty. มันเป็นครูที่ And โลก that time จิตคน Nongshim หนึ่ was งเลย very นะ ready to trade it quickly. Francis right at Dombi's back. Doesn't give Xfero that opportunity to find more value out of that shotgun. Come on yet. Hits that relay bolt. แม่ That's งดู important หัว for ส the มองแม่ง follow-up คิด kills. ดิ Makes คื it อ a เซ็ก lot ซี่ easier เด็ there. ด Margaret can't ๆ react and swing as ไอ้เหี้ quickly ย as พ่อ he ทีม would แม่ like ทีม to. ของชาติ Maybe try to bail out his teammates. We're getting แม่ง gunned จะ down สอน by the เด็ก best มาเป็น of คนดีได้ไหมวะ RRQ. Nongshim gonna take their timeout, their overtime timeout early. Try to make sure that they don't go down. เสียงแปลกๆเขาเปลี่ยนไม้ใหม่ครับ 12 ใช่ครับ fashion, ผม looking to at least drag this out for another 2 rounds minimum. If they win. I was gonna say, there's no such thing as early if it all ends in this next one.
กูจะขำเอาไปเวลาไปฟิตเนสExactly. Needing to invest here to extend this. See just how deep they can dig. ไอ้เหี้ยทำ Run back off their last time out. เฮ้ยฟินนี่ขอบคุณสำหรับซับ4 เดือนด้วยนะครับผม Needed to get to ขอบ this คุณมากครับผม overtime. ยังไม่ได้ขอบคุณใครบ้างวะ อุ้ย40 เดือน Real question here. อุ้ยขอลายเซ็นหน่อยได้ครับอุ้ยใครซับมา40 เดือนแล้วอะ Trying a 40 little เดือนเลยเหรอ bit ไอ้เหี้ย day. That's Man, to a be lot on their cheaper. attacker side where a lot of their success was, or at least if you're going to go B, just don't go up that ramp. That was a death trap with the way that Margaret has been locking it down with that Cypher utility. เย็ดแค่ I'm 40 เดือน thinking, you know, okay, maybe we can bait some util, and then we got to make our way to a different side of the map, and they're really spreading it out. They're going to put Monyet and Jemkin, 2 heavy fraggers, over towards the other side. The other ต้องไป three แบก just แรง gonna เขาแล้ว use ได้ that เลยครับ AJ ผม util, try to lock down, see if Nongshim's going to make any pushes. Stealth drone does get one spot. Too suppressed. Oh. Oh, it does on the rope. โดเนท He's like, I'm going to go ร้อย back. หนึ่งเจริญแหละ อ่ะ Back around the Never other see way. this ไอ้เหี้ย coming. Look at the pings though. มึง Here คิดดูดิ on A main. ขนาด100ไอ้เหี้ยทองแดงนะกูจะขำเอาเวลาไปฟิตเนส5 But 5 she's 5 thinking about sending out the drone, but Domby's just gonna go for the fight. Does well to actually come away with one, but now 2 players Oh, going for no, 7 no, Nongshim. no. RQ look to bring this map to its end. don't have Ivy to in do the that. corner, Oh, forced to you- try to clear out the drone. Gets the headshot, sends out the aftershock, trying to save him off, trying to soften up these players, but they're able to storm past it. อยู่ที่คนนี้ครับ now. เปอร์เซีย Both on his shoulders, Margaret getting into position to try to แม่งเลย reinforce. ว้าว Full blind, but still comes away with one. Rolling thunder across the Surely spells Margaret's demise, and it has. มาการเล็ตจัดให้ต Straight ลอ up ด with 3 will get RRQ over the line in OT. 14-12. They start the series off with a map ไอ้เหี้ย win. กลัวแม่งหลอก What กู a เว้ย victory here for RRQ. What a great map. I can't stress enough how well thought out this was. คือ for เมื่อวาน both ลอง teams. เปิด But the 30 แล้วครับผม IGLs เมื่อวานผมลองเปิด30 บาทแล้ว คือภาคใต้กับภาคอีสานหวดกันเละเลย เมื่อวานอ่ะ คือแบบว่าที่คนอีแบบว่าที่คนใต้ปากเหม็นเพราะกินไตปลาอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายหมดอ่ะ คือเมื่อวานคือหวดกันเละเลยครับ จริงๆ เสียงอะไร ไอ้บัสเสียงมาหายนี่ก็มาตลอดนะ อีสานแล้วมันเป็นอย่างซีวิววอร์เลยอะเมื่อวานอะฮัลโหลได้ยินไหมครับผมได้ยินไหมครับภาคไหนก็ขี้ทางตูดเหมือนกันใช่ครับผม อันนี้พูดถูกครับ He would like to do it in a win in keeping RQ afloat here in the คิวบูมขอบคุณสำหรับ39 เดือนน้องชาย Also RQ's map pick. Now we look over towards Lotus, which อ้าวหยุดซับไปเป็นปีกลับมาต่อมันก็ต่อเดือนให้เลยนี่ใช่ครับผม Yeah, this has been one that's tough for them. So let's see if they've dialed up something new. But with how good อ่านบ้านแดงหน่อยบัสอ่านอยู่ครับผม Nongshim รีใหม่มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ It certainly can be, but let's go ahead and send it back over to the analyst as to break down the action from Fracture. I feel like almost every map ใครน้องมึงกลัวอยู่เท่ามึงเรียกใหม่ one team is about to win and then มึงอายุเท่ากูมึงต่อยกูไหมล่ะไอ้สัตว์เอาไหม He keeps going OT. I mean, even on Chobra, I did, by the way, for fans, like kind of check in on Chobra, and by the time it went to overtime, he kind of had his hands up in the air and everything. I was like, okay, there he goes. That's it. But yeah, I mean, this was very, very close. What happened, do you think, to RRQ? สู้ไม่ได้ยอม It โอ looked เค as though they were going เพื่ to อน close it, but they had a little I mean, trouble. closing games is really hard. It's honestly such an underrated skill where it's like. So one thing. ทำตัวเป็นโอริโอเลยนะ Ewok talk ไอ้เฮียปอนคือมึงว่างใช่ไหมคือมึงไม่ทำใช่ไหมงานอ่ะฮะไอ้สัตว์ไอ้เฮียทุกวันเลยอ่ะเห็นเขาแจ้งมามีให้ทำนู่นทำนี่ปุ๊บหาย was an OT. Touch a little bit on Nongshim's adjustments going into this game of Fracture. Danby over onto the Rays from the Neon, which he had an underwhelming performance on Bind recently, and some people were kind of critical of that. They also swapped their initiator roles. Ivy was on the Teo last time around. Francis is on it now. They've thrown Ivy on ทำไม the คนหุ่นหมีมาเล่นวาโลโหดกว่าคนผอม They were running some kind of ๆไม่ similar เกี่ยว setup นะครับ to ผมเอาจริงไม่เกี่ยวหรอกครับผม
คือมันไม่เกี่ยวเลยอ่ะ been used against Nongshim in the past a little bit, so คุณลองคิดดูสิถ้าเราเพิ่มพรสวรรค์ของแรดฟอร์ดเข้าไปทีมเราจะดีขึ้นขนาดไหนแต่ว่าแรดฟอร์ดในตอนนี้เขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง DRX or RRQ, who are fantastic teams. I mean, speaking of switching things around, you just look at Jemkin, who was on Brimstone, by the way, and we pointed out earlier that, you know, this isn't exactly his main, I mean, for obvious reasons, right? But he was delivering. Yeah, Brimstone's really quite simple, so we saw this a lot. Think about, like, Demon 1 last year. You can move your Starfraggers onto the Brimstone. ไม่เอางี้ Demon 1. ตอนเนี้ยคือมา1-1เล่นๆกันดีกว่าพิมพ์ชื่อมาครับพิมพ์ชื่อมาแล้วผมจะแอดไปสำหรับคนที่ซับนะสำหรับคนที่ซับเท่านั้นเก่งแต่กับช่องแชทไม่เท่าเทียมทางสังคมไม่คือเราก็ต้องคนที่ซับไงใช่ไหมล่ะคือก็ร่วมกิจกรรมกับคนที่ซับอ่ะคือไม่ผิดเฮียอะไรวะมึงถามความเท่าเทียมทางสังคมสัตว์แล้วบ้านแดงไม่เปิดให้ซับสักทีเฮ้ยขอโทษครับผมเดี๋ยวผมจะรีบทำให้เลยครับนะครับพิมพ์มาครับผมขอบคุณนีโน่ปลาขอบคุณสำหรับ11 เดือนครับผมขอบคุณมากครับมาครับพิมพ์มาครับเราจะ1-1นะถ้าเกิดแพ้คือตีกากเลยแพ้คือตีกากเลยนะพี่อย่าลืมนะมันคันลอกได้ขอบคุณไดนาซี่3 เดือนครับผมขอบคุณมากครับผมไดนาซี่แฮชแท็กโบนัสเดี๋ยวผมจะให้น้องบีมเลือกมา1 คนนะผมจะให้น้องบีมเลือกมา1 คนน้องบีมครับพิมพ์แล้วเลือกมาพี่ให้10 บีมเลือกน้องบีมก๊อปมาแล้ววางเลยสำหรับซับเท่านั้นนะน้องบีมโอเคไหมคะขอบคุณเทรคชินนี่ขอบคุณสำหรับซับนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วบีมไปไหนแล้วชนะได้อะไรมึงอย่ามองถึงชัยชนะเลยจริงๆอย่ามองเลยเว้ยไอ้เฮียยิงให้โดนก่อนให้มันมีสักดาเมจก่อนวันนั้นไปสักเฮียยังโกนขนแขนให้อยู่เลยโอเคไอ้เฮียนี่สนับสนุนน้องนัทได้ครับเดี๋ยวพี่จะแอดเองไปพิมพ์มาใหม่ด้วยมึงไอ้สัตว์ไอ้เฮียนี่กูโกนขนแขนให้แม่งด้วยชิบหายละโบนัสโอเคเฮียแม่งเคยโกนขนแขนให้แม่งอีกบล็อกเพลเยอร์คือเฮียอะไรวะdecline โบนัสนี่คือชื่อเมียมึงใช่ไหม
ไปสักได้แต่อย่าสักกาฟิลหนวดลุงลังตามไอ้บัสกันนะหนวดลุงลังนี่แม่มึงสิหมอยลุงลังไอ้กิจเฮียบ่อยแล้วไอ้สัตว์ชกกูบ่อยแล้วมึงอะไอ้เฮียดาบช่องกูแต่ละตัวนะไอ้เฮียกิจขู่บ้ากามมั้งแหละส่วนไอ้เฮียบอยโลแต้มไอ้เฮียแม่งมาตลอดแต่แม่งไม่เคยรีแต้มได้เพราะแม่งแทงเหมือนกันไอ้เฮียปวดหัวแอดไปแล้วอะขึ้นยังสะเทือนมาถึงผมเลยด้วยเลยนะ โลบแต้มเหรอคุณกินโลบแต้มเหรอกูตามลูกพี่ดาบกอล์ฟก่อนอ้าวไอ้เหี้ยมีวายตัวเดียวแล้วมึงพิมพ์ผิดว่างั้นเถอะเหี้ยเจริญแหละอ่ะขึ้นยังวิอิม3เฮียมีความสามารถเนี่ยมีความสามารถได้ไอ้สัตว์แม่งอยากโดนกูคือแม่งอยากโดนกูไงอิม3ขอยัดเม้มเฮียดูดิอิม3เล่นทุกวันอิม3เล่นทุกวันมันจะไหวกับกูไหมดาบเปิดแทงให้แม่งดิไอ้เหี้ยเราโชว์หน่อยโชว์ให้เด็กแม่งรู้หน่อย Alright get on site plant spike protect spike go home easy peasy พร้อมยัง my ult's ready เฮ้ยปืนอ่ะพร้อมยังเปิดเลยวันแท็บ There you are, you little shit. We get a pick, we move in. Got it? And the spike's still in base. Win. Show me where to go. เฮียแม่งคมเหมือนกันนี่หว่า Guys, come on. The spike. Even fight? That's fun. I could not make that easier. They're just jumping on me. ไอ้เหี้ยพวกอินสมัยใหม่มันได้แค่นี้เหรอวะไอ้สัตว์วันนั้นน่าจะเอาใบมีดโกนปาดคอแม่งเนาะวิ่งเข้าหัวกู Looks like I was the stronger one. Nice! Killed it! And them. We definitely killed them. Keep up. You outrun me. เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยเอาเวลาไปนั่งชมนกชมไม้ดีกว่ามั้งเอาเวลาไปนั่งชมนกชมไม้ดีกว่ามั้งไอ้เหี้ยเกมก็ไม่ค่อยได้เล่นผมโย I'm amped. Let's go. I got things to do.เฮียกูเลื่อนเหลือ47แชทจังหวะนี้กูลากมาแล้วกูลากมาประสบการณ์สอนใครไม่ได้ครับแค่นั้นประสบการณ์มันสอนใครไม่ได้เว้ยไอ้เฮียมันจะยิงมาอีกนัดหนึ่งแล้วมันจะยิงมาอีกนัดหนึ่งแล้วกูจะพีค No way!
ประสบการณ์มันสอนใครไม่ได้จ Just let ริง them try to catch me. ๆประสบการณ์มันสอนใครไม่ได้จ And the ริง spike's still in base. This is gonna ๆไอ้ be เรื่องใส่แม่งเจ็บแขนอยู่มั้งไอ้สัตว์เสียงไปอยู่ sorry. Only brought enough for me. Stay เอา safe. ยังพร้อมยังแชทอันนี้มุมไม่ถนัดด้วยนะโอ้ย We got มันมี this. ชงมีเชิงอุ๊ยจอดครับ แล้วแมปสอง มาแล้วเหรอแมปสองอ่ะ มาแล้วกำลังจะเลือกตัวแล้วอยู่ในแมป Last round before the switch. We lose everything after this. มัน Spend ทำ it. ดีๆบัสไม่ต้องห่วงครับผม Let's go. Last one down. My ult's ready. Switching sides. เฮ้ยจอพับบ่อยจัง I got your backs. Just, you know, from the front. Good work. Don't screw it up. Aw, thought you'd try harder. This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here. ไอ้เหี้ยกิมมี่ bro pick me man pick me man Yikes. That's pick me man pick I me hate man to say it, but probably best to play as a team. ไอ้สัตว์ So, what's the plan? เดี๋ยวเมื่อกี้ปล่อยไก่มา มาปล่อยไก่ There ปล่อย you ไก่ เมื่อกี้ Let's fly. RQ 2 ทีชนะ I'm amped. Let's go. I got things to do. หน้าม้านี่หว่าเฮ้ยมันโหด Keep up. มันโหดเว้ยแต่คือมันแค่แบบเฮ้ยมันเนอะตัวไหนวิ่งอะในหิมะเนี่ยไม่เปิดเลยสัตว์ได้เกลียดกูดีกว่า This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here. ไอ้สัตว์บ้านยังไม่เปิดตัวเหี้ยอะไรวิ่งเหมือนสัตว์ โอ้ เว้ยคม Okay, we know the drill. Stick to your roles แข่ง and มาแล้วเหรอ we'll รอ crush แป๊บ it. รอแป๊บดึงไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวให้ดาบเขารีแต้มก่อน Keep up. เฮ้ย Win. ผมนี่ว่าไอ้สัตว์11-8แล้วแชท11-8แล้วหายแล้วไงสีแดงแม่งเริ่มยิ้มแล้วไงแล้วแม่งวิ่งออกมามากนะกูซัดแม่งทะลุมากเลยหุ้ย I เยี่ยมคม hate จังไว้ to สัต say ว์ it, but แย่แล้วไง11-9 probably แล้ว best to play as a ดู team. คัมแบ็ก So, what's the เฮ้ยปิด plan? ไม่ลงคนมีแผลกีดเพื่อนแย่แล้วว่ะ Aw, thought you'd try Match harder. point. Let's end this. Let's go. Just let them try to เฮ้ย kill. กูยิงมันไม่โดนเหรอวะเมื่อกี้ไอสัตว์นี้แม่งเปิดอมตะใส่กูเลยโอเคไม่มี Let's fly. There you are, you little shit. Defenders. That win. you are little shit We got this. Was Fucker. that supposed to be a fight? Sir ครับไป
อย่าดูแข่งดีกว่าเว้ยเรียกเด็กมาตบทำแอคมันไม่ได้อยากแอคไม่ได้อยากอะไรหรอกแต่คือมันประสบการณ์มันสอนใครไม่ได้เว้ยจริงๆ Time ticking, the tap coming through, and Ivy will be able to put him ประสบการณ์มัน down. สอน We ใคร are ไม่ได้ tied up 1 to จริงๆเรื่องพวก 1. เนี้ย Oh my! This is just a beautiful read from Nongxin. เกือบโดนนะ They're doing a great job on the early part of the map. ลืมเปิดจอย Beating out some of that Vice utility, identifying อะไรนะ a couple players over there. Then it's just a slow creep up คุ to ณ the กิต other คือ side คุ of ณ the กิต map. ลงคนดูช่องผม Ultra weak for the side of RRQ. They've only got a ใช่ straight ไหม on the ghost, and he has to play super defensive. And that คือคุณกิตลงคนดูช่องผมชนะไปเมื่อกี้ไม่คือรู้ไหมโดยเกรดเฉลี่ยแล้วน่ะคือคนดูช่องผมน่ะคือมันเก่งนะหมายถึงแบบพูดเก่งโม้เก่งอะไรอย่างเงี้ยจริง left wide open, just a Guardian being bought up for the side of RRQ. สวัสดีงามอ้วน Half of the door. Persia, however, slams it in their faces. รักงาม Players down on the ground. Ivy way out wide as Persia still continuing to just collect kill after kill here in the round. Here they bolt at Manyet's feet. Quick tuck back from him. Guardian needing to be reloaded. Just keeps this thing swiveling. เปลี่ยนร่างไวจังคิดถึงครับ Swing out. จอด Finding a time ำกดลีครับผมกดลีครับ Last one กดลี standing. Just that. Judge swaps over. Oh, there's the slide out. Dambi อย่าบอกนะว่ามีแมป3อีกแล้วอะ takes him ดีงับแช out ท of the equation. 2 to 1. Nongxim now in the lead. ดีงับแชทอีก Just a fast execute this time. Saying these might very likely to be left pretty wide open. See if we can go through it. แล้วเราล่ะ A lot of the util being committed towards the C site so แล้วเรา far. คนที่คิดถึงเธอรักเธอล่ะ See if we can take advantage of that. They do. I don't think this door ever stopped moving once it had gotten started. It's like one of those revolving doors that just keeps going. It never stops. Yeah. Not an automatic one, just a perpetual motion machine there. A lot of work to do for RRQ. Able to buy เอาดีเธอนี่กิจ PHN กิฟต์ซับให้นัดยอนนี่คือเธอไม่มีซับช่องเขาเหรอเอาดีเฮ้ยนี่เรื่องใหญ่แล้วอันนี้เรื่องใหญ่แล้ว Cut the Nongxin forces apart. They're gonna know. Should be able to get this wall to pop. Waiting for it, but Manyet that far เรื่องใหญ่ forward. แล้ว He goes for the spray. Does so, and there's the punish. ไม่ใช่แฟนนี่โอเค Solid kill collected here off the rip. It's great placement of that smoke. Makes it so that the พูดแรง reveal มาก has เลย to come through on Dambi. Ivy noticing. Oh, turned away. As he tries to go there for that haunt. Can't find ไม่ any มี kind of ใจ option. ด้วย Instead, it's just going to have his own presence ที่อยากลง noted. ตีนแล้วอะ Does get information on 2 players being เชี่ย outside of A main here. ลงตีนเลยไหมนี่ It's a respawn. Ngom na. TP4 Ngom in the na. tree Ngom na. actually here for Persia. Tries to send out the paranoia, but already Kiếm Straya đây ngay. has since relocated. งอมเลยว่ะ Put a ตอนนั้ spray น through. As the Nightfall comes crashing across, that's going to connect onto 2 players. Jemkin losing out on his audio, but has the paint shell, has the timing. Throws Sวัสดี the ครับผม ultimate bay at tree. สวัสดีครับพี่ Unable to push forward here. Or Nongxim have the opportunity to potentially cut back. เคยเห็นแต่ซ่วมซึมนี่เห็นกำลังอึ่งซึม Looks like they will be taking it now. เจ๋ย Going to wait through the baby door. 10 seconds remaining. Manyet not going to be in a position to try to ซึม deny ละ this. ตอนนั้นฟิตเนสดีกว่านะจริงครับ Horns is well ฟิตเนสดีกว่า popped. This leaves Nongxim very well entrenched. ทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงซึม Don't have Uh, any let me- utility here. It's RRQ really to speak of. เฮ้ยโอ้ Smoke. โห That's it. คุณเก้ขอบคุณอีก50กิฟต์ครับผมขอบคุณมากครับ Gonna wait this out a little bit longer. Not sure what it's gonna be on Cushy's. ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ That should just basically be a บอกกำลังใจไง call to บอกกำลังใจ save. ไง Drop down into the side. Jump out, Shorty. Up close and personal. Francis ขอบ able คุ to ณมาก take ครับ out ผมขอบคุณมากครับ Straya, however, does well to fight back, but he's only got 5 หล่อ seconds. ขึ้นนะเนี่ย Around the corner mark it goes. ให้หวยก็ไปเลย Straya ฮาเลยอ่ะ ไม่ได้แล้วไม่ทันแล้วเสียใจแล้วมันเสียใจไปแล้ว Doing such a good job. I thought RRQ was gonna be able to lock them out of rubble.
เปิดเซฟเวอร์โล่พ But ลาด then เมื่อกี้ they had to back off because of Persia's TP, and they เนี่ยช็อต didn't นี้เล really ย ever regroup เสีย with ใจแล้ว the มันไม่ทันแล้วตอน way นั้น that I thought was really going to work that well because of that nightfall. แต่พี่ก็เป็นคนหนึ่ง Other ที่พี่ players ตัว were ทะลุไม่เก่ง shifting back towards the ผม A มัน side แต่ว่า itself. จังหวะมันไวไป Play a เออ little bit เสีย of ใจมาก up close and ต้องบอกว่าเสียใจมาก that gives a huge reveal over to Nongshim and allows them to หง่อยแล้วตอนนั้นหง่อยแล้ว kind of reassess the situation and realize, oh yeah, we've got a พว rubble กเป็น control. พวก That เอง means มัน we ชอบเป็นนี่ป่ะ essentially ชอบ have หัน B ข้างแล้วค่อย control. สะบัดเข้ามา ใช่พี่ Over there, แต่ deal ปุ๊บ with that. ไอ้เจี๊ยบตกใจนะมึงฟันเร็วอ่ะ ปุ๊บเข้ามา Yes. Lucky for Kushi. Seems like แต่ Nongshim พี่เคยทำแล้วแต่พี่เมาช้าพี่ไม่ได้ doesn't want to take a risk. หันวางเป้าย่าง Push up towards B main through pillars. Zombie is the shotgun whisperer. Seems like he might have a decent idea that there's one around the corner. ขยันดีซะด้วย However, may not have gotten that relay of ขอบคุณ information. มากครับผมขอบคุณมากครับกิจขอบ Forward คุณมาก here, ครับ hugging, เราบังกิน challenging ระยะนี้ the แม่ง angle. ไปเกิดอย่างเดียวอ่ะ Comes the ไป swing. เกิดอย่างเดียวไอ้สัตว์ Clinching able to cut him down to size. Going onto the corner though, Chemkin solid with a headshot. Lines Branson up and over the top. He goes to show some hammer. Not gonna find the kill. เฮ้ยเจมส์มันยิงได้ไงอ่ะ He cuts him down. Brandon, yes. And he does so much damage. But it's fair enough. ยิงอย่างนี้โดน It's only returned back as Persia is right there. เอาหมดเลยครับ My God, this round ขนาดยี่นี่ from ป่วยนะ our ซิลซื้อเองขอบคุณอีก11 เดือนครับน้องขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ as Persia somehow shut them down, but the flash will come across. The Thrifty will be confirmed off the back of that 3K from Jemkin. And RRQ get a much สวัสดี needed ครับ round เบอ win. ร์เซิร์ฟสวัสดีครับผม Oh ส my วัสดี gosh. จากแอบแดงนะครับผมจิครับตู้สวัสดีครับน้อง Unbelievable ชาย shots. This one, sure. Sure, but Jemkin, Oh. this is outrageously เหี้ย good. แต่คู่ต่อไปน่าดูนี่หว่า Even though the showstopper doesn't get there, doesn't matter. เฮ้ย It's มันไม่ตายได้ไงวะเมื่อกี้อันตีเต็ม He's ตัว just เลยนะ able เว้ย to land and น่าจะสไลด์ไปก่อน ใครกินซับ sheriff right into his กิจ chest. PSN ครับผมกิจ PSN Absolutely ridiculous from RRQ. That is a แล้วหวย huge แม่งออก breath of สู fresh ง air ใคร for ถูก them. อ่ะ Now they've Oh, got dude. Nightfall. เออ ใคร Trade zones as เย็น well. แม่ One ใคร away ถูกอ่ะ from the steel garden. หวยเอา Couple ศูนย์ away ศูนย์ from a Viper's ที่เจริญหวยล็อกไอ้สัตว์ Could be looking with a lot of ultimates in hand here. คู่ Relatively ต่อไป short ใครเจอใครอ่ะ back อ้วน track คู่ for ต่อไป Nightfall. เปเปอร์เล็กเจอDetonation โฟกัสมีครับ Bit of a bait of the utility. Of course, we know เป็นเล่น2-0ไป Nightfall ชิว is there. ๆไม่ต้องคิด But เย now อะ Nongshim has to reassess. How are they gonna get that บ้านผม nice ถูก utility out of 0-0 play? ยี่ขยันซื้อนะบ้านมึงอะ RRQ to kind of เหี้ย lean in. เลขแม่งโคตรไร้จินตนาการเลย Well, that helps if you just get a Guardian kill through the wall. It's a great target. โสดแล้วเหรอพี่ชายโสดแล้วครับผม As there's the bait out. Well, now popped. Yeah, Jemkin dead. It puts RQ. นี่นี่คือเทคนิคการวอลเหรอวะ ต้องให้เหลือรูนิดนึงอ่ะ ใช่พี่เพื่อมันจะ Their own ซิง mirror เข้ามาปะ with that still guard. Yeah, If but I'mอยาก one ส่อง on the อัน entry เนี้ย mid, เพื่อน could ตี have เลยเหรอ a retake, but oh, I really love the timing of this. The Nightfall goes across, and that connects onto 4 players. Ivy, the only one unnoted by this. Now they're using some of that other utility to try to confirm if it's C or not. It's not. น้ำท่วมปากนะ Gotta shift back ยกไป A over. ซึมว่ะ Immediately, the playersยัง are งอมว่ะ starting all back towards A. Gonna be very slow rotations here to try to get some reinforcements towards Estrella. Doesn't have the ult if he needs to get out. A sticky situation, but instead he wants to try to go on the fight. Paranoia. Send Hey! it Hey! Zombie. Hey, Francis comes to the rescue. Sweeps through, finds the kill, but there's the interrupt on the plan. 12 seconds remaining. Dabby covering fire, able to find one. Spike's gonna be recovered. Shifted into a safer position as we continue to go back and forth. Spike now in play. Cushy. Last one standing here for his team. โอ้โห Up close and personal Ý as mùng đi men Persia hiên thì finds quên. the final shot, gets the team ace, พี่สัต and ว์ keeps Nongshim in the lead. It's just one of those kills on a Jemkin there at the beginning of that round with the Guardian. I think it was Ivy who got it. เข้าไม่เอาแล้วเหรอใช่ครับผม ถ้านั่งนี้ก็ต้องเหลือหลายคนหน่อยนะ อะไรพี่ No. ไม่มุมเมื่อกี้พี่ว่ามันโกงเฉพาะตอนที่แบบต้องอยู่หลายคนหน่อยอะต้องมีตัวเหลือ ใช่ เพราะไม่งั้นมันแบบมันเป็นลายเช็คอะไอ้เหี้ย When he shoots ก็ it หนึ่ง through it so โดน effectively. โดนพี่ว่ามุมเยี่ยนี่ตายฟรีเลยไอ้สัตว์ One of those, They're just a mere concept of a wall. yeah. It's like the walls It's in, like being in an IKEA. it's like in a Japanese house, เฮ้ right? ยตายแล้ว มา นะ แล้ว วิเยี่ยเข้าหัวเลยนะ Lotus is just one big IKEA, multiple What big IKEA. multiple rooms on display, but none of the walls. It reminds me of a. You ever get into secure, contain, protect? SCP. Oh, yeah. There's one that's all about a Oh, spam giant it, IKEA yeah. that you can't escape from. ไม่โดนเลยสัตว์โอ้ยเฮียแต่มันโดนเปอร์เซียไปแล้วนี่ โดนตอนแรก ตัวส Not ตาร์ท every IKEA if I go shopping with โอ้ย โอ้โหแกมบี้มาแล้วมันจับมีออนตัวถนัดมันแต่มีแค่สไลด์เดียวนะตอนเนี้ย Try to further shut things down. ยังไงครับเปอร์เซีย Francis and Persia so dangerously low. Pain Shell forces him to go ahead and reposition.
Ward's taking additional damage. Taps ไอ้ the เจ็บ door. คิดมัน Rotates out. จะ Looks มั่ม like ดี B. กว่าไอ้เหี้ย Given the information, the lurk Man, forward here Ward, from no, Margaret it's will end up being the target. However, Sparrow ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ค obviously รับ nearby, but cannot find the punish. The ผม plan ทำตัวแย่ง come ครับ through, อัน and นี้ Margaret on that lurk catches Monyet in transition. Well, now Sen. Weapon taken away. There's a spot out. Back onto the corner with the swing forward. Sparrow deals with Persia. ยัดเลยยัดเลย Around the corner. เอ้า ตั้งโดเนท100มึงบ้าไปแล้วครับ Quite fine the คือ timing คือ there. มันเกิดการบูลลี่เกิดขึ้นครับผม Now it's all คนใต้กับคนอีสานใส่กันไม่พักเลยครับ เหม็นไตปลาเหม็นปลาร้าอะไรก็ไม่รู้ He's เต็ just ม gonna เล be ยตอนนั้น sinking in for the sweep โอ้ forward from มากันเล็ก Margaret. คัดให้ครับ Gets the 3K and the Red Bull clutch. เล่นบูคลัด As Nongshim move up 5 to เหี้ยนั่น 2. เสือกแพ้ไงไอ้สัส This is something Another the desk was big ตอน talking นี้พี่โอ about เคไหมดูซึ with ม this ๆโอเคครับผม whole โอเค swap for RRQ's Estrella and Monyet. ปิดมุมแล้วเอาให้แบบ How เขา are ต้อง these เดินออก lurks มา going to look? It's going to be so important for him. พี่ว่ามุม Kind of be มุ that มรอได้ guy เปรียบกว่าเยอะเลย maintaining เมื่ the อกี้ flanks of ให้ the มันมี map. ออกมา มันมีหลาย Moves จุด out เลย here, เออ knife in hand as he comes running around the corner. ยิง Not ยิงแพ้ expecting เพื่อน that ยิง Margaret could already be แม่ง there. วางแบบปิดมุมแล้วด้วยไอ้ It's สัส only, I มุม think, แม่ the งเปิด 7th game ทั้งสอง ever มุม for Monyet on Viper, and I have no idea what the official, in a actual Margaret VCT มาแล้วเว้ย match number is for him on Viper. ขอบคุณโจโจโลโซสำหรับ3 เดือนนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณเคนสำหรับ Because the last 2 time เดื they อน were ด้วย playing นะครับ on this ใคร map, กิ he ฟ was ผมกำลังจะต่อเลย doing really well คุณ as กิ the จคุณ Omen. กิจคุณกิจเขากิฟ Some มา of the other players were struggling Keep a my bit like against it. Team Secret. But เมื่อวานกับวันนี้น่าจะ Monyet, 200 กิฟแล้วครับผม he was เมื่อวานกับวันนี้น่าจะ 22 200 กิ plus ฟ 7 on the ขอบคุณมาก KD. ครับผมขอบคุณมากทุกคน And this roll swap so far seems to be a little bit shaky. Nongshim, it's just business as usual for them on this map. Using that neon to take space, doing a great job of understanding the map, doing a little bit of pushing and pulling, bringing out some utility from their opponents as well. Someone wants to see some spicy Nongshim wins. ไปซีน้องชิมวิน Working their way towards it. At least they're on Lotus, but very similar scenes. I mean, it's the exact same score, exact same position that we saw the timeout call. ไม่ได้เข้ามานานผอมลงมากครับลงไปกี่โลแล้วครับหล่อๆเลยขอบคุณมากครับผม They're down 5 to 2. ขอบคุณมากครับ I'd say these rounds a bit closer compared to what we were seeing. Sure. We'll see. The intervention here from the coaches can lead to yet another round win. You've got a Viper's Pit. Kind of curious what their plan is for it. They've 5 got, ults though from Nongshim. yeah, I don't think you're going to see the Viper's Pit this round. It'll Ui. be OTP out, but โอ้โหได้1 ว่ะเสีย 2 เสีย Nongshim พ่อ just ไป a หมด bit เลย too เหรอ overwhelming. แบบสาม เดินหนึ่ง ว่า เสีย ตรงเนี้ย Players มัน left on the 3 เหรอ ground. Monyet แบบ 3 ว่ะ It's back over towards A. Goes back on the peak. Shots just a little bit wide. โอ้ย Sparrow โอ้ playing แล้ว his มาร์กาเล็ต feet, trying to พอเพื่อนทำได้ปุ๊บมาร์กาเล็ตเดินดีเลยครับ overwhelm him. The jumping right clicks, looking for the kill. Oh. Eventually, Bobby will find it. ไอ้เหี้ยพอตัวหน้ามันทำได้นะ Off the rip, Persia ใช่ surviving ก็ with เดิน 6 ชิว health. อะ Nongshim ที่ตาเมื่อกี้ไม่แบบเศร้าปวดหัว RRQ, not a bad idea here to just send 4 sheriffs into that door outside of A lobby and just hope that with that combined fire you're able to break through, but good angles being taken here พวกกูรักมึงนะเว้ยขอบ by คุ the ณมากครับ Nongshim ผม players to not really offer up easy angles to ไอ้ combine เหี้ยเปิด that เสียงที่ fire. เขาพักดีกับไอ้ They're สัต able ว์ to แวนดอล isolate a ฟ้า few มาก players เลย here and there. ไม่คือพี่ไอ้เหี้ยเพอร์เซียเนี่ยแม่งยิงดีทุกปืนไม่ว่าจะแวนดอลหรือแฟนทอม Out, yep. แต่สกินมันไม่ได้เปลี่ยนเลยเว้ยมันใช้เหี้ยนางฟ้าเนี่ย เพราะรถมันมีแต่ที่ปัดน้ำฝนไม่มีที่ปัดน้ำปลาซุป บางวันแม่งก็ดีว่ะไอ้เหี้ยแวนดอล Oops, on Back barrel. on barrel. Gets a headshot there on the Gemkin. And now there's just บัสกู no ถูก recourse 5-1 for ว่ะ the เอาเงินไป players ทำอะไร here. ดี Margaret, in fact, goes for the repeak and finds Cushing. เก็บไว้ใช้ในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขครับผม Monyet will be able to find one poking out from C. Down to players Gemkin at 8 HP. สวัสดีครับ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  Margaret just playing those angles better than his opponents. He was able to isolate some of those fights and a little bit of a positional mistake from RRQ. อันนี้คือสายล่างใช่ปะ Trying to set up a trap. ใช่พี่ Outside of ใช่ B. ใช่ใช่ ระดับพวกนี้ ไปเลย มันตกกับสายล่างได้ไงวะ Try to find some value out of it. This is all a fake. Cosmic Divide looks like it's set up for A. The Nightfall as well. That's going to commit all of RRQ over to this side of the map. สวัสดีครับพี่บาสสวัสดีครับผมโจโจ Pulling the strings of the puppets that are RRQ in this map. Spike planted. He has them completely bamboozled. Yeah. And from there, just no money, heavy investment with that Odin. Already RQ just staying tucked back here over at A, looking to hold onto their weaponry. Question from here is Nongshim, are they going to ได้ go ป่ะ on บา the สกูส่ง hunt? ให้ โหสวยเลย Wait พี่ and see on that front, but for now, I got 7 to 2.
สวยจัดเลยอ่ะอันนั้นนะ It's tough to play Nongshim on this map. เท่าไหร่วะนะ They're so well coordinated. เดี๋ยวให้เขาส่งราคามา And again, Francis is such a good play caller. ไอ้คนนี้มันเป็นเอเจนต์ที่เอาคอนโดให้พี่ Great improvements from them in that department. มันเลย On that map, he's really put ชื่อ in พี่ some มัน time มัน and เลยได้ effort สิท here. ธิ์ของแบรนด์เนี้ย Prepare for RRQ. ส่งใหญ่เลยสัตว์ On the ropes. ส่งมา2ที่มีที่นี่กับที่เขาใหญ่ แต่เดี๋ยวนี้แต่อยู่ดีๆที่เขาใหญ่ก็เงียบไปตั้งแต่มีเรื่องไฟไหม้อะ So yeah, as RRQ, ส you're ง going สัย to keep ป่า some แม่งล้างไป guns, หมดแล้วไม่สัตว์ but you are once again น่าสงสาร on จ้า the outside looking in. You haven't been able to find that bounce back yet, like you did on Fracture. So a little bit of listening from Cushy, trying to figure out exactly what the rest of the team is thinking. Jemkin getting involved. Some of the ideas they're thinking about, but it's 3 men on B again. Seems like it's some kind of like rotational play off of contact for RRQ where they just want to be able to pivot to wherever. Do have a shotgun for Estrella, and he's all the way back at A stairs. So he's just kind of hoping that Nongshim will continue to press forward. But with this Odin here, it's all these bullets out of this Odin, but Estrella's the one who's gotten tagged up. Down to 48, rotating out of stairs over towards B upper. You're trying to, in a way, push them towards B. See if you can get some value out of that judge. There. Stone's activated. โหยี่ไว้มันโกงอยู่นะแบบเนี้ย Thinking about the peek out here, but just a tap on the door. Just waiting for Dami with that shotgun. เปิดตีเข้าบี It's out. Oh, โหได้หนึ่ง Estrella with shotgun able to find one person. ยังไง Sparrow does find Dambi in transit. มันสแปมทะลุได้ด้วยนี่ To B. ใช่ Maybe just kind of พอดีรู way อะ through. Natural form into the plant, setting up for the smoke. Francis. เยี่ยมมีประโยชน์ว่ะไอสัตว์ไว้ด้านนี้ into ต้องไป uppers. เทสด้วย Continue to try to swing on the angle because แล้วก็ดูเล่นไม่ค่อยยากด้วย around the corner. Did he spot out the barrel here? โอ้ Oh, either way, has the ยี่ไว headshot. จัง It's going to be Francis on the floor now. Just 2 players left standing here for Nongshim. As RQ look to get themselves a 3rd round win. On the board, nothing spotted. Margaret swings in because she going to be taking down 2v3 now. Tap at the defuse, the push forward from McSparrow. Looking clean, gun barrel spotted. Ivy with everything to do. Knows now that they're going to be sticking to it. The wall falls. กูได้ครึ่งแล้วครับ Defuse. RQ ได้ครึ่งแล้ว Knows that it's going to be a tap. โอ้เราสามมาครับผมเราสามมา And 2 players left standing. RQ will at long last break this win streak. Get themselves a 3rd round victory. This is a super neat idea. Given the weaponry that RRQ could afford, right? You stick that Odin in tree. You have the shotgun either at stairs or A-link, kind of depending on where you can find the space to fit it in. And then when they push through towards A-link, towards the B site, you have that Odin lineup as well to spray through the wall to hit them as they're coming through the door. พี่ดูทุกคู่ไหมครับ ดูทุกคู่ครับผม It's a really interesting idea from ดูทุกคู่ RRQ. ครับอันนี้ Ends up getting them a ดู big ทุก round คู่ win. สู้ทุกลีกครับ So that's not something you see every day. น่าจะแค่ลีกเดียวก่อนครับ You ตอน hear นี้ some players talk about how important it is to have rubble control because it gives you the ability as the attackers to pivot into B easier. Kind ไม่ of ซึม split ไม่ your ซึมไม่ซึมไม่ซึม forces, ครับไม่ซึม split the attention of the defenders, I should say. And this time around, RRQ actually uses that against them. That's super interesting. I really like that. Warp taken by Cushy over on that A side. Does get in the nightfall here. Oh! But slide forward to เนี่ย Dambi. อยากให้มันจับนีอ Been อน hiding it this entire time. Now brings out the judge. And showstopper from Jemkin is going to be popped. And มาก gets a direct hit here. Air shot onto Persia. Slow things up a bit. The plant not yet coming through, but Ivy does end up getting noted here on the flank. Estrella looking like he's โอ้ going to be left. Let's try to watch the angle, but with Bonyet ไอ้ taken ยี่ปืน down. มันใช้แล้วมันแรงจังวะทำไมปืนยิงใช้ไม่เคยตายหรือวะ2-3 นัดอะ As Nightfall กู goes ไม่เคยนะแบบนัดเดียวตายง่ายๆเนี่ย going to be felled as paint shells up ป over รับ top. โดนนี่ Get a nasty หน่อย hit พี่ there สัก onto 60 Francis. And in fact, เดี๋ยวคือเดี๋ยว confirms the kill. เดี๋ยวมันตีกันนะเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์บูลลี่เกิดขึ้นครับผม Reveal comes through. The swoop ขอบคุณ across ครับ and ขอบ straight คุณ up. ครับขอบคุณครับ It's good for the kill. Good for both. โอ้อาคิวกลับมานะ Two in a เริ่ row มกลับ now มา for นะ the first time on ทำไมมัน Lotus เหมือน for ว่าเหมือนมัน RRQ. จะชนะเลยวะไอ้เหี้ย As มัน they เข้าไป look to ตัด try ได้ to ทั้ง get 2 ตัว themselves into position 7-5 at the half. Whoa, that got scary there. You know, Dambi creating จัง so ไป much ไหนพี่บัส space. จังไปญี่ปุ่น This ครับ time around, they haven't shown this yet. This is the first time we've seen this look where they disrespect the wall, send Dambi on his own ขอ1 มุกยิงแล้วไม่ซึมจริงๆอันนี้ over that wall. The rest of hisมี team อะไรให้ is ซึ cut ม off, but he's able to take some space. Monyet seemingly not quite ready for him to be pushed up that far. Fortunately for them, Jemkin's able to deal with it. Great Season 8 combo there to get a kill on the back of sight. พี่บัสตัวเริ่มเลย Timeout. Assuming เหี้ on ย a กูตัว Nongshim, yes กูตัว indeed. เริ่มอีก Try to reassess. Make sure that no
final round on this half is taken. Very, very important here. You know, as the attackers, you really want to run away with things if you can on Lotus. And that final round is so important. Maybe even talking about a pistol idea or two. How you want to play the next half a little bit. พี่บาสแฟนหนูคิดถึงพี่มาก Again, คิด good ถึงเหมือน change กันครับ up from RRQ. Good plays by Jemkin, frankly. I mean, his control of C Hall there, those 2 kills, the showstopper, and then making sure that Dombi can't run around for free anymore. ที่ตันไปไหนวะ That was the difference maker in that round. That breaks open a lot of space, extra angle for you as well. Yeah, and I mean, the recovery after Dombi was just doing Dombi things. Yeah. All the more important here for RRQ as they look to make this as balanced of a half as they possibly can. ดู2 คู่เลยไมโบสดู2 คู่เลยครับผม Can they make it 7-5? Obviously, the cash was never going to be a problem here for Nongshim. They racked it up nice and early. So still full purchases, full armor. Dombi still with a judge. Pit immediately going to be invested here from Monyet over on C. Little poke and prod perhaps here from the side of Nongshim. มาแล้วยังมันเติบอยู่ทั้งในอันติไวเปอร์มีสโมกโอเมนมี will end up disrespecting that Viper's Pit eventually. They've got great util combos with the Fade, with the Astra, with the, well, it used to not be the Astra, but in this case it could be, to really clear all that space inside of that Viper's Pit if they so choose, but instead... Ones haven't been cleared yet. The pops coming through. Oh, as well. On the back of that one, Jimmy on the crossfire. ที่เทไป2 ตัวให้คือเสิร์ฟได้ก่อน2 3 ต่อ 5 นะ แต่เทกันไวจัด ยิงพลาด Thorns expire. บอกกูชอบเลยให้กูอยู่นิ่ง once more. Spamming forward where possible. Plant interrupted. Spike goes in. Margaret, however, looking to push the pace, but cannot quite find a target. Ends up getting split attention. And RRQ will gun down the rest. Teammates to close out the half. They do get their 5th. That's exactly what RRQ wanted with that setup. With the Viper's Pit, with the Vice util on B. Just smother them as they try to get into the site. Got the Odin with Estrella this time instead of Xfero over at A main. He's able to swing through. Even though there's some good punch back here from Persia, they're just stuck into those razor vines. And RRQ is able to come from almost every angle except from attacker's side. And just smother them out of that. That was a great bounce back there as that half rolled on from RRQ. Nongshim maybe starting to feel the pressure a bit. It's another ผมแม่งดู strong พี่มาหลาย start to a ปี half. มึงอย่าพูดทำไมล่ะ RRQ get themselves into a run pack position. Not tied up 6-6 this time around. A little bit of wiggle room. But they themselves now need to pilot this defensive half to perfection if they want to take this all the way over to Pearl. RRQ in the lead with pistols. They can find another one. That much closer to closing this out. พี่บาสผมส่งงานให้ช่องแชทประเมินได้ไหมต้องการ30 คนได้ครับผมช่วยๆกันครับ Look, from a selfish point of view, I really want to see Pearl because both these teams have been really damn good on that map. I do as well. And I want to see which one has the higher power level right now. เย็นนี้กินอะไรดีพี่บาส I mean, with this 5-7 scoreline, ตัวพี่น่าจะอกไก่ปั่นครับ to close it out in 2 อกไก่ปั่นแล้วก็โปรตีน Nongshim still fearsome no matter what side of the 2 สกู๊ปเขย่า is so annoying. A lot of RRQ fans, a lot of Nongshim fans. Both sides being heavily represented here at the Sangam Coliseum today. Of course, Paper Rex and DFM up next. Gonna be a lot of fans for that one too. Early pop of a flash just in case there was an attempted fast hit from RRQ through B, but instead it's a slow creep up. But with this Astra Star here, you have to be very, very careful. ไม่มีแล้วเชสกิลใช่ช่วงนี้กินมากสุดนะแค่แบบกะเพราอ่ะแล้วก็แบบว่ามื้ออื่นก็น่าจะเป็นเกาเหลากับข้าวเปล่าแล้วครับผมแค่นั้นเองแต่แบบว่าไม่ได้อดข้าวแต่กินน้อยลงครับกินน้อยลงคุมแคล Makes it a lot more challenging for the opponents to bait that util out. It's a good placement from Nongshim. A little bit of an explorer of ace. So far, RRQ, they haven't met too much resistance. They've seen some smokes. เกาเหลาอร่อยนะพี่ใช่กินเกาเหลามีเกาเหลาเนื้อบ้างเกาเหลาหมูบ้างแต่ไม่ใส่เครื่องในนะเขาบอกเครื่องในโปรตีนเยอะแต่ผมแบบเคี้ยวไม่ไหววะไม่ค่อยชอบเครื่องในเท่าไหร่มันมีเทรนเนอร์ไหมมีครับผม
Gravity well looking for a catch. Meantime, though, 30 seconds left. Sparrow looking to try to break things open. This wall is at sea. So annoying. And it is. Flash going to be coming through. Jemkin trying to bounce his way over towards water. Cannot do some market. Able to find the kill. Do they read though? ช่วยเชอร์ล็อกหน่อยครับผมขาด30 คนใครก็เข้าไปหนึ่งนะ Heavy still here. Swing onto the corner. ทำดีๆหน่อย Margaret shuts him down. Finds the third, and it's going to be a flawless pistol win here for Nongshim to move up to 8. พี่ยังไม่อ้วนเลยพี่ยังไม่อ้วนเลยพี่ไม่น่าคุมแคลโอ้โหถ้าอย่างกูไม่อ้วนนี่เฮีย So insane. Oh, good flash too. So Margaret switching over to the Vice. Used to be on a Cypher. Looks really well prepared, really well studied. This agent, 12 and 6 as well on the scoreboard. So he and Persia. Persia's been a player who people have been looking to start to pick it up. Or Nongshim. เห็นทีเวดเหรอพี่ใช่ทีก็ไปมีไปฟินิกซ์ส่วนใหญ่ที่ไปฟินิกซ์จะมี3 คนมีผมพี่บุ๊กแล้วก็ทีแต่คือแต่ที่กับพี่บุ๊กก็จะออกด้วยกันผมออกกับเทรนเนอร์ครับบางวันผมก็ไปออกกับทีกับพี่บุ๊กอะไรถ้าเกิดเทรนเนอร์ผมไม่ว่างช่วงนี้พี่กินวันกี่แคลแล้วลดวันกี่แคลเหรอคะช่วงนี้กินประมาณแบบว่าสมมติผมคำนวณมาว่าวันหนึ่งระบบเผาผลาญผมเผาผลาญได้แบบ 2,000 กว่าอะไรเงี้ยผมก็กินประมาณ 2,000 แคลครับแล้วก็ออกกำลังกายอีกแบบประมาณวันหนึ่งก็ลดอีก800 ถึง 1,000 แคลอะไรประมาณนี้ครับผม Oh my goodness, Ivy is trapped across the ball is in. เจอสาย He เมาส์ takes ไป advantage of it. Smoke now dissipating, and he'll find the 4th. แต่คือที่สำคัญเลยคือมันก็ต้องกินแบบว่าที่แบบไม่มันไม่ทอดอะไรพวกนี้ครับ That third kill, I'm not even สั่ง sure ก๋วย he เตี๋ยวก็ registered it. That was crazy fast. สั่งเกาเหลาก็ต้องแบบ Let's see that อย่า again. ลืมแบบว่าพี่ครับไม่ใส่กระเทียมเจียวนะครับพี่สมัยก่อนผมไม่เข้าใจหรอกพี่ทีแม่งพูดเข้ามาใส่ในหัวกูว่าแบบกระเทียมเจียวอย่างเดียวอ่ะแบบมีแค่นั้นประมาณ80 แคลไอ้สัตว์กูหลอนเลยแล้วกูแบบคนที่เดินแบบดูแคลขึ้นทีละนิดเวลามันลดความอ้วนนะแบบดูแคลขึ้นทีละโอ้โหมันยากมากเลยนะเว้ย กระเทียมเจียวเยอะขนาดนั้นเลยอะไรพี่ใช่พี่80 90 แคลอะกระเทียมเจียวอะfor RRQ to bait it out a little bit. ทีแม่งบอกมากูหลอนเลย You would need a deeper smoke from Estrella here to clear this out. That's what they're doing. ใช่เหรอพี่ไม่กินทีมเจียว Margaret's ไม่กิน like very happy for that. Like that's what he was kind of อ้วนเลยนะ He wants him to push forward. เอาดิ แล้วก๋วยเตี๋ยวชอบใส่มาด้วยนะ พี่ก็บอกมันว่าไม่ใส่กระเทียมเจียวเลยเหมือนลดความอ้วนครับเปล่าไอ้สัตว์อ้วน Exactly what he wants. Oh, there's the bait out. Nice, very clean there from Jemkin. มันเป็นพลังงานจากน้ำมันใช่แล้วมันเป็นแบบเหมือนไขมันเลวมั้งไอ้เหี้ยกระเทียมเจียวอ่ะที่เขาบอกกันอ่ะถ้าเกิดไขมันดีต้องอะไรวะน้ำมันมะกอกเหรอ แล้วอย่างงี้ประโยชน์ของมันคืออะไรวะเอาเวลาเอาไปใส่อร่อยพี่อ๋อมันคือกินเข้าไปนี่คืออร่อยใช่ไหมใช่ไอ้เหี้ยไม่เคยแดกเลยครับเดี๋ยวต้องลองไปเทสซะหน่อยเว้ยไอ้เหี้ยแกงจืดเงี้ยต้องมีมันหอมด้วย มันหอมใช่มันหอม พูดแล้วอยากเลยอะทำให้แล้วนะขอบคุณครับผมขอบคุณที่ช่วยน้องๆในช่องครับผมก็จิมโบเหมือนกันที่แต่เพิ่มหนักเอาใช่เหรอเพิ่มกล้าม He's at the ready, sent the jump out from Jemkin to try to open things up, and this round has just gotten away from them. 10 seconds remaining, and there's nothing more that they can do. They're going to have to just go ahead and sit back and try to hold on to these weapons. The door now tap. Margaret approaching from behind. The swing out. Nick Sparrow gets cut down. Now they're out for blood. They're out for more. Estrella will be able to find 2 kills. Backs away. Desperately trying to keep himself alive. Last bullet comes through. Does manage. Take out Persia. But RQ. ว่าคิวโดนแล้ววะเฮ้ยไอ้เหี้ยหน่องชิมมันชนะก็แดมบีก็ไม่ยิงอยู่ดีนะเว้ยกูว่าแม่งแปลกๆแล้ววะจริงๆนะ It is always cutting against you, especially when you're on the attacker side. And RRQ succumbs to that. พวกเหี้ยนี่แม่งหาระยะเก่งขนาดนี้ RRQ are going to be the ones who are diced up. Just what strategies we're seeing. This change up here from Nongshim. ผมก็เป็นจิมโบรตอนแรกพอมีแฟนตอนนี้เป็นเหมือนพี่บัตเลยครับสู้ๆกับน้อง
for RRQ, so RRQ has to find ways to control Rubble a little bit better. So much of the beginning of their rounds is trying to deal with Margaret's util, to try to bait it out, try to force it out, to try to see if they can get, you know, Margaret caught out of position, find that pick, maybe break วันนี้มอนไม่เอาเลยเฮ้ยมันก็ยิงอยู่นะ They're just kind of left stranded, pivoting between B and C. ขอบคุณทุกๆคนที่ทำให้นะครับขอให้สมหวังกับความรัก No นะครับ real ยี่นี่คนตีน solid attempts towards A Rubble to clear that space, so that has to be thought about. ยี่คนตีน If I'm Nongshim, I'm leaning extra forces in that direction. I'm leaving just Margaret and the Astra on the other side of the map. Let the Vice and the Astra hold B and C. Let the other three set up for these combos. I love this from Nongshim. Absolutely love this. Just smother. You know RRQ has to go for A Rubble control. Just smother him out of it. All right, well, here comes the explosive action as Jemkin ขอบ just คุณ gets นะครับผมขอบคุณ absolutely ที่ซับมานะครับผม destroyed. มี Stunned ใคร up บ้าง dead เนี่ย straight here. เอ็ On ม the ลิส corner of Rubble, able to find MFK one. Manya 24 gets เดือน another ขอบคุ Persia ณมาก comes ครับ away ผม with ข two. อบคุณมาก Let's get marked links for the third. Can't ๆแล้ว make it ก็ happen. Manya นัท with a พล headshot, puts him NF down, brings it into a 2v2, potentially กิฟต์ทู rescuing the round. ริวมายอนขอบคุณ Already มากค so รับผม much แล้วก็ bloodshed here. กิฟต์ทู Outside of A, the spike just D-Land now being brought อะไร forward วะ past tree. ดีไลน์ NTC Had to be done for both teams. ขอบคุณมากครับผมแล้วก็ดีแดด The slight 1 D4 I'm so ขอบคุณ far สำหรับ ahead of this. 11 เดือนครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณสำหรับ Around the เสียบแดง corner, ด้วยนะค looks รับ for it. ขอบคุณมาก Manya, however, still ยังแม่ง alive. ฉกไม่ Now ตาย finished เมื่อ off กี้ มันมีเทรน Margaret. เนอร์ไหมมีครับ Picks up the kill. Spike planted. ตายแทนเลย Vise v Vise. กำลังลั่นไม่ใช่เหรอตัวนี้ บัตรเปลี่ยนไมค์เหรอเพิ่งมาเปลี่ยนหูฟังครับผมเปลี่ยนหูฟังแล้วก็ ดูหน้ามันติดจอ ปกติผมใช้ไมค์หูฟังอยู่แล้ว ดูดอ่ะ เฮ้ยปวดหัวเลยอ่ะ เทรนเนอร์ผู้หญิงผู้ชายผู้ชายกิจ โอ้โหเยี่ยนี่ก็ลั่นเหมือนกันในสัตว์ โอ้ทัมมิ่ง In towards backside. แล้วก็อาร์เวนเจนเหมือนกันด้วย Clear. โมะเดียวอ่ะ Last angle, but กูว่าเยสเซฟโลชนะมึงเชื่อกูป่ะ Obviously, it's starting to Back figure low. this คือ out. ว่าจะก็โล่เหมือนกัน Hold on Choke. to Spike Experiment. Finds the Wow. right timing. Catching him before he can get the hold to half. ไม่นั่งนิ่งเลยเฮีย RQ scrape by with a win, and a must-win round. บัตรเล่น He still FC 25 บ้างไหมเดี๋ยวนี้โอ้โหไม่ได้เล่นเลยครับผม But this is a good, really good thing for RRQ. Obviously, you win the round. But now you're อ going to ยู่ have บ้าน to ทำ force งานวันละ1 ชั่วโมง a ได้ little อา bit ทิต of ย์ละ respect out of 4,000 Nongshim. You can't just have กลับไป Francis ทำงาน running กิน around เงิน over เดือน in C-Link, ได้ pivoting between 35,000 two sites to really เรื่องไหนดีครับ back up มันอยู่ either ที่ the ตัว Astra or ตัว the ของ Vice. ตัวเราเองหรือเปล่าครับผมอาทิตย์ละ 4,000 เดือนหนึ่งตกเท่าไหร่วะ 16,000 ไปทำงานข้างนอก 35,000 ก็ต้องคำนวณค่าใช้จ่ายดีๆนะครับไปไกลไหมค่าน้ำมันอะไรเท่าไหร่นู่นนี่นั่น กินอยู่ยังไงค่าอาหารเท่าไหร่ต่อวัน Clear out เยอะนะ Rubble. Oh my God, เป็น it's เสร็จแล้ว so มันเหลือ dangerous. เท่าไหร่อะ The spray is there. Manya was just waiting 200อ่ะ to send out that bite. And as he does, That man. bullet right between the eyes. Jemkin as well, tagged up down to 61. ไอ้เหี้ยเงินเก็บ 6,000 เลยนะเว้ยต่อเดือน Down, he's just like, this is taking too long. We're setting up for something. ไอ้สัตว์ป่วยดีหมดแล้วไอ้เหี้ย And that's completely thwarted the plans that RQ was trying to set up. I mean, you can use some of that util to clear. A little damage done both ways there in that fight. Solid swing there from Jemkin. Does get quite a bit of damage over onto Francis. You can see here RQ. ขายตูดวันละ 5,000 โคตรสบายทุกวันนี้ As far as where they can take this ไอ้ spike. เหี้ยนี่ซื้อโทรศัพท์สแกน QR โค้ดจ่ายด้วยตูดนี่ห aren't ว่า giving them any easy access across the map. Looks like with 35 seconds remaining, it's just going to be a cluster up over towards A. TP up, checks out Rubble, drop down, nothing 30 spotted. seconds left. มาแล้วครับผม Dambi setting up the fast lane, peeks out. Jemkin, however, finds the headshot. พี่บัสถูกหวยไหมครับไม่ถูกเลยครับไม่ได้เล่นครับผมไม่ได้เล่น Persia still going to be tucked away, trying to play this out patiently. ยังไง Plays this out คนนี้ยังไง quietly. Spike Ui. being planted, he swings. He เอา goes แล้ว for the attack, but Oh. Jemkin comes to the rescue. เดียวเองอ่ะ Another critical kill. It's Francis locked in place. Hear it drop. เผ็ดจัด He's playing it as quietly as he possibly can. Pharaoh takes a forward position. Lurking, waiting, nothing spotted. She watching over towards Shop. Pharaoh able to find the elimination. Margaret going to be taken down. Francis, Ivy to try to bail them out. Ivy able to find the first. Pushing away. As Ivy finds all ไอ้ three. เหี้ยนี่ตั้งแต่มันเอาไอ้สัตว์ปืนอะไรวะบูลด็อกสมัยสแปมในหน้าสมุกได้เห็นปะที่ส And มัคร move สมั it ครเขา by หัวหมดอะ 5 once more. เฮียมันทำได้เหรอตอนนี้ Ivy there had just used his ult. Now he's โอ้ only 3 orbs away from อา another คิวภาพ one. กำลังมาเหี้ยไอวี่ลบเลยสัตว์ Absolutely insane.
ม่งเดินกดหมดเลย What a retake. I thought this was looking pretty good for RRQ. Seems like they had a pretty good read with that Razor Vines there. Xpharaoh watching from A-top, from the drop, from the rope, and then he just gets swung on by Ivy. โอเค Just goes โอ้ดูแม่งยิงดิ กิ้ง play from him. ไอ้เว้ย And Nongshim seemingly looking to close this map out here relatively quickly. Send us right over to Pearl. Weaker buy for RRQ. Dambi out. อุ้ย มาแล้ว ตัวเดียว โอ้โห จะปืนหยุดกึกเลย ไอ้ที่นี่ยังอยู่ไอ้ที่นี่อยู่ความมั่นใจมาเต็มไอ้ที่น่ะใหญ่วี่อ่ะ Moniet out on an angle to try to protect the target, but the swoop out, try to deal some damage. Finds the first Australia taken down. The showstopper sent his way. The falling as Moniet will be able to find อุ้ย Francis. เราคันน้อยครับยังคันน้อยอยู่ยังคันน้อยอยู่ The two players so very low on HP. Spots out the first. Tries to tuck back. Sees the second. อุ้ยโอ้ยโดนตัวหลัง Swoops in. ไอ้เหี้ยโดนไอ้เหี้ยมอนตาย ไอ้ก็บอกฮะอะไรอ่ะ What the fuck guys RRQ. เมื่อกี้มันรีเฟกเลยนะเว้ยมันคิดว่า ไอ้เหี้ยโดนตัวหลังไอ้สัตว์ They finally forced ไอ้เหี้ยมอน to an eco. What the fuck Stray bullet. And I thought for a second that might have led to the just snowball. อะไรก็โดน RRQ responds to this aggressive play from Nongshim so well. The fuck Again, Nongshim will love to do when you're on a weak ตานไปไหนไอ้ตานไปไหน well วะ prepared for it กูพิมพ์สาระไม่เคยอ่านกูพิมพ์แต่ละอ่านเอ้า for this map. ไออเล็กซานเดอร์อาโน Understanding that when they have คือตอนนี้สิ่งที่ต้องการนะ คือสาระล้วน still able ไม่ฮาครับ understand the tendencies of their opponents ไม่มีอารมณ์ฮา against them. Fan out there, find some big kills. It had to invest the showstopper, but it's worth it. ฟรีอิงจากแลตอม Gonna มา get เดีย another one online if this keeps dragging out. Still a lot of room for Nongshim to maneuver though. ไอวี่ฟานซิสให้ใครคมกว่าเรื่องมาดิผมว่าฟานซิส Able to find it. Francis Minimal คมนะ damage. ฟันซินแม่งเวิร์ดคมอันดับต้นๆของทีมแล้ว Gets his kill. Gets out scot-free. RQ now down to 4. He's fearless. He's เฮียเมื่อกี้มอน phenomenal neon player and he knows it. Even when they're on an eco now, just come right at you. Shot rang through, so that's going to be the position of Persia revealed. And around the corner is Dambi. Oh my god. จ้าเด้อเจอนั่น Blocked out by the ก็ Prowler. ไม่คัมแบ็กว่ะ Like the kill. เจอ Down กระสือ to 88. ทรงแม่งเหมือนคัมแบ็กนะ The Nightfall เฮ้ย goes มีติด across. อยู่นะ Jemkin finds วิ a นนั้นมา second. แค่ Gets พลาด a เลย spot วิน onto โดน a ไซ third. บี้อ่ะ And Shell not going to be deep enough to actually collect the elimination there, but still, ต้องไหลไปเรื่อยๆแล้ว forced มี to reroute. Persian in the meantime. ทีมไรโหดสุดตอนนี้น่าจะเป็นทีวันครับผม Two players ตอนนี้ here on this door. All bang attempts, nothing noted there. Ivy pushing up. It's a little bit of damage. Blast back now to try to offset. Swing is Sparrow. Quick to shut down the approach. Margaret is able to find Cushy. Needs so much more than โอ้ that. โห Just over the shoulder. So now, just Ivy on his lonesome, and looks like he's widely going to be content to go down to the spike. So RQ อย่า fighting บอกนะ back. RQ คัมแบ็กกันของทีม Managing to ซึ win ม the นะ second round in a row here บอก in เลย this ฟูเซ half. นโหดสุด Get ของ themselves มากครับ up to 8, still 3 to go to ตอนนี้ tie it น่า up. จะยังครับตอนนี้ Still a lot of work to do for sure. เรา but ผ่านมองโกไปก่อนครับ อ่านในใจทำไม I feel like they're getting some confidence. They're starting to understand that มาละ เอาสาระ gotta พอ work ไหม a lot more. Gotta keep pressuring that part of the map. ขึ้น That's 8 where we're นี่ getting หนาว our แน่ขึ้น opportunities. 9นี่หนาวแน่บอกเลย Shuts down that push initially, but then they're able to re-aggress right through. Nightfall there, invested, again, just to make sure you're getting these rounds. At this point, these ults have to be cycled. Because if it goes long enough, if you're able to push this to the point where it's 11-11, แม่งบอกว่าถึงเวลาของแฟนทอมกันแล้ว you might be able to ไม่ cycle ใช่ into แฟนทอม another กั set น of ยับ ults, so well worth it to use it against that eco. Don't give Nongshim any hope, any chances. แป้นหอม Well, they're the ones with the lead, but that last timeout going to be used here from the side of ไม่มี Nongshim. ใครรู้ว่าข้างในนั้นฉันนั้นแอบซ่อน Wanting to maintain น้ำตา this. Knowing that they're just 2 rounds away from taking this over to Pearl. I'm really curious about the adjustments for Nongshim. I think they had a good read initially after our ร้องเพลง last ครับ time ร้อง out. เพลงร้องเพลง Just couldn't win มัน that battle. เข้า They were วา able to ลู in the ล่า long สุด run. วันไหนก่อน Just
all those bodies that RRQ is able to throw at it. It's just enough to break through. The trades แฟนทอมไม่มีดาเมจ120แล้วเหรอครับ That's enough to get the plant down. Get yourself into that nice post plant position. แฟนทอมมันดาเมจเท่าไหร่วะ Toxic screen getting set up. มันปรับแล้วไงใกล้ขนาดไหนก็140ใช่ Positioning. But with the puck, he has the overdrive in the back pocket as well. Yeah, he's gonna go. He's gonna go fast for sure. 4 players looking to maintain control of A. Meanwhile, up and over the top goes Jemkin. หมาเจอวะ And on the โอ้ side. ยโดนมืด Spot out. โอ้โหมืดไอ้ที่แม่งมืดฉลาดจัดอ่ะมึงเห็นปะ Able to stabilize, get some paranoia across. Now the TP in. Persia just looking to join the fight a little bit faster. As the spike gets ready to be ภาพเปลี่ยน planted. นะเฮียนั่นตายอ่ะ Steel guarded at the ready. Needs a little bit of damage. The pit going to be invested here first and foremost. Overdrive now. But Jemkin around the corner. เรียบร้อยคัมแบ็กว่ะ Be shorty in hand. คัมแบ็กจริงเนี่ย Immediately tucks down into the smoke. ทรงนี้คัมแบ็กว่ะ Cushy at 6. Trying to together the spray. Somehow now connecting. Does take Jemkin down to 33. Got a save. IQ. No hope. Yeah. If they maybe had gotten that 2-0 kill, จริง perhaps they จริง go นะ ahead and try to play ดู it นี้ก็รู้เลย out, given the 2-0 economic situation. This timeout is not going to be delivering the result that Nongshim would have liked. RRQ will continue to fight back. 3 rounds now in a row for them, with just 2 more to go to tie things up. สาระขอถามหน่อย A couple of really good things for RRQ in this round. A, the play call เน้นตรงไหน itself to just, okay, if the vice wall is there, we're going to disrespect it. We're going to make sure that the blast packs are high and they're over. เงิน And เดือน then นักแข่ง everybody's วาโล flooding นี่เฉ in ลี่ย right ประมาณ behind เท่าไหร่ it. ครับ So if รวม that รายได้ wall is รวม there, รายได้อื่น it's not going to be too ๆมัน big of a แล้วแต่ deal. ทีมเลยครับผม And then จริง Estrella, when he TPs in, his immediate reaction is to have that paranoia available to shut down Ivy. Ivy's trying to play off those razor vines. Can't do so because the paranoia lands before he's able to really steady his movement and aim. And then Jemkin with the shorty, understanding that they need to deal with Dombi, and Jemkin has done a great job of that. We've seen it a couple times in this, where he's able to stop that Neon before it's able to really start and do damage, to just run around and cause chaos on that site. มาครับ What they want to do. It's going to be Ivy with a stinger, Dombi with a ถ้า Guardian เกิด this time. หนองชิมยังโดนวิน A bit นี้ of a อยู่ different look กู in บอก terms เล of ย the แต่ weaponry ค่าย compared to what we've seen from that duelist. มาดูมุมนี่ดูมุมนี่ That razor อุ้ย vine up on ยิ that งไม่โดนแล้วมากระลงมากระแลก this time. They're trying to bait him out a little bit. Wall's still there as well. Prowler to check close, or excuse me, วินนี้ behind โด the นไป site. นะเงินไม่มี Ivy is นะ close. 11แน่ Just here around that corner. Jemkin can't get close enough. Not going to be able to try to bait it out here. I think a bit more than that. จะเข้าอ่ะ It might still just be one big strike as the smoke does dissipate. ก่อนมีวอลด้วยเพื่อน Haunts into back, ends up getting cleared. We can cause all the corner, but Jemkin draws up the short. He's still going to be โอ้ able to โห find เฮีย one. เจม Mark's คิน going มัน to take it down. Ivy มัน on the มัน repeat. ผิวไปไหวเฮียเนี่ย ไม่กระโดด น่า And advantage now ใช่เดี๋ยวอยู่ here in the hands of Nongshim. As Prowler checks the เฮ้ย corner. ว้าว Finds 2 for his trouble. Dombi whittled away out. Oi! No, not going to be flushed out. Jemkin cannot steady the ทำไม spray. อ่ะ Dombi's able to collect it now. Monyet เฮ้ย on คิน the tap of the spike. Approach from โอ้ย multiple เหี้ย angles จะฉี and ก all เป้า the sliding เรียบร้อย shots นั่นแนมบี into the follow-up peak. Dombi with 3 gets Nongshim เป up เปอร์ to เล็กไหวกับ 12. ทีวันไหมครับทีวันตบทารอนเป็น One ขี้เลย round to go. To push us over to Pearl มึงดูยังไง RRQ. ตบเป็นขี้ส Gonna ภาพ be การวิเคราะห์ looking โค to ตร do เฮ้ยใจ much เย็ like น we ครับผ saw ม from คนละ Nongshim ความ on คิดเห็นเหมือนกัน Fracture ครับ and win 3 in a row to take us into yet ถ้า another ถาม overtime. ว่า It's doable. RRQ คือ gives ผม themselves ว่า a darn good ทุก chance ทีม here ใน thanks ลีก to อะสู้กัน Monyet. ได้หมดอะเอาจริง Keyboard you want? อยู่ที่ potential ของวันนั้นครับผมว่าจะเป็นยังไง แต่คือ potential ที่ดีที่สุดตอนเนี้ยถ้าแบบสม่ำเสมอมากที่สุดอะคือทีวันครับ แล้วทรงออกมาดีมาก ทุกตำแหน่งเล่นได้ดีหมดของทีวันแค่นั้นเลย โดยเฉพาะเมทีออ On my phone. Yeah. Well, could very well be the last round of the map. Dombi able to find the kill, and Monyet similarly whittled away at. Still does โอ้ย manage to เรีย find บร้อย one. จบ Francis. เหี้ยจบแล้วไอ้สัตว์ นี่เลยชิ้นตรงนี้เลย It's just locked in, flushes him out into the ไม่ open. เก็บ It's Pharaoh. ให้ไวไปไว It's สั the ตว์ headshot. 3v3 now. RQ still in with a fighting chance. And again, Purge is going to be so quick to lurk. It never came to fruition in the previous round. He's got free reign over the flanks. I do see Xpharaoh keeping track of it now. So good awareness from RRQ, kind of understanding the situation. But now they've got to find a way to get the spike down. They go for A. They've already got Margaret and ตัว Ivy หลังว่าอุ้ยแต่ on วอล site. เฮีย
look at Xpharaoh. Oh, both of them eating a bit of damage here. Xpharaoh, however, on the back foot, still manages to persevere. เหี้ยมันคนละซั Kill มเตอร์กัน found, ปะ needs to join in with the rest of the team. The swing Ui. coming through. Market ห็นปะ catching a glimpse เห็น there. ปะ Jemkins blast back forward onto the site. อุ้ยแล้วอันนี้ Arcro's เอา destroyed. มีดเจอกับมีด Set off Xpharaoh on the Hello. peak end. Finds him and out. It's all on Ivy in a เอาอะ 1v3. กูไม่ล่าเฮ้ยอะไรอ่ะ Asked to clutch once more. If he cannot เป็น win อะไร this, ครับ the ควร team ภูผา again going to be pushed back onto an eco, but he's already been spotted Huh? and dealt with. คุณเป็นอะไรครับ 10 to 12 RQ. 2 more rounds to take this into back-to-back overtimes. Oh, this is just all Xpharaoh. He's doing such a good job containing Persia, reading that there's going to be a lurk. Is aware of it the whole time. Like, he's checking that box right outside of C lobby right away. And if my math is correct, with that last kill in the round, Xpharaoh has reached 1,000 all-time in Pacific. เดี๋ยวเฮียอะไร Congratulations to Xpharaoh, but I think that he's going to be looking for a little bit more than just that individual accolade. He wants this map win. He wants a 2-0. That probably isn't even on his radar with how close these matches are. We knew this was going to be a good one today. It is going to be an eco for Nongshim. And they're playing way far back. RQ scanning out the A area. No real contact to speak of just yet. So I'm kind of curious how they're going to continue to work off of this. Going to see that Prowler come through. So you know at least Francis is on B. That would likely lead you to believe that under normal scenarios that it's going to be 2 players on B. Because usually there's เลือนไปไอ้เฮีย either Ivy or the Vice Margaret. So that's going to allow them to lead a bit more towards A, probably thinking at worst, there's probably 2 here, maybe 3 if they just let C landed. นั่นแหละไอ้เฮีย Shells stop a peek. Out over from stairs. Wall goes up. Jemkin in the site. แม่งเจอภูผาโอริโอไป Push up here from Cushy, trying to make his way in through tree. The shot eventually will be rewarded with that kill. Straight able to answer it back. Zombie tries to go pushing out of the smoke. Xpharaoh gunning him down 1,001 kills to him. As Monyet. พี่บาสกูกลับมาออกกำลังกายพร้อมมึงเลยนะขอบคุณมากครับผม And all of a sudden, it's once again just Ivy on his lonesome. A 1v4 ส this งสัย time. คำแมวส้มไปโดนเส้นโดนเส้นกูพอดี What จ he's ริง tasked with. ๆแมวส้มเนี่ยโดนเส้น They กู get สุด spot up onto each other. Swing กู onto ลื the มไปว่าอ๋อ side. มันด่าไอ้เหี้ยออเร Snappy น with แค the ท adjustment is able to find ไอ้ one. คิดว่ามันด่า from ฟู the เซนบอก flash. ว่าสักของกำลังขึ้นเลย Finds one, and for a second I started believing. He makes it bloody, but RRQ make it to just 1 round separating. Sure, why not? Let's do a อันนี้ second ตากูหา overtime. เรื่องหมดแล้ว This has been such a good back and forth. I mean, RQ here reading the map 2-0 really ว่ะ well. เราได้สงสัยได้ดูเปเปอร์เล็กไว้ Ivy, though, God, he's hit some nasty shots on this map. Looks fairly comfortable on this Astra, but โอ้ ever since RQ ไอ้เหี้ยคนเจ๊งกันที่หายกูบอกแล้วนะ we need to maintain ไอ้ a สัตว์ steady คู่นี้ amount เว็ of บ A รวยครับ pressure. ไอ้เหี้ย That has to be done to force Nongshim from ผมไม่ really เคยด่า heavily บัส investing ครับผมไม่เป็นไรครับ on the other side of the map. แต่เราไม่จำเป็นต้องด่ากันใช้ความรุนแรงกันครับน้องแค่นั้นเอากันแค่สนุกสนานพอ One in the firepower, but could บาง not ทีแบบ afford the armor. คำพูดอาจจะไม่ถูกใจแต่เราต้องไม่แสดงแบบว่า That กิริ previous ยาแบบ attempt at a thrifty. สัตว์ป่าออกมา มันป่าเถื่อนไป Really เราอยู่ไหน decent อยู่ไหน body นะ together. เราอยู่ในสังคมผู้เจริญแล้วนะน้องเอาไหม เฮ้ยอีสานเหรอคนอีสานเหรอ From Cushy. เอา ปัญหาปัญหา For one of those big อยู่ไหนเนี่ย executes. เอา เน็ตไปไหนวะ Take their time with พี่ this. ตาบูลลี่ผมนะเว้ย Trying to clear some util. เฮ้ย Nice บุรี smash อะไร with กู the ถาม thorns in the air. เนี่ยรู้ทันใช่ป่ะ กูถามอะ Set for ไอ้ squad. เหี้ยถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แค่นั้น ไม่ใช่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  See if he spots anything out. Ball goes up. The bite comes through. Tambi sending out some warning shots. Monyet immediately looking to bounce away. ไปแล้ว There's the night No, ball. but The I never showstopper get up it. and over the top. The rocket landing at Ivy's feet. Martin Hey, Miller hey, able to hey, find hey. one on the peak. Has the backfill. Repeaks, looks for some more, but ends up falling to the floor. Cushy able to find that kill. Is now with 3 players left to try to stop this fight from getting planted, but they cannot จบ stop ค a รับ damn คัม thing. แบ็กครับแค่นั้นเองไอ้เหี้ยกูว่าแล้วทรงแม่งอย่างเงี้ย Now we're checking to the back. Gets the spot out. Francis going to be noted. Persia finding one, a 3v3 อ้าว now. มันจะตาย Their own prowlers going on the hunt. The haunt's going to be cleared out. TP forward, up into the smoke here from Persia. Slide onto the Oh, corner. the slide. Eventually, Ui, Cushy oh, able to slide find the kill. tayo. Now, it all comes down to Francis. Patay, oh. Swings out, gets shut down. And here we go again. We are tied up 12-12 as we once again dive into the depths of ภาพ overtime. เดียวกับแมปแรกแน่เลย We're in a mirrored dimension here. ยังไม่เจอแฟนทอม From อ่ะ what ดิ we ตัวส saw ไล in ด์อ่ะ Fracture, it's the same result. It's just a Yeah, different man, gonna team มันกด coming ทัน through with 3 in a row to send it to overtime.
Love the setup, and again, this goes back to what I was talking about earlier. When you use those ults against ecos to make sure you could cycle them back in for this round. So smart. Such great long-term game planning from RRQ here that comes to fruition. That nightfall into the showstopper, and they are pumped up in those comms. Gonna go for the Odin as Estrella on their defender side. That's gonna be the only change-up. No op. I don't know if we even seen an op this map? Nope. Didn't think so. Not even the ones I do believe. As starting on the defense. Odin, of course, there in the hands of Estrella. Damage not going to be found. For now, paying some attention over towards C. Wall is set up here. พี่บัตให้ใครครับตอนแรกให้หน่องชิมครับผมให้หน่องชิม 2-0 ไอ้จัดโดน RQ 2-0 ไอ้เหี้ยเดี๋ยวหักทูบแม่งเลยเหี้ยโอ้ย Gabby วิน just โมเมนตัม timing. Managing to find that kill. Monyet now similarly eating a bit of damage. He's taken down บทต้องเงียบก็เงียบตาบัต He's done that a couple times on this map. Just can't strafe out against this guy. That's a devastating start here for RQ. On struggle street, on that defending half, only able to accrue the 5 rounds. Getting this here would be a huge boon for them to close this out 2-0. Well, still there. แต่3 ตัวนะต้องชนะว่า Ivy on the swing. Getting another champion out. Holding down. And it is an ace beyond the game to take RQ up to series point. โอ้ Unreal. อันเลียวอ่ะไอ้เหี้ยนั่นบอกว่าอันเลียวอ่ะ The ไม่จริง setup such good understanding of the map. Yeah, Donby, you get ไอ้ yours. เหี้ยหูยคนลุกเลยสัตว์กดขี้ This is over. He's got all 3 of them. อุ้ยดูที่มันลุกขึ้นมาแบบ Monyet on his feet as Chemkin knocks them to their asses. That is a timeout call. And Nongshim are shook. 1 round away from being eliminated here at kickoff in 0-2 fashion. เมื่อวานพี่คึกอะไรกันครับตะโกนกั The นทั้ง man ส is ตรีม Mr. Overtime. Remember อยู่ที่ last ฟิลลิ่งครับ year? น้อง He had that ace in overtime เมื่อไหร่ on คึกก็จะคึกขนองกันหน่อย and he's done it again. ปวดเยี่ยวอ่ะ Unbelievable. ปวดขี้ด้วยใช้ขอขี้ He กันได้แบบ is ว่าที่กูอยากดู just อ่ะ so good. ว่ามันน่าจะจบวินนี้แหละ And he has given Keep up, RRQ a chance to close this out 2-0. The determination, the grit we're seeing from RRQ today. This is a new looking squad this year. Yeah, maybe they lost to Gen G, but now they're bouncing back when the odds are against them, when they're against the ropes. They're able to start bringing these matches over the line. Still some smiles here on the camp of Nongshim. Needing to just be able to shrug that off, saying, yep, we were stacked. Splash damage caught us, but it's not every day that we see a Raze ultimate like that. It feels like it's been maybe, frankly, several years since we were seeing that level of value coming through from the ultimate, but now we reset, Nongshim resets as we go forward into what could be the final round of this set. Nice setup there from Nongshim to make sure that they're able to take control. Deep smokes, relay bolts. Now they're able to pivot quickly, kind of anticipating the response. You know, the last time RRQ stuck around at that door, Donby just sprayed down Monyet. He's got to be a little bit careful here. They're remembering that. A little bit of damage done to Monyet. He's going to backpedal. You have no ults this time to try to break through this C site. You can't utilize that combo. Cushy took some damage there as well. So I think I'd like to see RRQ work the map just a little bit more here. Don't have that same ability to get through that Vice Astra combo. It's going to be a lot harder. And Francis is pretty well aware of this. Monyet having a rough time just trying to play inside of a lobby. Look at this angle. Look at this crossfire. And the walls are there too. They don't have the wall at C this time. They do not. It's been a slight little change up. Is Jemkin this time going to be dead on entry? Walls go up. Blocking everybody out of that B site. Tap onto the door, Monyet. Trying to push forward here. Smoke across, shots exchanged. Persia able to find one. Looks for more! They all line up! Nearly finds an ace of his own, but it will be Francis to tie things up. 13-13. We are not following the same script as Fracture.
This time we will go a bit deeper into OT. The whole round here, RRQ is just one step behind. Nongshim is doing a great job. It's the A-Robo control off the rip. It's a changeup of where the wall is even. It's not in front of C. You know, you're seeing all this smoke, you're seeing all this pressure. RRQ flirts with it a little bit to try to keep a couple players planted there thinking, okay, you know, they've been leaving an extra player over at A to control that sometimes. Maybe we can sneak through into B. But Nongshim's so ready for it with a wall of their own with 2 players, and Persia makes the most of it. We go again. This time just Monyet solo on the C site. Not going to be giving Tambi that opportunity to just go for a timing spray and get a free kill. Flash through, confirming some presence still though. Outside at C Mount. Looking for the util is Margaret. Desperately hunting for it, but it's around the corner. Not being spotted. They're trying to find the wall, but again, it's far enough back that you would have to reveal your position to get the wall to pop. So Dambi's already paid the price for that once. A bit of stall, a little bit of delay for RRQ, but Nongshim looking towards B, it seems like. Finally found that Razor Vine, got that popped, so that's gonna divert their attention away. There was no fast hit. Looks like it's gonna be an A call. It's gonna be on Cushy to try to play a little bit of defense. He gets a spot of a couple heads. He's noticed, but just yet, but now will absolutely have it confirmed as the fast lane gets popped. Dambi can't see a damn thing, is still sliding forward, but straight up puts up with the Odin, is able to find one. Sees, gets the connection. Cushy, however, needs to hold his ground, and he manages to do so for 2. Straight up finds another Margaret now on his lonesome at 53. Finds the first, time is just not there. He's got a hold for it now. Will not be able to get it done. The wallbang shot from Xfero will once again put RRQ up to match point. Both of these teams have gotten such a good read on their defender side now. The control of the map is so good. Cushy doing a great job of knowing how to make sure that he isn't giving up his life for free. To retreat with the haunt out first. Then he falls back and just holds it down on that angle. Even though he got caught by the C's. Estrella so good with that Odin. You know what, he's like, I like it enough, I'm gonna bring it to the attacker side. Francis has one as well for the side of Nongshim. It's that same stack up for Nongshim that they've been using, trying to use their Odin of their own to punish it. On reveal. I mean, nearly swinging back out, but that's a headshot on to Francis. Now finds himself at 7 HP. Bit of decay there as well. We'll go ahead and drip back up to 41. Somehow, neither of them backing away from this angle. Monyet on the jiggle. Getting the spot out there on the Dambi, realizing how close they are. Decides to just go ahead, back away a bit. Gives up some more space. But this is a perfect call from RRQ to bring out this Odin to try to put some pressure towards A main. I was curious to see if they're going to try to shift back over to the other side of the map, but still, they're really keyed in on this C hit. Or maybe just trying to get the wall out. They got the wall out. Falls out, and Ivy's in front of it. They are not ready for that. He is trapped in, but he still manages to come away with a second kill. Player advantage now here in the hands of Nongshim as they look to extend this even further. Margaret waiting, the paranoia not colliding. There's at the Prowler, the Thorns popped. A wrap around the back side of the C side. They know where Margaret's at. The flash comes through. Monyet is able to find the kill. The Razor won't, however. Sets up for Persia to get the 1-2 tap. Xfero now here on his lonesome. With players ready to surround. Grabs the spike, tucks back over here towards water. Plant coming in. The haunt gets the reveal. The sees, gets the grab, and Persia has the shot. 14-14, we keep going. This is insane stuff from Nongshim. I thought maybe RRQ was going to be able to break through this A-Rebel chokehold. But they never tried to re-clear that space. Instead, they just sort of stood outside that door, and Ivy, what a smart play to get ahead of that wall and catch RRQ completely by surprise. That is the way they have all these different setups off the back of the Vice wall for Nongshim has really given RRQ fits on this C site. Now there's going to be another timeout. I assume it's Nongshim's. Yeah, so Nongshim making the call here.
But from here on out, no more intervention. Nothing remaining other than the player's wits and aim. Once this timer hits 0. Gotta dig deep now. Gotta see if you can find that one weakness, that one extra moment. Plays like Ivy just made are difference makers. Plays like with Jemkin, the ace, can completely change the tide. But who is going to come through? One more defender หนี side. ไปร้องละไอ้เหี้ยนี่เขาไม่จบ For เนี่ย RRQ, it's been ไอ้เหี้ย both กูฮิ teams ปปี้ finding great success มือ on ข้างไหน that หลัง map. มือซ้ายครับ I'm looking at the map, and I'm looking at maybe attempted breakout here by Nongshim. Let's see what the response is going to be from RRQ. No Odin this time for the side of RRQ. There is one for Francis. He's going to try to spam to open up those angles potentially if they get any contact, but none found. There you go, right in a tree. Paranoia sent across. RQ rushing forward to try to fill some อุ้ย space. เทกันไปเทกันไปนัวๆเทกันไปนัว อุ้ยอาคิวเอาหน่อยอาคิวเอาหน่อย Dambi, however, still continuing to try to fight back. There's that one. Jemkin forced away. The blast pack taking him to safety. In the meantime, Ping Oh is my coming God. down. แล้วดูมันเดิน Like ดิ they are reading this. มากันเล็ดอ่ะ They ping out upper. They know that Margaret might be there, but he still might be able to win the fight if he finds the timing here. Jemkin coming down one. Margaret swoops in, finds the other. อุ้ย It's Dambi. Collects Jemkin, and now it is all down to Sparrow. Hot on their heels. Shots firing up. He's at the pivoting across over towards the A side. รั่วดิอย่างเงี้ย ที่มันจะได้ปะวะโอ้โหโดนนะเนี่ยอย่างเงี้ย Planted Dambi down to อย่า 59. บอกนะยี่สิบโฟโลตัวคัดอ่ะ โอ้ยากเลยเฮียนึกโหดแล้วจบแล้ว ที่นี่เล่นมุมดิยอมเถอะ Margaret checks back โอ้โห over towards the Man attacker hồn side rồi đó,กู spawn. แม่งเต็มไปจบดิว เนอะ อุ๊ยได้ อุ้ย But it's like able to find the headshot. เขาเล่นไกลนะ It's เขา pretty เล่นเบื่อ damage. ตอนนี้ใจ Perfectly เบื่อ even. เว้ย 91 health on both players. โอ้โหแล้วแม่งคิดว่าอยู่เฮเบนเว้ย กู ไอ้ แอ เหี้ย บได้นะเว้ยใช่ป่าวะ The plant Oi! is in his favor, trying to get it through the corner. Oi! Going for it. And now he's just gonna hold it the whole way. อ้าวแพ้ มากันเล็ด Make it happen. Sparrow gets the Red Bull clutch, and โอ้ RQ ยยี่สิบโฟโลแม่งคัดให้รัวๆเลย get up to match point. This match has everything. โอ้ Just clutches, holds, เห็ aces. นหลอดขึ้นมาเรื่อยๆแต่ไม่เห็นตัวงงไปเลย This round begins by a delayed re-hit of the A side by RRQ that does some damage to Nongshim, but they recover so nicely. Margaret, even though the lurk is identified, there's nothing that RRQ can do about it because they put on to be such a trap between the forces of Nongshim. They're going to once again contest. Flash out, sees connecting Francis so very low. กูเผื่อวินิโดแล้วเนี่ย Pack gets กำลั over ง the แบบรู้สึ safety. กแย่จาก No ปีที่แล้วอยู่ damage มากันเลยอะ taken. โอ้โหแม่งสแปมด้านขวา This is a huge win for RRQ. This is space. Space opened up, but they're not really มากัน scaling เล็ดจัด forward. ให้รัวๆเลยว่ะ That's okay. They just need to get control of this. They ไม่ need เคยได้ยิน to อ่ะ force เป็น Nongshim เป็นผู้ to สร้าง respect และ this เป็ a นผู้ little bit ทำลายใน more. เวลาเดี They ยวกัน can work the other side of the map if they so คัดให้เยอะ choose. แล้ว They need to keep showing some ให้ดูด้วย attention. เล่นไกลจังหวะแบบไกลมาก Come เล on ย yet, be a little bit active with that Odin. คือเอาอย่างนี้ดีกว่าคือจังหวะท้ายมันเหี้ยไป Those extra เข้าใจปะ forces ใช่ planted. คือมันใจร้อนนะทุกอย่างมันดูใจร้อนไปหมดอะของมันอะเข้าใจปะ Keep making noise over here. มูเมนต์ของมันอะ Some smokes. มันเกิดกูแอบได้จบเลย Maybe, just maybe, they can break through onto that C site this time. It's going to be tough. Still have all that Vice utility to worry about. The Astra util. About to try to check. A bit wary. Maybe they're going to set up for a B crunch. Another option you have available to you. Margaret's here and gets a spot out there. As he drifted down through the pit, smoke going to be ว่ามัน cycled จ่อ over จ่อ from เกินไป Persia. เลยกูว่านะบางทีอ่ะ As they investigate, seconds. trying to see Focus. is there a wall on the opposite side. Instead, thorns get closed out. Hey! Now, rather than Margaret, Ow. finds Hey, straight you know- forward. Sparrow, the hero of the previous round, มาเด้ dead บ on อก the ground. It's Francis. Trying to hold things down. Oi! Door crunch. It's going to be good for one push up to Persia. Finding two is Dambi now. ไม่จบ Easy to deal with the stray out when he's stunned up like that. 15-15. This is nowhere close to being done. ไอ้เหี้ยลูวิ่งคิดถึงกูแล้ว It's just such good reads from Wait, Nongshim on the wait, timings of when Louis RRQ is Liao. going to be in those ลู smokes. วิ่งเรียกหา When แล้ they ว can punish it. โอ้โห Again, Margaret. This time, great push out there. โอ้ยที่นี่เขาก็นิ่งจัดเลย Trying to เฮีย overlap. เฮีย Persia has been absolutely monstrous for Nongshim. เอาไปคนละแดะแดะ He has really stepped up in this overtime. ระยะนี้มันก๊อตอยู่แล้วไอ้เหี้ We ย go again. ไอ้เหี้ย30 ราว For anybody who is saying awake, saying, I'm just going to watch this one series and then go to bed.
I hope you're wide awake now. โอ้ Otherwise, hang in there, buddy. ตายนะ Taking down a 51 from the Odin spray. เฮียผมจะบอกไอ้สัตว์เฮ้ยแม่งล่อไปครึ่งหลอด พี่วัดค่าดีโอยังไงบ้างครับชั้น5ครับผมความเร็วประมาณ 4.5 หรือแบบ4.5 4.2 ครับบางทีแล้วแต่ความฟิตของแต่ละวัน Ooh, just dodging that sees as Xpharaoh. The tuck back. Here's the Prowler. Really going to be set. Francis Tappy getting one pop. Oh, yeah. His attacker side has been the bane of both squads. But right now, Nongshim in a fantastic position to close this out and get themselves to map point. ยังไงนีออนเฮียนี่ก็อิมแพคอยู่ดิ This one feels แค่ไม่เท่าเดิม so difficult for RRQ. Still have the paranoia. Still have a little bit of fade util to clear some space, but 5v3. Very challenging. Now be able to elude the C's. Haunt at the ready from Francis. Swing onto the corner. He's snapping with a headshot. Shuts it down. Cushy on the floor. Downby trying to stabilize. Can't quite do so. Jim from the flank. เนตนะแล้วกู้นะแล้วมีดูดครับยังไง Trying to go here for the tap, for the hold, but Grabwell interrupts, has to wait it out, and Margaret is here, ready to strike. โอ้ยมา The แล้วว่า closeout is there. Nongshim ลอง gain the ชั้น lead. 9ความเร็ว8ยังครับทำทุกวันวันละ1 ชั่วโมงอย่าให้พ่อวิ่งเลย The map now ชั้น in 9 their ความไว hands. 8 Finally, somebody was able to win an attacker side in overtime. It's going to be Nongshim. That shot from Francis is ridiculous. They are really dialed in. Both teams are. Dombey able to follow up so quickly. Kind of a crossfire behind Mound, trying to be set up for RRQ, but they can't get it going. The Busan viewing party loving what they're seeing. เล่นดีพี่ Heart attacks all the same. Yeah. แม่งแบบ There is. นิ่งๆดิเฮียดูเอลแบบโหดดิ Here we go. Looking for a crunch, but going to be held at bay. Just too many flashes coming through, but it's going to be spotted off on the right side. Paranoid now across. Monyet Cushy. มาแล้วมาแล้ว One piece. Cushy Monyet. Doing it. มาแล้ว No victory. รัว Keeps going. โอ้ทีมบุกคือการ It's just RQ เมื่อ answering กี้บอก right กู back โดด at ใส่อย่างเดียว C-Mount. เอาละครับผม It's just blow for รีเซ็ต blow. มาแล้วครับรีเซ็ตมาของ RQ แล้ว RQ เหมือนจะรู้แล้วนะราวนี้เหมือน RQ จะได้ราวนะเพราะว่าเมื่อกี้เหมือน IGL เขาแบบทำท่าคิดอะไรออกนะครับผมเอสเทล่านะ Very nice, but ผมเห็นอยู่ really the story of that round was just that ผมเห็น C-Mount. คำพูดของเอสเทล่าอยู่เมื่อกี้คือมันสั่งยับเลยแสดงว่ามันคิดอะไรออกแล้วครับเราเนี่ย From Nongshim, รอดูเลยครับ RQ thwarted it this time. They had the right response with their paranoia. They could get this defender side win again. เขาพูดว่าอะไร They've been able to push out IGL เอสเทล่าใช่ไหม so much of this map. เขาบอกในไมค์ว่าเงียบมั้ง Completely abandoned. That confident. แข่งเยอะไปหรอ ไอ้มันบอกอ๋อ Control. Now there's a lot of noise being made. Dombey. แผนดีมากกว่า ดีเจ็ดอ่ะ แผนดี All is set, but if they continue to swing out, วิ่งพร้อมกันไหม pops over to the Phantom. มี Cushy ไง Jemkin เขาอยู่หลังวอ find the punish. วอไม่ Somebody else ดี gonna be spotted อ่ะ out. The strike now coming through onto the C side. Paranoia sent. Xpharaoh tucks back, gets away ช from it. นะนะเนี่ยจะตาย Really นะ tries เซฟ to ดูมุม open up a bit Tifolo more ดูมุม space. Tifolo Able to ได้ shoot ว่ะ forward. อุ๊ย Some shots into มัน the จะปาด short พร้อม right กัน now. เลย Getting ready to come back. เซฟ Back play. เหี้ย Gotten out towards safety. รู้ Dombey เฮ้ย wants to เฮ้ย try to knock him down with that ไกล shorty, but the บ้า distance is just บ้า going to be too ไอ้ great. สัตว์เฮีย Actually, นี่บ้ามั้ง lethal damage. มาดิสัตว์ Xpharaoh โอ้ย two off screen. นี่ไงกูบอกแล้วว่ามันคิดอะไรบางอย่างไอ้เหี้ยเจอแผนเงียนของเอสเทล่าเข้าไป Once again, มันรีบเลย back in control. That was absolutely beautiful from Xpharaoh. Never gave Nongshim the แต่ opportunity ถ้าเป็นสไลด์ to get two guns to bear down on him at the same time. It was มาแล้ว just ครับ backpedaling, Đồ waiting đi for the ra đẹp reinforcements bị to แต่ arrive. คือ Kept มึงรู้ป่ะ more and more time. มึงรู้ป่ะแชทคือมันจะจบวินนี้เว้ยเพราะว่าไอหนองชิมอ่ะมันคิดที่อะไรไม่ออกเลยเว้ยมึงเห็นแผนสุดท้ายของมันเมื่อกี้ป่ะที่มันมึงดูจากแผนนั้นนะมันเคยทำมาแล้วใช่ไหมแล้ว IGL มันสั่งให้ทำแบบเดิมอ่ะนั่นแหละแสดงว่าคือมันตันแล้ว That was all him. ตอนนี้ What a ตอนนี้คือ round. มันตันแล้วนะ Everybody's having their moments จ here บ in วินนี้ overtime. ครับ ประสบการณ์วงการวาโล ตั้งแต่เกมเปิด สอนคุณทุกอย่าง More rounds แต่ผม played. ไม่สามารถสอนใครได้ครับ มันจบแล้ววินนี้ And that'll be the most that we've seen in Pacific. Looking for the haunt clear out, but RQ, a quick push, just respecting their way forward into C. Jemkin eating quite a bit of damage, Margaret. ทุกอย่างมันจบแล้วครับ On up for the moment, but นั่นแหละครับผ Ivy, ม shorty in hand. สวยครับเซฟ One โล pump, เก็บสี่ two jumps on the floor. As Xpharaoh tries to claw their way back into the round and close things ใจเย็น out. ใจเย็นครับผมมันจบวินนี้ครับ Snake bite มันจบ down, จริงๆครับวิน Francis เนี่ย noted. คู่นี้ครับ
ต้องจบ Spike จบ now ปีนี้ being จบปีนี้ planted, จบปี the นี้จบปีนี้ 3v3 coming จบ through. จบจบ Cross, and he just catches a stray. ใต้ตัวอย่าเพิ่ง Player advantage now here in เฮ้ their ย hands. ขึ้นไปฉกทำไมน่ะไอ้เหี้ยนั่นใครวะน่ะคาชิเหรอมันจะขึ้นไปฉกขาพ่อมึง สอง เหรอ สามเฉยเลยนั่น Looking to ตา see if ย there's any lurks. It's แต่ gonna เย็น be the สอง Haunt สาม to จบ check ไหวนะ still ไหวนะ paranoid and ง่าย play ง่ายง่าย Dami. ง่ายง่าย ตันว่า Keep on popping the นี่มี speed. ตันว่ามุมนี้ เดี๋ยวตัวเฟี้ยวอะเด้เดี๋ยวตัวซิ่งอะเด้สไลด์มุมเดิมคอย Trying ดู to rush forward, slide across the drop. Trying to play distract here. Persia Francis split the difference. They picked their targets, gunned them down. เหี้ยแดมบี And we keep going. 7 คือไม่นะ คือที่สำคัญนะคือเฮียอะไรรู้ไหมคือกูไม่คิดด้วยว่าไอ้ที่เจมคินเนี่ยอยู่ดีๆจะกระโดดเข้าไปเฮียอะไรอย่างนั้นเว้ยคือประสบการณ์สอบใครไม่ได้จริงครับอันเนี้ย But this คือมึงใจเย็นก็ได้เว้ย I mean, obviously this is annoying. Ivy's so good on that timing with that shorty. But that next barrel. ไอ้เฮียอยู่ดีไอ้เฮียอยู่ดีบินเข้าไปอ่ะ From Francis. ไอ้เฮียนี่ยิงทะลุอีกโอ้ That shuts X Sparrow down. What a reaction there from Persia Francis. Covering different angles. That just shows วัน that นี้ครับ tremendous ตึงทั้ง coordination. วันเลยครับ That experience that Nongshim has playing together. They're able to do Clutch form maneuvers really like well. that so effectively. RQ having to cede some mount control. Oh, Sủa ngon. push out, able to find Không one. biết Tommy still Ui! sighting forward and snapping. ไวนะเนี่ยทำเนี้ย As ไว soon as นะ the blind dissipates, is able to find Cushy. แต่ช็อตนี้ถ้าเกิดแดมบี้อย่างเงี้ย That's a โดนกู lurker นะ dealt with. ยืน So อย่าง you เงี้ย can lean in a little bit more towards the C site. นี่ยิงพีไฟเลยเหรอ พี่ไฟเลย I'd พอ have to รู้อยู่ wait แล้ว to มัน see ต้องมา if เช็ค there's หน้า going to ส be โม any กอะไร more อย่างเงี้ย contact. Yeah. Maybe send some เดี๋ยวหัวแม่ง players หลุด out. เลย Yes, you can โด send น X การ Sparrow การ a เล่น little บา bit โล of มา lurking of his 30 ปี own. ของน้องกู อะไรกี่ปีแล้วพี่ Right now, 30 นาน เล่ จั น ง ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ go to the other side of the map, and it's kept แม่ง three จินตนา RQ การไหน players ก็ stuck. น้องกู Francis ทันหมด do any damage here. กำลังจะเกิดขึ้นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น Ready to come through. Oh, Francis still Francis. doing well to come away with the kill in that position. แล้วสโลว์มาแล้วปาดไหม Damage on him on yet as Hello, well. hello. Either way, 3v3. เฮ้ย Sparrow อะไรอ่ะ poses one into this pressure, but เฮ้ย Once again, มอน scraping into spawn. เก่ง แบบสามคนเนี่ย Meets his แล้วนั่นโด demise. นล็อกอยู่ตรงนั้น Straying Sparrow now with everything to do. Noted and trapped here at ทำ drop. ที่อะไรไม่ได้เลย Stray, does he read this at all? Wants to offer up the smoke to block off tree. Ivy tucking Oh. back into Stray. ไวว่ะช็อตนี้ Snappy with it, brings it to a 2v2, but time is starting to tick. Damby now ช็อตตี้นะ with the shorty in hand. Waiting here. Ui. Smoke with Estrella. Pinching from the flank. ช็อตตี้เจอกับช็อตตี้ครับ Able to find one. It all Ui. comes down to Damby. Swoops out. Slides back around the corner. Overdrive in แม่งจริง hand. จังหวะดี Zippity zap and Sparrow on the Ui. floor. Ui. Red Bull Yeah. clutch. Nongshim one. Here in the lead. Switching Wait, sides. let's- It just comes down to the narrowest of margins. ไอ้รีโวชั่น Ivy again finds such an impactful kill in this round when he lurks into spawn and cuts off Monyet. That's a difference maker. He's been so crucial about finding those high impact kills. The turnarounds around for Nongshim. Another chance. Still plenty of energy there for Nongshim. And we go again. 18-17, round 36. แบบแรกอูทีเหมือนกันหรอ I believe that this is the record. ยาวนานจริงๆวันนี้นะ Perhaps tied, maybe broken. If เกมแม่งโคตร RQ ตึง can แล้วแบบ3 continue. คู่อีกนี่ฮาเลยนะ แม่งเล่นมา35ราวแล้วไอ้สัตว์ I believe RQ were a part of the original record set. I believe it was them versus Zeta on Ascent. That 1917 scoring line, in fact, it was. ยังไงโอทีต่อไหม ฉก Somehow กระโดด tested ขึ้นมา for score lines of this magnitude when tournament lives are on the line. กระโดดมาดิมาโอ้โหหน่อยมา Start to this round, trying to figure out where that vice wall is. They were checking มึง B, เชื่อกู18 18ส moving ภาพ in นะ towards C. The combo attempted, a lot of damage เออ done. 18มีสิทธิ์อยู่นะ ของหายหมดแล้ว on to Margaret. Sees that the ready here from Francis could certainly disrupt. พอบีต้องเอาตัวนี้ให้รอดครับ Or rather, if this push into B comes through. วางเข้าไปไหม They're lining up for the execute. Most of theirเอา util แล้ว is วาง going to เข้า be ไปครับ available. Francis trying to cut it off at the point of attack. Yep. Ui. Sees, but Jemkin finding his space, able to find one. They get the reveal out. Rebel, Francis yeah. trying to โอ้ chip โห forward, trying to find something. 36ราวไปต่อกันที่ราว37 3v5 And I- now try to close at the map and take us over to Pearl, but otherwise RQ look to extend this, look to shatter records, แย่แล้ว and ว่า still look to get themselves a 2-0 win. The slow creep up here from Persia. It's been such a Ui, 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 ui. around, but this time it's gonna be held in phase. The thorns go Ow. through. Tries to send to the paranoia. Right. Ivy tries to play off the back. โอ้โหมึงโดน Jemkin says no.
คิวชนะว่ะคนแบบ Swing นี้ through, gets the headshot through the wall, but Xpero with the shorty. ต้อง Go ชนะ ahead เพื่อน and collect it. เพอร์เซียพยายามจะทำอะไรสักอย่าง Has no Ui, hope ui, of đúng bringing không this nhỉ? to a Ui, conclusion. đúng không mẹ mà. 18 to เปอร์เซีย 18. บอกกูเซฟ As this map is a never เปอร์เซีย ender. จะวิ่งไปเซฟ บุ้ง This is โดน just บุ้ง madness. บุ้ง RRQ here makes a good read on ปื this. นช็อตตี้ Tries to put some pressure towards C. ไอ้เหี้ยคือแม่งทุกอย่างแม่งคือแบบ36ราวอะแชท Really feel that it's the same kind of ไอ้ response เหี้ย that we received มึงฟังนะ earlier. ถ้าเกิดมาเล่นกันถึง They make 48ราวนะ the gamble that the Vice Wall is พ่อ a มึงไอ้เหี้ยเหมือนรูปแบบ3โอเวอร์ไทม์อีกทีนึงอะ that has been consistent for Nongshim. มึงเก็ตไหม So you keep a few extra players over in that direction. Jemkin does such a ดีมัน beautiful ไม่เหมือน job เคา on น์เตอ the ร์ที่โอเวอร์ไท entry. ม์4ราว 3 kills in the round for him. Well, And we go again. yeah, to quote เจมคิน Tug นะ Speedman from Tropic Thunder. ไม่ธรรมดาอยู่ Here we นะ go เจมคิน again. นะ Again. แรกมันก็เอาจัดเลยเล่นบิม มันจบที่23เหรอ Again. อ๋อคือใครได้23ก่อนชนะเลยเหรอ ไม่ใช่ไม่มี Kind of นี่หว่า fun one. มี to ด้วย say เหรอ the least. 23ไอ้ ไม่ เหี้ย มีมันไปเรื่อย I think ran Oh, out of mình Red phải Bull lên way nhá. too early. Yeah, we're gonna have to reload after this. Desk, if there's any laying around, don't mind. That would be แฟ appreciated. กเจอร์นะ Either way, the Oi, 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 flash oi, out, oi, double oi, face oi, coming oi. through, down, he's sliding forward, but not gonna be โดน rewarded. ว่ะโดนว่ะอุ้ยเขาได้เจียบปุ๊บเขากลับเลยนี่แหละว้า Margaret pushing forward, takes some control over B. ภาพนี้มาได้ไงเนี่ยอุ้ยบ้า Ui. Yeah, dead, and Xpero traded up. อุ้ยดูมุมมินดิ ไหลเฮียจินตนาการแบบโลนแล่นอะสมอง ไอ้เหี้ยนี่คือไม่ใช้สเต็ปแรงเลยเว้ย Previously, but Margaret's been so good on นี่ these แหละ lurks. นี่แหละพัด Oh no! Ui. Oh, Cushy gets one. เฮ้ย Pushing ปล่อย forward, taking down Francis. Just trading out the prowlers here as they get cleared. Cushy มันล่อ trying to มันล่อ hold โอ้ things โห down, but he doesn't read the pressure from the back. Margaret อุ้ยแล้ววางเอ sends Ui, out Wang the Yi. ult with the plant now coming through over onto the A site. Moniette, Jemkin glued at the hip. Francis tucks back behind the wall. ไปกูเดินไปเข้าไปกู้แม่งเลย They're gonna have to make this clean. สไตล์แบบตะเกียบฟักอะ SWAT Ui. team. Ui. Ui. นี่ไงจุดเริ่มต้นของความผิดพลาดไง Gets a second ยัง lease ไง on ยัง life. ไงปัดหัวไหม Margaret still Oh. holding though. Now Ed, on Ed, for an Ed. ace เอ็ดว่ะช็อตเนี้ to ย take Nongshim up to map point. ถ้ามันเปล่าออกมาโดนมากาเล็ตนั่นน่ะ Can he find it or มา can กาเล็ตบอก Jemkin กูเล่นเองเพื่อนยางเพื่อน dig himself out of this เล่น hole? เองแล้วปัดหัว โอ้โห Anticipating the jump พี่มาการเล่นเอาให้วินนี้ Swings out. It's another ace. เฮ้ย Nongshim get up to 19. เออ He's all over the map on this one. แม่งเลื้อยไปงูเล And ย he อะ is just a nightmare to deal with. This is a good response by RRQ to start the round. To deal with that early Dombi pressure on Mound, something that had อุ้ย befuddled them and คม caused จัด them อะ kind of ส่วนดอก lose นี้ early แม่งล่อสุด fight. ขีดอะ But then Margaret is just โอ้นิ่งจัดอะเป้าแม่งไม่ขยับเลยเป้ามันดูดิ and RRQ gets lost in the middle of all of it. And it's just Margaret. ไอสัตว์แม่งโคตรแบบแร So ง good. อะ Another player แป๊บ standing เดียว up อะ tall. อายุ เหี้ยแล้ว การใช้งานของมัน Whose turn เนี่ย is แป๊บ it? เดียวว่าแป๊บเดียวตาบอด ใกล้จัด ใกล้เกินน้อง ไม่คือ Just madness. จังหวะตอนแรกที่แฟนคลับบอกว่าให้เอามาการเล็ตออกตอนนี้บอกว่ามาการเล็ตอยู่เถอะ Thinking, well, ขอบคุณมากาเล็ตที่ช่วยแบกไว้ let's pause a little นี่แหละ bit. ครับ Let's make sure there's not going to แม่ง be เอา another ให้ aggressive ช็อต push. ช็อต วงเล็บ ที่ยิง Wait to ยิง see กระ if แพง they เมื่อ try กี้ to เอาให้เลย clear A. วงเล็บคนไทย Yes, Wong and lep that's jing. concerning. Nongshim ไทยแท้อะ every reason ทัศนคตินี่คือไทยแท้ ไทยแน่สวยยังไง does get tripped. แต่จังหวะนี้มาการเล็ตอยู่คนเดียวในบอมครับยังไง ยังไง มาการเล็ตได้แน่นอนกำลังล่างกำลังมั่นใจ และคนไทยทุกคนจับตามองมากาเล็ตอยู่พ่อมึงอยู่ตรงนั้นสามตัวยอม มา เถ ดิ อะ มองมาดิ Now starting to work their way อยู่ forward. ที่คนเปิดเลยครับ เย็ดแม่ โอ้ย Jemkin Cushy แล้วมาการเล็ตยังไงเมื่อกี้มาการเล็ต ตามอง มาการเล็ตกับเดบี้อยู่บนเดียวกันโอ้ย Time. Snapping with a แล้ว second. มาการเล็ตตายไปแล้ว Loadsome brings it so เดี๋ยว very เมย์ close. 38 ล้านเข้าไปแล้วเหลือแค่10 ดาวคือมันจะเท่ากับอีกแมตช์หนึ่ง12หนังหี This is awesome stuff. Production, can we check what the all-time record is? VCT, pre-franchising, franchising. 21-19, I think. If I'm not mistaken, Fnatic and 21? Being told 40 rounds. 40 rounds? We're 2 away. well,
we're tying that อะไร up. นะ we're good. Guaranteed one. 19คือที่นานที่สุดไง 21-19นี่คือนานที่สุดแล้วเหรอ ใช่ของฟาราติกกับอะไรนั่น I like the setup here from Nongshim. Even though they lose this round, that wall, the Vice utility is set up to force RRQ into that position. They got the angles. It's just RRQ wins on the swings. เป็นไปเลยก็เป็นไปเลยไงนะไอ้ดูก็ดู It's so much of this is coming down to just individual moments. Who can hit their shot? Who can break things open? Because the playbooks are out the window. This is just on your own individual skill and reactions. สั่นครับเจอสกอร์นี้ Yes, เท่าไหร่ there's some ตอน micro นี้มัน calls ข here. มอนขมอนนายโอ้โหพวกมันสั่นแบบนั่นคงฟีลแบบข้างสนามมาตอนนี้พวกนั้นพว Let ก it คุณ go because it's time to rock and roll. Looking for that wall. ทันไหม Didn't get it. Too deep. แล้วเมื่อกี้ดูนะจบ30-30 ได้อ้าวแบบ3 A little bit more attention here. These players planted for RRQ. Had a decent read that this could be A. นอนวอลเลย Instead, โคตรรั่วเลย really going on at B. You have the toxic screen to cut off the front. Jemkin's watching from a ไหน lane. เอ้ยมึงบอกหลักการส That's ตรี all ม you're แต่ going ทำ to ไม be ต้อ able ง to really do. You แต่จะ might บิด have วะ to just see the side ตอน over แรกกูจะบิดนานแล้ว a retake. Jemkin, quick exit. The paranoia comes across. ตอนแรกกูเกือบไปแล้ว Plant coming down. เกือบหลับแต่กลับมาได้อะ Dompy. Oh, has the sprint ready. Looking like he อุ้ย wants ส to ตัน take ส this ตันดี aggro. ได้นะสตันชิ่งอ่ะสตันชิ่งเลยสตันชิ่งไปสโลว์เกมนะเนี่ย Some เอาเลย pressure coming in from the back. หาย Two playing. Oh! Swings out. Jemkin strikes it down. ดื้อ Ivy เฮีย ถ้าไม่ตันชิ่งเมื่อกี้นะหือ will be able to find one. Cushy eliminated. เฮ้ยไอ The 4v4. Monyet. Ow! Ow! ยิงไม่โดนเลยโอ้โหแล้วดูมอนเดียดิ The tension's being tied here. Monyet just got locked and taken เ down. รียบร้อย The defuse will just be held. Nothing more that เรีย Ivy บร้อย can ครับ do. 20 แน่นอนครับคอน Once เฟิร์ม again, จบ have เพื่อน match point. 20 ครับ Just great communication, great awareness from RRQ in มึง this ฟังกู round. นะไม่มึงฟังกูมึงเอาไปเห็นกูไหมคิว ไหนลอง คือทางเดียวที่มึงจะชนะได้นะเว้ยตอนนี้นะเว้ยคือมึงย่องหน้าบีไว้เพราะว่าตอนนี้มันคิดแล้วว่ามึงแบบจะทำเฮียอะไรสักอย่างหนึ่งสู้ซีตลอดนู่นนี่นั่นมึงย่องหน้าบีแล้วพูดเข้าบีไปเลยจบแค่นั้น แล้วที่เดียวเซนลองดูดิโพซิชั่น เนี่ยเห็นป่ะมันสู้ซีตลอด You need there ไอ้ to เหี้ be. ย เฮีย Him especially. ไอ้เหี้ยแล้วพี่ They เกีย get ถ้า this ย่องไป win. แล้ว They พูด are ชนะ far เล from ย over ครับ that pearl. มึงก็ดูดิ There. But right now, RRQ เฮียแม่งอ่าน have เก the มแบบ upper hand. Jemkin blast pack and core. จุดหมามอนอ่ะ ดูเข้าไปดิ Try to take ดูดิ อะไร the อะ damage there onto Ivy, but cannot โอ้ confirm ย the kill. The แม่ rest สุ of the ไล team ส cut ปอร์ต off. แม่งมาแล้ว The tip of the เฮ้ย spear. เหี้ย ไอสัตว์แม่งเจอ แม่งโดนแล้วแม่งโอ้โห IGL แม่งอ่านขาดขนาด Dompy นี้ considering a goes for ไอ้ that เฮีย swing คือ out. ไอ้เฮียซาร่าออกเหอะจริงกูเอง Gets back off the angle. ไอ้เฮียมันไม่ถึงเว้ย Change of pace. เนี่ยพอกูอ่านนะมึงดูเนี่ยดูรู้กันหมดแล้วใช่ปะ By that utility. Oh, Monyet gets cleared out of B as well. Francis What finding it. do I Ivy want? up over the top. Yeah, man, Sparrow get having that. no idea. One after the other, they push out of the smoke. One after the other. In แผ่ the นนี้เยอะ board, ที่ but สุด Estrella ในประวัติศาสตร์ hedging to ที่บอลโลก persevere นี้ for มา a bit, but at 30 HP. Get his ult. อันติเบซี Does อัน get ติเบ the ส ultimate off of this one. It's gonna be a quick little TP coming through. Rotation's nah. already beginning. You can't see now, it would actually ที่ be กูสบ genius. ประมาทมันไว้อ่ะมันจะเอาไปให้วินเนี่ย Plant out of the corner, 8 seconds before he has a แม่ง smoke. ตายตัวเนี่ยแหละ Persia เชื่อกู encroaching on his วางหล position. อก TP's หลอก away, จัด the haunt. Not getting the reveal, but he sends out some shots. The paranoia coming his way, but so too is Dompy. 20 to 20. 20เยอะ ไอ้เหี้ยแค่นี้แม่งอ่านไม่ออกแม่งตัวลีเฮียกูขอแผนให้ทีมกูชนะมาชนะตอนหนังเร็วไอ้สัตว์ไอ้แค่นี้แม่งอ่านไม่ออก Such a treat to see both of these teams. ไอ้เฮียมสั่งแผนอยู่ตันไม่รู้อะไรเฮียอะไรเจอแผนกูไปชนะจบ On fracture. They have to dig deep, but it's the อะไรนะ เข้าทีตรงกลาง เอ็มบอกเฮ้ยคิดเฮียแล้วนอกแล้วว่าคุยแค่ขอแผนหน่อยดิใครได้ช่วยคิดหน่อยบอกมึงคิดเฮียอะไรวะมึงสมองช็อตเนี่ยเดินมาตามกูเนี่ยกูพาแม่งเดินย่องไปยังซีทีอ่ะ แต่เซน Persia อะ and Ivy. ตัวแม่งหมด But devastating for Nongshim. RRQ, คน Jemkin, อยู่ตรง Monyet. นั้นอะ Everybody stepping up. And Sparrow. Don't forget, folks, the first map was overtime as well. Yeah. Little bit faster. A little bit. Just a tad bit briefer. Oh, Jemkin. But we wouldn't have this any other way. Jemkin, yep, playing forward. เอาได้นะเอาได้นะ Angel's วิน gonna นี้ be ดี going นะ as well as that Prowler. เอาโดนตัน Quite a bit of damage across วิ the นนี้ time ดี in ว่ะวินนี้ดี transit. ว่ะโด Trying น to ติด sprint แล้วขวา out. สอง Ends up ไม่มี being สิทธิ์ taken ว่ะ down. ได้นะ It's just great instincts from Jemkin there, sensing that
แม่งเล่นกันไม่เหนื่อยมั้งเหรอ มันเหนื่อยแล้วพี่คือตอนเนี้ยไอ้แย่หนองชิมอยากแพ้แล้วไอ้เสือแย่คิวอยากชนะใช่ไหมมันจะชิลกว่าเพราะว่าเอ้ยไอ้แย่พลาดไม่เป็นไรมึงทำอย่างที่มึงอยากทำเลย comes up with 2 continues to just deliver the biggest and he is not done yet คือโมเมนต์คนแบบนี้แม่งยิงรัวๆเลยไอ้สัตว์ Persia will stop an ace from coming through but he certainly is assisting in Pearl getting ไอ้ close เหี้ยคือมึงรู้ป่ะไอ้ที่หนองชิมกับอาคิวแม่งยิงกันเนี่ยคือความเสียหายแม่งเท่าแบบหมู่บ้านบางอาจารย์เจอกับพม่าแล้วนะเว้ยตอนเนี้ย21แล้วว่ะไอ้เหี้ย300-400 ตัวแล้วนะเว้ยตอนเนี้ย Nong Shim can they close it can they make it a 22-20 scoreline ใครวะไอวิวสัตว์ปล่อยเสียงมา The controllers again โอ้เสียดายวินนี้ทำดีนะคิวตอนแรกนี่คือแบบ and Australia just gets outdone by I ไอ้เหี้ยคือแม่งตายแล้วตายอีกตายซ้ำตายซ้อนอ่ะโอ้โหแม่งตะดึง come in and find 2 for himself no timeouts 35 33 31 25 21 36 31 28 27โอ้เหี้ยอ้วก see if he wants to get aggressive no just แล้วเสียงมาเล่นช้าเรานี้โอ้ยแพ้แล้วอาคิวแพ้เว้ย given the odds here given the numbers against him but he's still somehow persevering แม่สยองขวัญสยองขวัญ he's not done yet he wants to get back up on top of the box but Jemkin will deny him Take it down but Francis here in range comes up with 2 and Jemkin now ดูดิ the last one standing 42 ราวไอ้นายหี no health no hope no way no hope จัดLocked here behind rubble, the shorty drawn out, but the judge bests it 22-20. We are far from done. Map 3 coming up as Nongshim extend the series, and they take us over to Pearl. What a show that we have witnessed. These 2 teams. ไอ้เหี้ย42 ราวแม่เย็ดแม่งเล่นกูแบบง่วง เหี้ย เรียกว่าง่วงฮะ ไอ้เหี้ยเจมคินคือแบบตัวม่วงหมดแล้วไอ้เหี้ยเด้งเข้าไซส์อ่ะไอ้เหี้ยกระสุนแม่งเป็น1,000 นัดแล้วมั้งไอ้เหี้ยอยู่ในพุงมันไอ้เหี้ย Of a map here for Pacific, the back and forth the whole way throughout, the record-breaking number of rounds, the aces from multiple players throughout this. ไอ้เหี้ยคือพอมันเล่นนานๆไปจินตนาการมันเริ่มหมดเว้ยถ้าเขาเอาผมไปนะจบนานแล้วเสียดายนนท์เรื่องปัญญาอ่อนเถอะปานนท์ปะไปขายเพชรปานนท์ปะเหี้ยเอาผมจบไปแล้ว Call up your friend. Hey Jim, I need you to wake up real quick because this series is a banger. No doubt about it. Get out of bed, roll over, open up your phone, whatever you got to do. Get people tuning into this series because this is absolutely cinema. พี่บาสสักอะไรมาครับสักทรงอะไรครับ And essentially 3 maps. We're basically playing a 4th at this point. So how many rounds have been played in Pearl? Both of these teams have been electric, folks. I expect more of the same, to be frank. I absolutely do as well. They both look so damn good on Pearl, but for now, let's pass it back over to the analyst desk who've been waiting with bated breath to finally get a word in edgewise. I mean, we've been holding our breath at this point for what seems like 2 hours because 42 rounds. พยักขี้เหี้ยอะไรวะ I mean, we went up here. We were like, we got into position and it felt like it was like แขนซ้ายสักหีมีกำลังไอ้เหี้ย22-10ไอ้หน่องชิมเฟิร์สคิว25 RQ 17ทิปตี้ราวนี่คือแค่ RQ ชนะทิปตี้ราวเดียวนะคัดนี่หน่องชิมคัดไป2 รอบ
1-1 ต่อไหม And this is หมด another ใจแล้ว 1-1 example of it. We've had overtime in 2 maps in a row, and both of these teams heading into Pearl have been fantastic on the map so far this tournament. This might be the series of kickoff. This is insane. This has been an absolutely insane series. That was an absolutely insane map. The craziest overtime. The longest map. Right, just try to read the stats page, bro. Just try to read it. The lowest kills in the server is 20. What do you mean? Oh my gosh. I mean, okay, แต่หนู we ยัง just มี set ใจ a นะ record here because หนูยังมี this ใจ is the most สู้ rounds มือนะ that has หนู been สู้มือ played นะ on that Pacific อย่า stage. ไหมอย่าเพิ่งมาสู้มือกับพี่ตอนนี้นะ It's absolutely crazy, especially since, you know, you take into account the stamina of these teams. You try and you flash back to that first overtime. And just that ability to keep going and keeping that headspace in to be able to close out one round, at least one round. I mean, it's so hard in games like this where it goes on for such a long time. That Red Bull that they drank before map 1 is fading away. The same as it was for our casters. You're getting tired and you're so locked in the moment. แล้วบันรู้ยังว่าเขาหมดใจแล้ว For both teams to have the stamina to take it that far, but especially Nongshim for coming up with the upset map too. And we have a whole nother map. Mic off. Second win, they need like a really dragging on into the late stages, and there was just so much that happened that map. I wasn't informed that Nongshim only play best of 5s, by the way. It seems that way at this was point. memeing about it. Apparently it's true, especially since you had so many. You guys must be happy, by the way, with the players that you picked on here, especially you who picked like, you know, double RRQ, because look at just how many stellar moments we had on this one map. Yeah, this was in regulation, and I was saying, man, how many clutches are you going to get? Margaret won multiple clutches. I wasn't even ready for the plays that were to come later on in the piece, and you know, you even saw some of these moments where you get these A executes. Like this game had everything. Margaret on the lurk was fantastic. You had some of the other backliners for Nongshim having a lot of impact with some of those lurk plays, and the reason why I wanted to highlight that as well is this exchange we kept seeing at front B every time. Yeah, they love this default. We see this a lot from these different teams where you're controlling B and you're trying to control C to restrict them up. There's the progression smoke. You know, you see the double controller from Nongshim. They're actually able to do things like that a lot more. You can see them investing dark covers, investing Astra smokes, and then you see actually here on the defense, RRQ is looking to isolate the lurk. It's something you see a lot of the time with the fade. You prowler front B to try to get the kill on that lurker. You move from like a 2-1-2 or a rubble control into a 1-3-1, and you try to push out the lurk front B, but that's when Nongshim opens the door and springs the trap on RRQ. Yeah, I mean, honestly, I don't know. I feel like I could talk about every single round in this game. They literally did everything. Yeah. They extensively went through the entire playbook. Then we started to mix gimmicks in there, like, I don't know, Sheer goes up and Ivy goes in front of it. Like, they tried everything to win. Yeah, this was a complete playbook from both teams. I mean, there's just so much to look at. And another thing I really want to highlight was actually the role swap from between Monyet and Estrella, because we saw a lot when RRQ were attacking now. The big difference is Estrella's in that pack, so he's able to call, and I felt like his calling was very sharp the whole way through. Give the MVP to anyone at this point. I mean, that last player's deserving. That last replay, RRQ just kept sending it C. Like they just started saying, we're just going to execute C, even into a team that's running this double controller style, and you got the Vice wall every time with the shear that goes up on front C. Then they started moving it to B. There's just too much to break down, and really what I want to highlight is just the individual plays and the prowess that you got from a lot of these players. But Persia, who's had some up and down games, he hasn't been the same Persia that you saw at Ascension Jakarta or VCLKR Stage 2. The initial game on Split, I think it was, he had some big clutches, but since then he's got a little bit more quiet. This was definitely a game where he was back on form and having impact again. Yeah, most of those, you know, big clutch moments, it boiled down to like, you know, Francis or Ivy, right, who had so many multi-kills. You know, I feel like RQ is going to be dreaming about Ivy so many times, you know, tonight, especially when they get done with this series, because we're not done with this series just yet. Believe it or not, we're going into map number 8, apparently. We're going into Pearl, and this is interesting because both teams, you know, they do have their moments here on Pearl, and we were debating earlier about how, you know, which team is actually better on this map. I mean, we definitely disagree on this, but both teams 2-0 on Pearl. This is the map we were actually hoping for at the start of this series, not even knowing what was about to come. And look at that graphic. Defense first win rate, 100%. Attack first win rate, 100%.
One of these will not be true after this game. RRQ has barely had to play defense. They just run people over with Jet Phoenix. They run it down, and no one can stop them. Nongshim needs to be able to stop them, especially with these much slower comps. This is classic Nongshim, folks. This is double Senti with an Astra, single init. Neon runs around and tries to cause a distraction, make space. Maybe Danby can get a little bit of multi-frag on if he gets the right entry pathing or gets set up well by the initiator util. So you're going to get a big clash of styles here from both of these teams. Absolutely. RRQ have only lost 1 round on each of their attacking halves, by the way. They've 11-1 2 times. So I think the onus is all on Nongshim to try and stop that the Jet Phoenix combo coming up from Secret shot, bro. They saw the entire attack side. They started defense first. They had some anti-strats. Still couldn't win. It doesn't matter. I mean, I can only predict this map getting crazier. Right? I don't see this going... More than 42 rounds? What are you asking for, If this Morgan? is like a 13-5, I'm going to be so disappointed. Give me another overtime. Another overtime. Suddenly, it's like so one-sided, right? No, I don't want to go home. We might as well send it all the way, right? But that's another big question that I have in my head because, you know, you just went through this one of the longest maps that we've ever had in VCT history. How do you reset for this? How on earth do you reset? You need the strong mental here. This is why these players have mental coaches, because if you lose such a close map there, it's really hard to not have that eat away at you, but you have to very much have that, okay, next round mentality, next round. And you know you could have closed that out, but it's about knowing, hey, we got Pearl, we're still fine with Pearl. I mean, it's incredibly hard to rationalize. For both of these teams now, it's a real test of stamina, it's a real test of their mental fortitude, and that's what it comes down to on this top level. Both these teams are evenly matched, but it's going to come down to who wants it more. Yeah, for sure. I think these are the kind of games where it gets this deep into the series. People start whiffing. Classics become impossible to kill. Sometimes teams are winning ecos because you just can't get the spray downs. Like, that's the kind of thing I'm watching out for, because this is no longer the peak level full focus from both of these teams. This is going to be a little bit sloppier because we're getting very deep. Well, you know what? I feel like everybody's running on adrenaline right now. I feel like it's been 10 years, so we're long overdue for a short break. We're going to be back with the 100th map in this series, so don't go anywhere if you want to find out who takes this series. Just a short break.
And welcome back, ladies and gentlemen. A little bit of an extended break to get the players all nice and rested and ready for this third and final map. Elimination still on the line as we jump into Pearl to see which one of these teams is earning a spot against Talon, and which one will have their kickoff cut short. I mean, I was so looking forward to this map because of how good both these teams can be on it so far this year, but didn't expect to get here quite in that fashion with crazy amounts of overtimes. It all comes down to Pearl, and we've seen it in the past. You know, both these teams, no strangers to overtimes. RRQ, they've been there before many times in the past at the Ascension Finals against Boom. It was Nongshim at the time, Shinprisa. Same thing, they were able to barely squeak it out. Who's gonna come through on here on Pearl? I don't know. It is a very different clash of styles between these two teams with the way they pilot this map. Put that last map a little bit into perspective for you. We were already in overtime when Jemkin got that ace with the triple kill on the showstopper. Yeah. How long ago do you think that happened? No idea. 43 minutes ago. Oh God. Approximate. I don't know where I am right now. And the game just kept going from there. Anyway, enough about Lotus. To be damn sure that both teams have ejected that from their brains. As it all comes down to this right here. Salvo's going to be sent out. Cutting off a little bit of the push down towards this B link, but RQ widely still just storming their way past this one. Margaret planting his feet, able to find one, finds two as Monyet and Jemkin both get taken down. Fast on the rotations here on Nongshim. As the remaining three players from RQ get the spike planted. It's a huge play from Margaret. It's a very deep entrenched plant here, and right now no one's watching over towards Club. Uh-oh, Persia. Straya gets his sights back there for a brief little moment. Persia creeping around the back. Dambi trying to drop out. Persia does get caught. Estrella able to find that kill. Swing onto the corner with a frenzy in hand. Cushy going to be good for one. Dambi straights it back as Xpero gives him with a massive advantage, and with the win, a pistol goes the way of RQ. 3-2 in that regard as they take the opening round here on Pearl. It's so back and forth again. It's so close. Crucial moments in this round. Margaret just holding that angle. I thought at best he was going to get one with the way that RRQ had him isolated. Still able to find two, and then it's Estrella watching that flank, being so aware of those lurks. That's going to be huge, because we saw that cripple RRQ in a few crucial rounds where somebody, whether it be Ivy, Margaret, was able to slip the net on Lotus. And that caused RRQ to drop a few rounds that maybe they could have otherwise had a better shot at. Ivy out early for that orb. Control of it seeded over by RRQ. It's going to be something that's really curious to kind of keep track of as this goes on. Is one reason you bring Phoenix into this map is because you can really maintain heavy orb control. But RRQ is playing very cautious, very concerned that maybe there's some kind of trap or some kind of explosive setup where you walk, you turn a corner, and all of a sudden there's the full forces of Nongshim with Dambi throwing a relay bolt in your face. Now they're going to be much more diligent, checking every angle along the way. But Ivy, all the recon dart, going to let one of his own fly. Gets a ping on a 2, though. That's so much info. It is. Salvos to try to delay. Thrown. Checking forward here. Back around the corner. Jemkin now looking for the entry and up into the smoke. Ivy trying to find a timing. Let's end up getting that kill. Francis going to be good for one. Puts Monyet on the floor. There are still 4 players alive and strong as Jemkin does go ahead and get the transition. Find himself a 3K. RRQ getting that 2-0. I mean, honestly, I think Nongshim plays this about as well as they can in terms of their macro. It's just guns aren't so much in their favor. And Jemkin still feeling it. Still pretty well dialed in. You know, as exhausting as that map had to be, you still got to play one more, folks. And still some good vibes rolling. And we saw it even deep into that overtime that both teams were still pretty loud, pretty vocal, keeping their energy high. Very, very crucial as this map goes on, especially if you lose a couple rounds in a row. Make sure you're able to keep that focus and attention. Margaret. Okay. That's Jemkin down. Off the back of him, having a hell of a round. Great opening kill found here for the side of Nongshim, just catching him
On timing through that smoke. Francis checking forward, won't be able to get the ping out from that stealth drone. Now they just have to wait this out a little bit. There's that vice wall. They're going to use the drone to check. Be able to clear it with just one, I think, but a couple different guns ring out for RRQ, so information garnered. Clinching now needs to hold the line. On the corner looking for the catch. Still anticipating some presence coming out from A main. This wall goes up to cut off that connector access, but there's going to be a pivot call here from RRQ. Francis on the way. Salvo at the ready. Does he send it? Goes on the jiggle peek grab. Doesn't get set up, but it's going to be late for the combo. Instead, we'll just try to go ahead and slow up the approach onto the site. The time dwindling. 20 seconds remaining. Stun looking to go out. Flash on the corner. He's fully blinded up. Monette's able to collect one. Dambi, though, looking to reinforce his position. The spike still not forward here. Into the site. They have to fight their way through it, but Dambi looks to try to shut the door here in their faces. Monette able to find one. Margaret now watching out onto the ankle. Guns down two. The snapback off the open. The plant needs to come in. Just enough time remaining. Is Persia spotting one. Flash dodged away from the up close hold. Monette with three. Gets RQ a bonus conversion. That is so massive. Monette doing such a great job here with those curveballs. Stopping the Tejo, stopping the Neon, and then stopping the clutch. That was so good. He had the ult there as well to buy just a little bit of extra time to set up Estrella for the kill on the Margaret. That was a beautiful round from Monette. A little bit of stress there on his face, of course, but he got the job done. And now RRQ looking to try to really build some distance between themselves and Nongshim. Recon over the top, getting the spot out there onto Dambi. It's forced away here for the moment. Clear out on the Rose. It is a double stack setup here. As Relay Bolt looks to try to shove him back. And, oh, bit of whippage from both sides, but it's going to be Dambi. Comes away with the kill. Xfero able to find Ivy, but then Francis gets rid of Monette. Just with the salvos, this round starts turning a bit sideways here for RQ. Xfero wary that somebody could be hiding in the smoke, but it's actually on the outside. They do have some space cleared. Estrella has gotten pretty far down. I think he's right by that vice wall, waiting that out. Next Xfero big kill. Ooh! That's snappy. In response is Francis. Keeps him in with the man advantage now. Weapons can be recovered. Dambi and Francis can both go ahead and scoop those up as the plant comes in onto the B site. Estrella holding close, thinking about going for the peak. Does so. He's just greeted with his own demise. Cushy looking for the clutch. Shock Dart would take down Dambi. One kill and he gets the Hunter's Fury. Here's the rotation. Gets the spot out, finds the first one, finds the second. He's got the Hunter's Fury. Just gonna go for the shock, sends out the first one, but the swoop out from Francis. He will be able to make it happen. A thrifty for Nongshim to get themselves online. Oh, just when you thought maybe RRQ is gonna be able to build some distance. Nope. Who am I kidding? We've had 2 overtimes. That's not allowed. This is just a great setup there. I mean, a little bit whiffy, but I'm very okay giving some forgiveness to these players at this point in the match. This is sick from Cushy. Oh, that second on the It's Persia. great, but actually what this is, going for the Hunter's Fury, a bit risky because he knows that the salvo is going to be off cooldown. That's true. He'll be pinned in position, and then he'll have to likely go for a cancel. So, I mean, point. if he hits the first blast, then maybe, but I think that's going to be the reason why he opts to not go for the ultimate. See when it does come into play here. I don't blame him for what he did. I think it's, when you're that far pushed forward, I don't think it's worth going for that Hunter's Fury. Oh, Margaret, feet on fire, but able to go ahead and track Jimkin out of the sky. Not too much damage going to be suffered from him either. He's knocked down to 81. Monette puts up the wall, just needing to get some heals through. His first kills been really nice for Nongshim. Just still very heads up, very aware. You gotta rely on Monette to clear some space. The drone Cleared out. Flash going to be sent in. Margaret collecting one. Estrella fighting back alongside Cushy.
3v3, Ivy maybe looking for a bit of a timing here. Recon gonna be sent out as there's the relay bolt, and Dambi immediately assassinates the enemy Sova. Good God. Sparrow on his lonesome. Not ready for Dambi's position. Kill comes across, and Nongshim get themselves a second round win. Combo off of that recon dart. Absolutely brutal. Ivy and Donby showing great coordination here. Great first kill for Margaret. Good flash. Set him up for the second. And then this push out with the relay bolt as well. Yeah, just nothing that RQ could do there. Completely stuck in mid lane. So it's a nice counter move from Nongshim. So they're starting to find these moments to get these util combos to really give RRQ some grief. Starting to find the choke points. Where they can even if they lose a player, just respond right back with two of their own. Lane storm for Jemkin as they are on the Eco. They're going to try to make their way through. See if they can get in. I have so many ultimates here for both teams. This is kind of a cat and mouse game of who's going to be willing to invest them to really get this round to go. Everybody grouped up here, ready to push the wall. Drift across the updraft, dashing towards the screen. Jemkin desperately needing that shot, but he cannot find it. France at the same time again comes away with a kill off the back of the salvo. Oh, just spray across. Estrella going to be taken down. And looks like this thrifty attempt here from RRQ is not going to be holding water. Still thrown, facing forward, will get cleared, but all the info that Nongshim need has been garnered. Flash and send, spot onto one. Quick turn from Monyet. And he manages to find one. Xfero also puts up a solid effort there with the Stinger in hand. They take away 2 weapons. Nongshim get things tied at 3-3. Well, none of the ults got used other than, of course, Jemkin's Blade Storm, but everything's built up for both sides. This is a very, very important round in this half. With all of these ultimates available, who's going to be able to come on the better end of that cycle? Could be a difference maker, no doubt about it. And this Tejo, so annoying from Francis. He's so good at piloting it. Ivy's done a great job with the util. Dambi, man. Guy's just all over the map. Able to find a way to shut down this orb control. Does have the overdrive. Felt like popping it. But this time around, RRQ ready to square up, try to deal with it. They hid their extra forces, but Dambi's playing very, very cautious, sliding on back. Arc control being taken, though, by the side of Nongshim. Just Estrella left to watch mid. So this is a very, very strong push. Nongshim's not getting any contact anywhere else on the map, so should have a pretty good read on this. Yeah, there's the Torrents to try to slow up the approach. The side forward, and oh my God, Dambi just getting right up on him. Even peeks the backside of the wall. Gets rid of Monyet's ult. Would have expired in all likelihood anyway, given that the wall was raised and locked him in position. This is going to be making RQ maybe think twice about this, but once again, time starting to tick. 40 seconds remaining. Pivot not really in the cards anymore. Instead, it's going to be a cosmic divide sent out as the overdrive gets popped from Dambi. Steel Garden sent in, as is that Armageddon. Monyet going to be taken down. Ivy still sat back, playing it quietly, and catches Estrella completely unawares. The spike nowhere close to being brought forward here into the site. Thinking about saving at this point. Oh, they absolutely are. Cushy's just hoping that they don't somehow check this angle or flush him out with any kind of util. 10 seconds left. Certainly looks like they have and read it as he played patiently. Oh, finds the first one, looks for another. And Francis will deny it away from him. The face forward as Xfero makes it a little bit more costly, but I don't think Nongshim are too concerned about the cash, as they now have the lead. 4 rounds consecutively. It's just great setups again. This time the Vice Wall in a very unexpected position, and it stops the ultimate from Monyet, who was so pivotal in that bonus round win. Can't get past that wall. Then the Steel Garden comes through right as they're making their execute. Nongshim just makes quick work of it. Really good reads. Really good reads. And yeah, I was going to say, gotta have a timeout here because Nongshim is thwarting you at every twist and turn.
Slightly better scoreline than we've seen from the previous 2 maps, where it was 5-2, but it's always been after that 7th round of play here from RRQ, consistently having rocky starts to these maps. Yeah, it really does feel like some of the expectations they have, some of the kind of game planning they do kind of goes out the window pretty quickly, because Nongshim's really good about making adjustments. They're really good about saying, oh, they're doing this. And in this particular moment, it's like, okay, they're getting past our front lines. Like, let's give them that little bit of extra space sometimes, and then let's use our util to really smother them. We have the Taeho. We have a really good opportunity to bully them at the choke points on the map. They've done that a couple rounds here. This time they use the Vice utility to do so. And Donby's just running all over the place in front of it, just causing problems. So now you got to really dig deep here for RRQ. Well, what can you do to respond? It's got to be a little bit push and pull. You got to find ways to get that utility out without losing players to it. And because of Taeho, it makes it a lot harder to get that orb control. Yeah. France is well aware that Monyet will want to try to collect those as much as possible. Second shot not going to connect, but Jemkin already dead. It's a very good start for Nongshim in the anti-eco. Thing not going to be found. As flash forward, Francis does get caught by that a bit. Turn on the flash. Sparrow desperately trying to win out this fight here. Gets a bit of damage though. Reloads and continues to scale forward, taking some space, but the flank is coming his way. Not quite going to read that. At the same time though, Monyet eventually able to collect his pound of flesh. Francis is going to be taken down. Shot through the wall, however, and Ivy will collect 2. Now just leaving Estrella desperately trying to find something as they close the gap. I thought they were going for the knife, but it will just be the shorty and a 4-piece there from Ivy. Ivy's out there playing surf maps. It's absolutely incredible. That movement was brilliant. Just made it so Estrella had no hope. Finding great timings there through that wall. That's been something Nongshim has been really doing so well today. Really annoying for RRQ to deal with. They have the timings down. Keep up. They have these great senses of when the RRQ players want to push through smokes and when they can punish them for it. Seen just about everybody on the team get involved. They're going to leave the spike back this time. Donby with an operator. Had to clear that drone, so has to leave as he gets pinged. It's going to open up some space here, but again, RRQ waiting this out, taking their time, trying to work the map a little bit more. Especially with that operator there. Gotta be a little bit extra careful. Not sure if they heard the drop down. Trying to use the smoke to obscure that. Monyet's got to be careful, because when that drops, he doesn't get around that corner in time. He just barely does. It gets out about a second to spare. Donby not spotting anything. Still information here. As RQ are going to have to find an opening elsewhere. Looks like Art and A main going to be where they set their sights. Ivy jiggling on the corner. The wall at the ready to push down. He's not quite prepared for it. Salvo going to be sent. Jemkin for the entry, gets ahead of it, gets himself positioned on top of the box. Persia, ooh, I believe maybe spotted out the head there. Should suspect that it's going to be somebody tucked away and dug out, especially now that the spray comes through. They have it all confirmed. Shorty in hand, jump up over the top, the right click spam. Persia going to be taken down. Danby eliminated moments before. Spike plant. As that's the Steel Garden committed here from Xfero. Weapons out of their hands. To wait this out. It's a 2v5. You'd think if Nongshim pull this off, it would be back-breaking for RQ. Francis just around the corner. The salvo's coming through. Xfero knows exactly where he's at. Swings onto the corner. Francis will find 2 kills. 2 more to go. He can find 1. Even then, the death would still give him that Armageddon ultimate. Whoa. Swing out. The tap's coming through. Finds the head of Jemkin. Starts pushing forward. Has to go for the readjust. Isn't ready for the counter aggression out from Estrella, who does well to get the kill. But that is still a lot of damage suffered by RRQ. Barely scraping by with the round win and finally breaking the round win streak. That's 5 in a row for Nongshim. Nice jumping pistol shots there for Jemkin. Great job by Jemkin. Kind of using that wall against Nongshim a little bit. Able to get on top of it initially and then immediately jump over to the box. And they were able to wait that out. There's a bit of a combo attempted,
by the side of Nongshim with that wall, using the Teho salvos as well. Try to do some chip damage to RQ, but RQ pretty well prepared for that positioning. The wall's going to be in the same place this round for the side of Nongshim. Now you're looking a little bit more info. This time the spike is in hand. Donby behind the screen with that operator. Are they going to be ready? Oh, Jemkin absolutely is. Yep. Goes for the peek up. Jemkin takes his head clean off. Francis now alone, tucked in towards Halls. How's the salvo to try to peel off some pressure should he start hearing noise coming his way. Anyet's got the ult. Now just jiggle peeking, but not really spotting out too much there. Until that one. Could get you some info as well for the Hunter's Fury if you try to go for the kill. Okay, well, Monyet's gonna go ahead and start storming his way forward. Hunter's Fury does come through, immediately snaps him back, looks for the follow-up shots, and Ivy has it read to perfection. Margaret now swooping forward over towards B-Link. Ends up getting taken down. Armageddon opening things up, the red carpet paved here for the side of Cutchy, who starts working his way towards the site, spike in hand. And there's the dust from the old settle. It is going to be Persia, last one standing. Spike planted. Spots out the first, gets the headshot, but cannot confirm the kill. It seems like because of that, might just opt to back away and go for a save. Yeah, there's not much left to be done. Already have your ult, so even though there's some money in the rest of your teammates' pockets, don't need to go dipping any further. Great stuff by RQ. Good diligence, even though Monyet gets kind of red on that ultimate. The follow-up plans, the delay on their own. Cushy waiting patiently to get the info on where he can use his to set up the teammate's entry. Be a bit of a bait with that Hunter's Fury for Jemkin and the like to get through and get that kill. So good timeout again for RRQ. He's got them some round wins, has got them working the map really nicely, being really diligent. Yeah, tied at 5-5. Commander of Nongshim, though, have the money for the buy economy not yet broken down, but there's that opening shot. As just hand clean from Jemkin in that round. I like the ult from Ivy. Kind of the Hunter's Fury equivalent of the Victor, knife on Scream. Where he just waited out the ult and was ready to just backstab him as soon as it expired. Yeah. Breaks it himself, and then it's like, well, I know exactly where you're going. Yeah, exactly. That was pretty cool. I mean, honestly, you don't see that every day where you catch the ultimate, the Phoenix ult and then clean out the player where they were standing. But yeah, it's been again another back and forth. Just these two teams are so evenly matched right now. Now I was kind of wondering about the relative power levels of these two squads. With RQ falling to Genji, Nongshim just barely falling to DRX. DRX then comes through, handles Genji in a 2-0. Granted, the second map was really close, but kind of led me to start thinking as we were running in today. I'm like, man, Nongshim definitely can get this done, and either team certainly could win this one at this point. It's all going to just come down to little things. Endurance, micro plays, the back and forth. Even here as we get to Pearl, just seeing how neck and neck it is a testament to that exactly. Let's fly. Well, A orb control continues to be 100% maintained by Nongshim. Pretty interesting that they're so good at reading where RRQ likes to set up. Like the pre-match study really seems to be focused on that for Nongshim, and it has caused RRQ some problems. They've lost players or taken damage. This push out of the smoke is going to be dangerous if they go for it. Okay, I think they're just going to leave Jemkin. Here. That's tough. Arc Rose gets the flash. Ivy gets the reconfirm. Doesn't get the tag, so no counter swing coming through. Will just be a back away. Art control conceded. Take flight. Francis, lone watcher over here at that B-Link position as Ivy swinging out, still somehow manages to steady it. Jemkin, Monyet both going to be taken down, the duelists on the floor. Francis looking for a bit more and is rewarded for it. Camera swap made me think that Cushy was getting the hit, but it was the other way around. Jeez. As Ivy finds another,
And Nongshim look to pull off a flawless here to regain the lead. Australia's in trouble. That he is. There it is. Flawless confirmed. Francis continuing to frag out of control. Nongshim, they get themselves up to 6. Potential for another 6-6 half like we saw in the first map. Otherwise, perhaps a 7-5 once more. Francis has been incredible this year for Nongshim. Obviously the IGL, but the fragging as well has been ridiculously good in every match they played, basically. I mean, you were thinking, you know, Persia, Ivy were kind of the two heavy fraggers for them last year. This year, Francis has really been stepping up. That being said, you're still seeing great moments from Persia and Ivy like we saw on Lotus. But it's been quite a glow up for the IGL of this squad, really leading the charge, both with the weaponry and with the brains. Bladestorm popped again, Stinger behind it for Jemkin. Ivy's right around the corner this time, completely different position. So RQ, they're very wary about a potential position here inside of Art. For ball, thought better of here. So in the double face, wall going to be noted. Drone coming out, not going to go for the chase though. He just opts to back away. Yeah, really nice from RQ. Good diligence, not falling for any of those traps that Nongshim was trying to set up. Those the salvos. Just more great time buying as well here for Nongshim. Yes, absolutely. Because pretty soon here, you know that RQ is going to have to make a move, and you can react a little bit quicker to that. Goodness gracious, Jemkin. Just doing a little check. I thought he might push a little bit further there for a moment, but just seeing if he could catch Ivy. 38 seconds remaining. Ivy still potential peek in from that connector. Otherwise, Persia 30 seconds on the site. Reinforcements from Francis. Just tucked back at Flowers. Stars starting to get placed. The call to rotate begins as Dombeat is going to be sprinting his way through. Jemkin up over the top. He's going to be taken out of the skies. Persia's able to find one. Cushy trades it back. Salvo now coming through as there's the ping reveal. Knows that there's a player up close, but Cushy finds the timing to go for the peek. Finds the elimination. 10 seconds Dombeat now left. trying to stave them off. Finds the first. The spike gets planted. Time to play with now here for RRQ, but everybody is fairly committed. Everyone here within the site. The double face forward. Margaret finding one. 90 health between the two of them. Last player standing. Tommy in with the last player standing, and Cushy in the cage fight will be able to close it out. A 4K for him, and we are tied 6-6 at the half. Man, something that Nongshim has done so well today is isolate angles. The way that they don't, you know, in these odd number situations, give up spots where they're going to be facing 2 or 3 guns at once. But it's Cushy who's even better. The way he's maneuvering, gets ping, hides just long enough, and catches Francis as he's kind of looking away momentarily. Huge 4K. Cushy has been a tremendous pickup for RRQ this year. He has been outrageous. Absolutely. If you looked at the VLR ratings, he was the highest rated player in Pacific going into today. I mean, it's looking like one of the front runners for sure in the region as far as, you know, Rookie of the Year is concerned. And he's playing against a lot of the other candidates here in Nongshim Red Force. Aside from that, of course, you know, throw the DRX players a little nod as well. But, yeah, he has been a huge standout. Already is back an ace. So, big round victory for him to keep things neck and neck. But where do things look from here? 6-6, RQ currently 3-2 in the lead when it comes down to those pistols. A very pivotal one, even though... Yeah, get that yawn out. It's been a long day. Yeah, dude, it has been. I feel ya. It has been quite the series. I have no idea what time it is, and I'm afraid to look because I don't want to know. Just want to enjoy this match for what it is, because third overtime feels very likely at this point. Why not? We've had second overtime, yes. Yeah, yes. What about third? It comes in pints. Gonna need one after this. Well, yep. 6-6. Start the check out into A main. Nothing spotted. RQ playing quite far back. Star at the ready. Just gonna be grab of the orb here for Francis. That Razorvine really far back on A site. Can be able to play right around the corner. Monyet as well would have those curveballs, but looks like instead Nongshim thinks better of that. Some damage. Looks like traded out. Francis down to 37. Xfero took the worst of it.
initially. And Francis took down a... Oh, yeah. Well, looks like they are going to make a go of this A-side hit. They only met a little bit of contact. Maybe they feel like they can kind of overstack this, catch them on a timing. Salvo sent, Tambi ready to lead the charge. Spike in hand here for the Neon, and Margaret able to find one. Monette going to be taken down over at Secret. Sparrow trying to answer back, but Margaret good for 2. Plant now at default. Jemkin, nothing more that he could do. Just trying to work his way out of Flowers. Maybe gets a spot out as stealth drone. I mean, it's chasing in behind Tambi. he's already gotten all the info for you. 3v5 in the retake. 2 players low on health. RRQ. I mean, they know where this Neon's at. They can hear him. I think that's probably one of the scariest things about it. Peeks out of the smoke, rushes forwards, able to find one. Cushy takes down the enemy Neon, but Ivy will just press up, get the kill, ties it as far as the pistols are concerned in the set, and Nongshim will gain the lead once more. Well, even though RRQ had a decent inkling that this might be they're caught at a point where they're kind of backpedaling a little bit, and then they try to challenge that angle, and Margaret wins it. That's the round about done and dusted at that point. Margaret picks up those 2 kills towards Secret. And yeah, that's the pivotal moment again. But one of these outplays, the other team finds that kind of crack in the defenses. It's able to find that big moment, get that big multi-kill. A little bit of a spot there onto some of the players of Nongshim, but they're just happy to take the orb and move on. That's been another big thing that's really caused a lot of grief here to RRQ, is they're not able to really cycle Monette's ultimates as much as they would like. They have less ability because of the Taeho, because of the Neon, to control that A orb in stark contrast to how they normally can play because of the Phoenix. The longer range utility that Nongshim is able to bring to bear makes it very tricky. Now over towards this A site again. Couple different stars this time. 2 in a row. Let's see how they want to utilize that. Clear the drone. Smoke down. Close out. Grafwell deferred the delay. RQ just trying to stem the tide here on this approach. That's Margaret. Flanking out. A little bit whiffy there at the end. Cushy able to go ahead and collect the kill. Pick the ghost, but still is going to be kind of devastated as far as his health is concerned. Fastlane now set through here from Downbeat, but some losses suffered. 30 seconds left. With the Guardian hands, Downbeat swoops around the back, ends up falling. Monette comes away with that elimination. The shock dart interrupts the plan. Mic on. All of a sudden, it's just Ivy left standing, as this is a hell of a reply from RRQ. ไปแล้วทุกคนครับคุยทีมก่อนพี่บัสฝากให้ผมมาปิดสตรีมบ๊ายบายครับคุยทีมจริงๆคุยทีมพี่มาคุยทีมอยู่ใช่ครับคุยทีมครับคุยทีมถูกต้องแล้วเจอกันทุกคนครับไม่จริงจริงก่อนจริงครับจริงบ๊ายบายทุกคนคุยทีมครับคุยทีมไม่เป็นหนึ่งนะเล่นลำดีกว่าเล่นไงวะนี่ดูลำต่อครับดูลำต่อไปแล้วครับผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยว